Það hlýtur meðal annars að koma til skoðunar greining sem ég veit ekki betur til en að Byggðastofnun hafi unnið eða getur þá unnið stöðu byggðanna í þessu samhengi. Það tel ég vera atriði sem sem atvinnuveganefnd, herra forseti, þyrfti að skoða. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, nú margt sem kom fram í ræðu hv. þingmanns sem mér þykir áhugavert. Til dæmis sú fullyrðing að ekki séu lögð gjöld á aðrar tegundir notkunar á auðlindum. Ég viss að vörubílstjórar verði rosalega hissa á því að frétta að það sé ekki rukka kílómetragjald fyrir notkun á vegum og fyrirtæki sem stunda efnistöku úr malanámum séu hissa á því að þau séu ekki að borga fyrir efnistöku þar. En það einmitt þessi mikilvæga spurning hvort að veiðigjöld séu skattur sem virðist vera svona rauði þráðurinn í ræðu hv. þingmanns. Almennt séð talað að skattar séu lagðir almennt á, meðan gjöld innheimt fyrir ýmist þjónustu eða fyrir afnot af takmarkaðri auðlind. Og þannig get ég alveg tekið undir það að útvarpsgjald þannig séð ekki gjald, heldur það nefskattur og við eigum auðvitað að kalla hluti réttum nöfnum. En athugum að veiðigjöld ekki bara rukkuð af fyrirtækjum í sjávarútvegi í gamni. Þau eru rukkuð mjög sértækt. Þau eru bókstaflega rukkað fyrir aðgang að auðlindinni. Þetta því að engu leyti frábrugðið efnistökugjaldi í malanámi eða gjald fyrir raforkuframleiðslu. Þetta eru auðlindir, þær eru takmarkaðar og þær eru eign þjóðarinnar, nota bene. Og almennt hefur verið pólitísk sátt að gjald sé greitt fyrir afnot af auðlindum. Rétt eins og ég myndi greiða hóteleiganda fyrir afnot af hótelherbyggi. En ef þetta skattur, hvernig stendur þá á því að fyrirtæki séu almennt ekki rukkuð þetta, til dæmis fyrirtæki í landbúnaði eða ferðaþjónustu? Þannig ættu skattar að virka. Og svo verð ég að spyrja í ljósi ummæla hv. þingmanns hvort að störf í heilbrigðisgeiranum séu eitthvað minna verðmæt heldur en störf í sjávarútvegi eða tæknistörf hjá sprotafyrirtækjum. Eru þau minna verðmæt? Eru störf í ferðaþjónustunni minna verðmæt heldur en störf í sjávarútvegi? Vegna þess að málflutningur hv. þingmanns virðist ganga út frá því að þetta sé einhvern veginn alveg rosalega sér á báti og þess vegna megi ekki rukka afnotagjöld af auðlindum. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, mér bæði ljúft og skylt að reyna að eyða hér einhverjum misskilningi í þessari umræðu þegar spurt hvort þetta sé gjald eða skattur. Hvort veiðigjald sé gjald eða skattur. Það bara tvennt sem kemur til greina þegar við erum að ræða álögur hins opinbera. Annaðhvort að ræða þjónustugjald sem gilda ákveðnar reglur, hvað getur talist sem þjónustugjald. Ef það ekki þjónustugjald, þá það skattur, sem horft til ákvæða stjórnarskrárinnar. Það má kalla það hvað sem það má kalla ófreskjuna hvað sem klæða hann í hvaðan búning sem mönnum dettur í hug. En samkvæmt lögum, samkvæmt íslenskum lögum og stjórnskipunarrétti, þá þetta alltaf skattur. Það meginatriði í þessu máli. Það sem löggjafinn verður að gera samkvæmt ákvæði stjórnarskrárinnar að afmarka með almennum hætti hvernig eigi að leggja slíkan skatt á með lögum. Það verður þá að ákveða hver gjaldstofninn, hvernig verður hann fundinn. Það verður þá að ákveða hverjir eru gjaldendurnir hverju sinni og hafa til hliðsjónar meginreglur jafnræði milli aðila, meginreglur bann við afturvirkni laga og svo verður að ákveða gjaldhlutfallið með lögum. Þetta skattur. Auðlindagjald ekkert annað en skattur. Það má kalla það hvað sem Það má kalla það landsbyggðarskatt. Það má kalla það auðlindaskatt. Það má kalla það auðlindagjald. En þetta ávallt skattur. Og það meginatriði í þessu máli. Það óþarfa held ég að fara eitthvað nánar út í þetta.
Spurt eru einhver störf verðmætari eða ekki. Það síðasta sem ég ætla að gera hér í þessum ræðustól að leggja einhvern dóm á það hvað verðmætt og hvað ekki verðmætt. Ég hef enga forsendur til að gera það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, þetta var svolítið áhugavert svar hjá hv. þingmanni. Þetta svona minnir svolítið á jafnvel bara svona fyrstaársnema í lögfræði sem eru rosalega ákafir tæknileg skilgreiningaratriði en eru kannski minna áhugasamir hvernig þetta virkar í praxís. En ég hefði alveg gaman að því ef lögfræðingurinn og hv. þingmaður myndi upplýsa mig hvað ákvæði stjórnarskrár það eru sem segir að þetta megi eingöngu rukkast skatta eða þjónustugjöld og bara út að ég nú bara veit ég ekki betur, ég ekki lögfræðingur. En fyrst ég hef hv. þingmann þá langar mig líka til þess að spyrja út í kvótaleigu vegna þess að nú þetta ákveðið fyrirbæri að aðilar eigi kvóta eða hafi aðgang að kvóta, þeir náttúrulega eiga ekki samkvæmt 1. grein laga stjórn fiskveiða, en þeir eru að leigja hann frá sér til aðila sem leigjendurnir þurfa að borga veiðigjöldin frekar heldur en þeir sem leigja hann frá sér. Hvað þykir hv. þingmanni þetta fyrirkomulag? Væri ráð að breyta þessu þannig að það væru leigusalanir sem greiði þetta veiðigjald? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Virðulegi forseti. Spurningu hv. þingmanns í hvar ákvæði að finna skatta í stjórnarskránni. Það getur hann eflaust flett upp á því sjálfur en það þá helst 40. grein stjórnarskrárinnar sem kæmi til skoðunar í þeim efnum. Það má líka til dómafordæma Hæstaréttar og svo mætti lengi áfram telja. Varðandi kvótaleigu þá hún að mínu mati mjög eðlileg eins og frjálsan ráðstöfunarrétt réttinda hvort sem það handhafi kvóta eða annarra. En benda hv. þingmanni á varðandi leiguna þá í stjórn fiskveiðilaga ákvæði sem leggur ákveðna veiðiskyldu á handhafa kvóta. Veiðiskyldu upp á 50%. Hver það sem á endanum greiðir veiðigjaldið? Það leigusalinn eða leigutakinn? Það má auðvitað útfæra það bara í samningum þeirra á milli. En það endurspeglast þá alltaf í leiguverðinu á endanum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu og ég tek sérstaklega undir orð hans varðandi auðlindagjald á aðrar atvinnugreinar. Þar sem ég bara fyllilega sammála hv. þingmanni að auðvitað á það að vera jafnræði í þessum málum eins og öðrum. Það að segja að ríkið sé að innheimta gjald með einhverju formi af nýtingu sameiginlegra auðlinda þjóðarinnar. Og það auðvitað í samræmi við niðurstöðu auðlindanefndar á sínum tíma að það væri mjög mikilvægt að tryggja þetta sameiginlega eignarhald með skýrum hætti, að þessar auðlindir væru vissulega sameiginlegar auðlindir og í sameiginlegri eigu þjóðarinnar og til þess þyrfti meðal annars að tryggja eðlilega gjaldheimtu fyrir nýtingu þessara auðlinda en leið að tryggja líka bæði eignarhald þjóðarinnar og að tímabundna nýtingarsamninga væri að ræða. Nú, ég spyr því hv. þingmann fyrir það fyrsta. Nú ekki í þessu frumvarpi né núgildandi lögum tekið á spurningunum tímabundinn nýtingarrétt sem eitt af þessum grundvallaratriðum í niðurstöðu auðlindanefndar á sínum tíma og hvort að hv. þingmaður sé þá sammála eða ósammála þeirri niðurstöðu að horfa beri til þeirra niðurstaðna. En síðan auðvitað veltir maður þá alltaf fyrir sér í ljósi þess að flokkur hv. þingmanns hefur verið í ríkisstjórn hér
býsna drjúgan hluta þess tíma sem liðinn frá því auðlindanefnd skilaði sinni niðurstöðu fyrir 18 árum síðan. Af hverju hefur ekkert verið gert með auðlindagjaldtöku á aðrar atvinnugreinar, eins og til dæmis orkuiðnaðinn hjá okkur og auðvitað í seinni tíð umræðunar einhvers konar auðlindagjaldtöku á ferðaþjónustu fyrir þá nýtingu á sannarlega þeirri sameiginlegu auðlind sem náttúran að sýnast vera. Og þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Það eins og ég kom inn á í mínu máli áhugavert að velta upp þessu af hverju sjávarútvegurinn hefur atvinnugreina verið tekið svona sérstaklega út fyrir sviga varðandi aðgang, getum við kallað það, að auðlindinni. Gildir það sama orkuna? Eru orkufyrirtæki landsins að greiða fyrir nýtingu á orkunni? Hvernig þessu öll að háttað? Og það eðlilegt að mínu mati að við ræðum þetta í því samhengi. Og það snýr líka að því sem ég kom hér inn á, að við gætum líka að því að gjaldtaka ríkisins í hvaða formu sem hún sé hófleg, sé ekki að valda skaða eða tjóni eða skerða samkeppnishæfni þeirra greina sem undir hverju sinni. Hv. þingmaður spyr tímahæði á nýtingunni og að sjálfsögðu held ég að það varði það ekki neitt sem snýr að álagningu veiðigjalda. Þetta þá miklu frekar spurning grundvallaratriði fiskveiðistjórnarlaganna. Tímalengd á nýtingarréttinum? Það er minnst ekki kveðið á það í lögum hver sá tími sé. Það ekki þannig. Þá nýtingartími þessarar auðlindar, hann óendalegur? Ja, óendalegt ansi stórt orð. Það kannski erfitt að vera stjórnskipunarlögfræðingur og segja að hann sé óendalegur. Hann að minnsta kosti ekki ákvarðaður í lögum hver sá tími Og ég þeirrar skoðunar að ef það yrði gert, eins og ég veit að hv. þingmaður að vísa til, hann vill fara samningaleið, hann vill fara þá leið að ríkið taki til sín aflaheimildirnar, ríkið þjóðnýti aflaheimildirnar, og þá honum mikið mun að vita hvaða tími þetta sem hann á að þjóðnýta aflaheimildirnar á. Veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, hv. þingmaður gat sér eiginlega til þá næstu spurningu mína því að hér notast við orðið þjóðnýting en við auðvitað að tala að auðlindin sem slík sameign þjóðarinnar, það hljótum við öll að vera sammála. Gjaldtakan sem slík snýr að einhvers konar afgjaldi fyrir nýtingarheimildina sem slíka, hvernig sem við færum það síðan í form. En það einmitt kannski eðli svokallaðar samningaleiðar eða fyrningarleiðar eða hvaða orð sem við viljum nota. Ég kalla það nú ekki þjóðnýtingu þegar að auðlindin fyrir í eigu þjóðarinnar. En það einmitt að því ég veit að hv. þingmaður frjálslyndur og markaðshyggjumaður í grunninn og sjávarútvegur hefur verðlagt á markaði virði aflaheimilda á hverjum tíma til þessa undir núverandi fiskveiðistjórnarkerfi. Þar höfum við bara treyst markaðnum til þess að ráða för. Af hverju getum við ekki treyst markaðnum til þess að ráða för þegar kemur að veiðigjaldinu sjálfu í gegnum slíkt kerfi eins og samningaleiðina, þar að segja að nýtingarrétturinn sé boðinn út til skilgreinds tíma og greinin sjálf ráði þannig út frá afkomu sinni hverju sinni hvað hún sé að greiða. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, ég gat ekki betur séð að heyrt af orðum hv. þingmanns að hann var að játa það með því að fara þá leið uppboðsleiðar, samningaleiðar eða fyrningaleiðar þá væri að ræða þjóðnýtingu á aflaheimildum. Það ekki annað hægt en að gera það ef að koma á slíku kerfi á. Það af þeirri ástæðu sem hv. þingmaður svo mikið mun að komast að því hver tímalengd
þessara nýtingarréttar til þess að komast í að ríki geti tekið það til sín, þjóðnýtt það og svo sett rauninni þessa markaðsleið sína sem ekkert annað en þá bara fyrsta lagi þjóðnýting á eignunum, á réttindunum og svo það ríki sem býður það út eftir einhverjum kúnstarinnar pólitískum reglum. Þannig skil ég málflutning hv. þingmanns og ég ósammála honum í þeirri nálgun. Ég tel að vera ranga nálgun. Þá veitir loks andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigríður María Ragnarsdóttir. Sigríður María Egilsdóttir. Virðulegi forseti, nú ekki gert ráð fyrir því að gjald sé tekið af vinnslu og frumvarp þetta dregur þá línuna við borðstokk skipanna. Nú það svo að margir þeir sem eiga skip eiga sömuleiðis vinnslustöðvar og það eitt og sér skapar tiltekna áhættu því að línan sé dregin við borðstokkinn og hún opnar dyrnar fyrir því að menn kaupi sjálfir fiskinn á verulega ódýru verði af eigin skipum og hámarki síðan hagnað inni í vinnslu og breyti þá sömuleiðis hlut sjómanna í kjarasamningum. Nú minntist hv. þingmaður áðan á þessar áhyggjur og taldi í raun að ríkisskattstjóri hefði heimild til þess að kanna reikninga þeirra félags með tillits til villandi upplýsingagjafar. En þá spyr ég, væri í raun og veru ekki rétt að bæta bara við frumvarpið einhvers konar varnagla til að koma í veg fyrir þennan möguleika, í stað þess að láta það einungis ríkisskattstjóra í té að koma upp slíka háttsemi eftir á? Telur hv. þingmaður þá leið ekki of veika til þess að takast á við þetta mögulega vandamál? Og þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, svarið nei. Ég þeirrar skoðunar og hef enga ástæðu til þess að ætla að ríkisskattstjóri, sem helsta stofnun ríkisins á málefnum innheimtu og álagningu skatta, sé ekki treystandi til verksins. Sú hætta sem að hv. þingmaður var að reifa hér í sínu andsvari miklu frekar til staðar í núgildandi lögum. Það með þeim heimildum sem að vera að setja hér inn í meðfrumvarpinu, heimildir sem beina skírskotum til tekjuskattslaga, heimildir ríkisskattstjóra til að sannreyna og villuprófa þær upplýsingar sem berast. Það refsivert að svíkjast undan skatti. Þá hefur ríkisskattstjóri að mínu mati allar þær heimildir til þess að koma í veg fyrir það sem hv. þingmaður hér að. Hægt að koma í veg fyrir það að menn svíki undan skatti? Nei, það því miður ekki hægt að gera það, en það hægt að leggja við því refsingar og það hægt að gera það sem þarf, eins og verið að gera í þessu frumvarpi, til þess að draga úr því. Og það eitt til viðbótar við þetta sem vert að minnast á, sem auðvitað að finna í þessu frumvarpi, og það í 5. greininni. Og menn áttu sig á eðli þess hvernig ríkisskattstjóri ákvarðar gjaldstofninn, þá það samtala allra útgerðaraðila sem hefur búið að deila niður á skip á hvern nytjastofn sem að ræða. Það ekki verið að taka hvern og einn útgerðaraðila fyrir og leggja á hann með hans tilteknu afkomu. Þetta heildarsöfnun fyrir afkomu greinarinnar og svo það lagt á í fastri krónutölu á hvert kíló. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigríður María Egilsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svörin þó ég geti þrátt fyrir það ekki fallist á þær röksemdir að ekki sé tilefni til slíks varnagla í lögunum sömuleiðis. Hvað varðar umræðuna sem átti sér stað hér áðan varðandi orðnotkunina þjóðnýting, þá sagði Hæstiréttur árið 2013 með leyfi forseta að Alþingi gæti í skjóli valdheimilda sinna ákveðið að úthlutaðar veiðiheimildir skuli innkallaðar á hæfilegum aðlögunartíma og eftir atvikum endurúthlutað. Ég geti heldur ekki fallist á að þjóðnýtingu væri að ræða. Telur hv. þingmaður að Hæstiréttur hafi haft rangt fyrir sér
í þessu máli. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, varðandi fyrri hluta andsvars hv. þingmanns, þá erum við ekki sammála. Ég tel að frumvarpið sem er fullnægjandi hvað varðar þær heimildir sem ríkisskattstjóri þarf að hafa til þess að tryggja rétta meðferð upplýsinga og þar af leiðandi tryggja rétta ákvörðun gjaldstofns og álagningar á veiðigjaldi. Þegar rætt þjóðnýtingu í þessu sambandi, þá auðvitað Alþingi heimilt með lögum að þjóðnýta hvað sem er. Þá verðum við að skoða ákvæði stjórnarskrárinnar eignarrétt sem segir þegar það er gert og það verður að uppfylla ákveðið skilyrði almannahagsmuni, þá þurfi fullar bætur að koma fyrir. Fullar bætur að koma fyrir. Hvaða bætur eru það sem þurfa þá að koma fyrir þegar að óbein eignarréttindi eru tekin á mönnum? Hvað ætlar ríkið þá að greiða fyrir það? Það er þá spurning sem hv. þingmaður þarf að svara. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Já, hér hefur forseti orðið á í messunni. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Takk, virðulegi forseti. Það er sannarlega hitamál hér á ferðinni, veiðigjöldin, sem ég kýs að kalla gjöld en ekki skatt. Áður en ég fer nú í að tala sjálft frumvarpið, þá langar mig aðeins að koma að smá staðreyndum sem að felast í því að íslensk sjávarfyrirtæki greiddu út hærri arðgreiðslur í fyrra en þau hafa nokkru sinni áður gert. Og það merkilega við það er það að hér er því haldið fram að þau eigi í vök að verjast. Þau eigi í vök að verjast og eru bara fallandi fæti. Sýna 18% hagnað samkvæmt EBITu sinni, en ég meina hafa aldrei greið sér. Þá spyr maður sig, er þá verið að gefa í skyn að þeim ágætu þingmönnum og aðilum sem hafa haldið því fram að þeir bara kunni ekkert að reka fyrirtækin og séu bara að ausa út arði í fyrirtækjum á fallandi fæti? Eitthvað finnst mér þetta nú hljóma ekki nógu vel. En hins vegar þá er það þannig að alls fengu eigendur sjávarútvegsfyrirtækja 14.500 milljónir króna greidda í arð á árinu 2017 vegna frammistöðu ársins 2016. Frá árinu 2010 þá hafa arðgreiðslur sjávarútvegsfyrirtækja til eigenda sinna numið 80.300 milljónum króna, 80,3 milljörðum króna. Frá hruni hefur eiginfjárstaða sömu fyrirtækja batnað 341 milljarð króna og þau eru fallandi fæti. Hverslags eiginlega mótsögn, hvað verður að bera á borð fyrir okkur hérna? Hverslags hagsmunagæslu ræða er þetta? Eigum við ekki bara að láta tölurnar tala sínu máli og gleðjast yfir að vel gengur í útgerðinni? Og þá er ég að tala stórútgerðinni. Þá er ég ekki að tala þá sem að berjast í bökkum. Og mig langar til að taka aðeins pínlítið umræðuna líka í sambandi við þegar við að tala að ekki mismuna útgerðarfyrirtæki, ekki mismuna aðilum og það eiginlega faktist að sitja öll við sama borð. Gerðu þau það á tímunum þegar það var verið að úthluta þeim fyrstu aflaheimildunum þegar við tókum upp það kerfi sem við búum við að mestu í dag. Þeir voru að fá þeir sem eru stórir í dag voru að fá á silfurfati upp í 5.000 þorskígildistonn af því bara þeir höfðu veitt svo flott og fínt 3 árin á undan. Nýliðun í sjávarútvegi í dag, hún er bara á allt öðrum stað heldur en var þá. Þeir eigi í vök að verjast, það kostar jafn mikið fyrir þá að kaupa sér sína báta og sín tæki og sín tól til þess að geta stunda þar veiðar sem það langar til að gera, til þess að fá það atvinnufrelsi sem þeir sækja í og þeir kaupa hvert einasta kíló dýrum dómum. Það er staðreynd.
En við skulum ekki vera að tala hvernig það var, við erum að tala hvernig það er og það engin mismunun, það ekki hægt að tala mismunun ef maður ætlar að reyna að koma til móts við þá sem að berjast í bökkum og leið reyna að koma í veg fyrir þá gegndarlausu samþjöppun örfárra aðila sjávarauðlindina okkar. Mig langar að bæta við, þegar ég var að segja hérna að frá hruni þá hefði eiginfjárstaða sömu fyrirtækja sem voru að greiða út allan þennan arð batnað 341 milljarð, 341.000 milljónir. Hverslags tölur þetta? Gerum við okkur grein fyrir, virðulegi forseti, hverslags gríðarlegt fjármagn við erum að tala Hún batnaði sem sagt 41.000 milljónir króna í fyrra. Því hefur hagur sjávarútvegsins vænkast 421,3 milljarða króna á tæpum áratug og hann sagður vera á fallandi fæti, virðulegi forseti. Það má kannski segja það ég stíg ekki vitið, en svona vitlaus ég nú ekki með fullri virðingu fyrir sjálfri mér á háa Alþingi. Vert að taka það fram að eiginfjárstaða geirans var neikvæð í lok ársins 2008 en nú hún jákvæð 262.000 milljónir króna, 262 milljarða. Þannig ég segi, hvað með þá sem eru að sligast undan þeirri byrði sem veiðigjöldin eru í raun að leggja á þá? Ég átti því láni að fagna að fara með atvinnuveganefnd og heimsækja Vestfirði, sunnanverða Vestfirði í síðustu viku. Það sýnir sitt hverjum og þar erum við líka að heyra í rauninni hvar staðan og hvernig staðan getur orðið slæm. Hvernig í rauninni veiðigjöldin geta verið of mikil byrði fyrir suma á meðan aðrir geta greitt sér út tugi milljarða í arð því þeir taka varla eftir að greiða þau. Samt virðast þau vera of mikil. En við erum alltaf, virðulegi forseti, við skulum átta okkur á því, við erum alltaf að tala okkar sameiginlegu auðlind þjóðarinnar. Þrátt fyrir að í 1. grein fiskveiði, eða réttara sagt kvótalagana standi það að auðlindin sé sameign þjóðarinnar, þá hefur það orkað tvímælis og við erum að berjast fyrir því núna að fá þetta ákvæði inn í stjórnarskrá þannig að það verði ekki að velkjast í vafa það hver hinn raunverulegi eigandi auðlindarinnar í kringum landið. Nú ætla ég að venda mínu kvæði í kross. Það talað og ég ætla að segja, fátt svo með öllu illt ekki boðið nokkuð gott. Fyrsta, við erum að fara að fá frumvarp hérna sem á að taka gildi og leysa af núgildandi veiðilaga frumvarp sem að rennur út núna komandi áramót. Hvað erum við að sjá í frumvarpinu? Jú, jákvætt, við ætlum að færa tímann nær rauntíma þar sem við erum að miða við afkomu sjávarútvegsfyrirtækjanna. Venjulega hafi verið litið til 2 ára í senn og jafnvel þeir hafa átt í bárri stöðu og þá ætla ég enn að ítrekka ég að tala lítil og meðalstór fyrirtæki. Við þurfum frekar lítið að hjálpa hinum. En það kemur í ljós að með því að vera að leggja þessar álögur á svona, við að afkoma var fyrir 2 árum síðan, þá erum við ekki að horfast í augu við raunveruleikann. Við búum nú við þá tækni í dag að það ætti nú eiginlega að vera hægt að færa þetta í rauntíma, nánast upp á dag. Það nú meira að segja þannig í sjávarútveginum í dag að þegar verið að gera upp hluti til sjómanna, þá eru þeir búin að fá fullnaðargreiðslu í þar næsta túr á eftir. Fá túrinn á undan, þá fá þeir greitt upp í að 90% áætluðum aflaverðmæti og áætluðum launum, en þegar það gengur í næsta túr á eftir, þá komið fullnaðargreiðsla og algjörlega séð hvað þessi túr hefur gert. Það líka mikið verið að tala hvað eiga bátt og hvað verið að borga mikið að gjöldum og í hitt og þetta. Einhver að tala það hér hvernig í rauninni sjómenn, eina stéttin sem við veitum á Íslandi, að taka alveg ótrúlegan þátt í rekstri þeirra fyrirtækja sem þeir eru að vinna hjá. Allt upp í 70% framhjá skiptum tekur útgerðin til sín áður en kemur til skipta til sjómanna. Þeir eru að borga umbúðagjöld, olíagjöld, þeir eru meira að segja látnir taka þátt í nýbyggingu.
og verðmætasköpunar fyrirtækjanna sem þeir eru að vinna hjá. Það enginn að tala það, nema kannski ég. Langar að benda hér á það sem stendur líka í frumvarpinu. Þar erum við með nýja töflu sem er með sem gefur út hvaða gjald eigi að taka fyrir hverja fisktegund fyrir sig. Ef við byrjum á því að skoða þorskinn frá núgildandi gjaldtöku sem eru 22,98 krónur á kíló, þá er gert ráð fyrir að lækka það nú niður í 13,80 krónur sem nemur sem sagt rétt tæplega 40% af lækkun á því sem á að greiða af þorskkílóinu þegar nýju lögin taka gildi. Við skulum skoða ýsuna. Fyrir ýsukíló 2017-18 í núgildandi frumvarpi var gert ráð fyrir að greiða 26,20 krónur fyrir kíló af ýsu. En núna 16,15 krónur sama sem, lækkun upp á 38,4%. Svo verður að reyna að láta í veðri vaka að sé ekki verið að lækka veiðigjöldin. Það verður að lækka þau svo munar. Það er staðreynd. Og pínulítið í lokin, því ég þarf nú ekki að halda mikið lengri ræðu. Þá er það nú svo að ég kem frá litlu sjávarplási sem í dag ég myndi kalla brothætta byggð. Þar ganga gamlir menn götur og geta ekki farið á trilluna sína eða gert nokkurn skapaðan hlut. Þeir fara upp á elliheimili og bíða eftir að vera bornir út í boxi, hvort sem þeir hafa heilsu til að veiða og draga á færi sitt fisk og sjó eða ekki. Þetta frábæra kerfi sem er að gagna svo frábærlega öllum landsmönnum bara einfaldlega ekki að gagnast nema sumum, útvöldum einstaklingum og útgerðum í þessu landi. Það er staðreynd. Þannig ég segi, eftir að framsalið kom á, þá hreinlega þurrkuðust út heilu og halvu sjávarplássin í landinu. Þurrkuðust út. Byggðirnar heita í dag brothættar byggðir. Hvað erum við að gera í því? Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka þessu umræðu frumvarp til laga veiðigjald. Hér er búið að vinna margluti góða vinnu í ráðuneytinu og þakka hæstv. Ráðherra fyrir það og hans góða starfsfólki sem hefur lagt þar hönd á plóg. Mér finnst að þetta frumvarp sem hér er lagt fram vera mun betra heldur en það sem hefur verið í boði áður. Það má deila alltaf leiðirnar hvernig við ætlum að innheimta gjald fyrir afnot af auðlindinni, sem við erum sammála að sé og eigi að vera réttlátt gjald, bæði gagnvart útgerð og sjómönnum og ekki síður gagnvart eiganda auðlindarinnar þjóðinni. En það er nú auðvitað svo, eins og kemur fram í þessari umræðu, að það vilja alltaf allir leggja skatt á aðra en sjálfan sig og hér í þessum sal hefur umræðan frá því ég kom inn fyrir 5 árum síðan, fyrst á þing 2013, markast af því að allt sem maður þarf að gera í þessu samfélagi og bæta og eyða meiri peningum í, að það skuli sótt í auðlindagjöld eða með veiðigjaldi á auðlindina. Ég hef ekki samúð með útgerðinni að borga eðlilegt auðlindagjald frekar en okkur hinum sem borgum skatta af tekjum okkar. Það sé hið rétta. Það þarf auðvitað alltaf að velta fyrir sér hvað gjaldið á að vera. En ég vil vekja athygli á því það sem hér á áðan var sagt. Frá því að ég var síðast í fiskvinnslu fyrir 15 ára síðan, þá
þá eru nánast öll vélar og tæki sem að fiskvinnslan á Íslandi notaði erlenda uppruna. Nánast allt. Það voru einhverju hausarar og það var að byrja að framleiða fyrstu flæðilínurnar í frystihúsin. En á öðru leyti var þetta allt erlendar vélar og við köllum starfsmenn í fiskvinnslunni batterimenn eftir þýskum gæðavélum sem að voru í hverju einasta húsi, margar vélar. Í dag hefur skapast nýsköpun í íslensku samfélagi, nýsköpun sem er á heimsmælikvarða, sem hefur rutt sér rúms inn í aðrar greinar allan heim og verður til í skjóli öflugra fyrirtækja sem hafa staðið með þessum sprotafyrirtækjum og gert þau mjög stór og mikil til að geta framleitt það besta sem til er til að vinna úr sjávarafurðum. Við þekkjum þessi fyrirtæki, Marel og fleiri, og þegar maður kemur inn í fiskvinnsluhús í dag, þá sér maður varla erlendar vélar. Íslenskt hugvit, íslensk framleiðsla, sem við erum öll auðvitað mjög stolt og ánægð með. Og það má segja það í sjálfu sér að með allri þessi tæknivæðingu sem hefur átt sér stað í sjávarútveginum, borð í bátunum, skipunum og vinnslunni, þá hefur störfunum fækkað, kannski hættulega mikið, en þeim hefur fækkað og afköstin hefur aukist, framleiðnin er gríðarleg og sjávarútvegurinn er eini atvinnuvegur á Íslandi sem er eitthvað framleiðni sem skiptir máli, svona í samkeppni við og samanburði við önnur lönd. Þannig við skulum ekki gleyma því að meðan við erum að tala um þessa öflugu grein, að við þurfum líka að tryggja það að réttlátur hlutur af arðsemi auðlindarinnar verði alltaf hafður að leiðarljósi þegar við erum að leggja einhverja skatta á eða gjöld. Í þessu kerfi eða þessu frumvarpi miðast gjaldið nú að mestu við bara afla upp úr sjó. Það er svona aðeins öðruvísi heldur en kannski var og það er tekið á því í þessu frumvarpi að vinnsluskip út í sjó að þeirra hlutur er leiðréttur með við fyrra kerfi. Það er gert með í vinnsluskipunum að tekjurnar niðurfærðar um 10% og rauninni vinnslu afleggið er tekið út úr dæminu. Ég er nú svona efins að þetta jafni þeirra stöðu algjörlega gagnvart ísfiskstogum og ég gerir ráð fyrir því að í meðförum atvinnuveganefndar að þá verði það sú ákvörðun eða sá liður skoðað betur. Og nákvæmlega sama er með í rauninni uppskölun á tekjum uppsjávarveiðiskipa sem að 10%, líka til að jafna svona afkomuna og þeirra þátt. En þetta er eitthvað sem þurfum kannski aðeins að skoða betur en í þeim afkomustöðlum sem að voru áður og við erum þá að fella út sem að setti voru fyrir 2016 eða 2015, ég man ekki alveg hvort var, að þeir gerðu líka ráð fyrir svona, það var innbyggt í þá stuðla að uppsjávarveiðiskipin voru svona hlutfallslega að borga hærra veiðigjald heldur en botnfiskskipin. Það er líka í þessu frumvarpi gert ráð fyrir því að 33% af gjaldstofninum er tekin aftast í rekstrarreikningi fyrirtækjanna. En í raun þá er þetta svona meira landsbyggðarskattur, þar sem útgerðin er öflugast og sterkust, þar er auðvitað sogað mest fjármagni frá. Það er líka vert að geta þess og margir aðrir þingmenn hafa komið inn á hér í dag að í þessum frumvarpi
eru frítekjumörkin sem eru fyrir smærri og meðalstór fyrirtæki. Það er afar mikilvægt að standa vörð um smærri útgerðirnar og það er auðvitað eitt af því sem við munum skoða hvort að við séum að gera nóg í því í þessu frumvarpi inn í atvinnuveganefnd og það mun þá koma fram breytingartillaga við það ef það er að ræða. En það hefur líka komið fram að afkoma þessara skipa hefur á 2 árum lækkað um 18%, eða verðmætasköpun hefur minnkað um 18% og það er líka umhugsunarefni. Ég hef nú sjálfur, virðulegi forseti, bent á það að það eru auðvitað ýmsar aðrar leiðir til að rukka inn veiðigjald og ég geri mér grein fyrir því að í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar er kveðið á að gjaldið skuli miðast við afkomu þjóðarinnar. Það er auðvitað líka hægt að hugsa sér það að gjaldið sé bara hreint og beint aðgangur að auðlindinni án þess að sérstaklega sé tekið til greina hver afkoma sé. Tekjuskatturinn okkar, hann er ekkert miðað við það hvað einstaklingin er skulda eða neitt. Það er bara lagt á tekjurnar og síðan borgum við skattinn og alveg óháð því hvort að við skuldum mikið eða lítið. Þannig hef ég oft hugsað að aðgangurinn að auðlindinni væri bara gjald sem þú greiddir fyrir að fá að veiða viðkomandi tegund. Við þekkjum þessar einföldu leiðir sem virðast nú ekki alltaf vera vinsælar í kerfinu. Aflagjöld hafna eru prósentur af verðmæti landas afla upp úr sjó á hverjum degi við hverja löndum. Þetta væri alveg hægt að hugsa sér að gera við veiðigjaldi líka, að fara þessa einföldu leið að á hverjum degi er verðmyndun á fiskmörkuðum og hún geti ráðið því hvað gjaldi verið hátt á hverjum degi og ef það væri föst prósenta þá hækkar krónutalan lækkar eftir því hvernig kaupin og veiðin ganga. Þetta mætti líka svona skala þess niður og hafa lengra verðtímabil þar sem er meðalverðið síðustu 3 mánaða myndi ráða á hverjum degi hvað gjaldi geti verið og þannig fengist bara hið eina sanna réttláta gjald ef það er þá hægt að einhvern tímann finna það. En það er svo sem ekki til umræðu hér en mér finnst rétt að mér að nota tækifærið að koma þessu að það séu auðvitað fleiri leiðir til að ná inn gjaldinu á einfaldan góðan hátt. Ég held að sú umræða sem hefur verið hér í dag að hún sýnir fram á það að þingmenn átta sig á því að hér er á ferðinni frumvarp sem að bætir tölustöðuna, er að mörgu leyti réttlátara. Ég veit að þeir sem þurfa að greiða, þeim finnst það hátt en mörgum öðrum kannski of lágt. Þannig það er þessi gullni meðalvegur sem við ætlum að finna á þessu frumvarpi. Við munum nú taka þetta inn í atvinnuveganefnd og skoða það rækilega. Það eru ýmsir liðir sem að mér finnst að við getum skoðað betur til einföldunar á þessu kerfi og það verður nú segjast alveg eins og er að þegar maður skoða þessa verðtöflu sem hér hefur verið vitnað í og sem er þá gjaldið á hverja tegund, að þá hefði mér nú kannski fundist bara til að einfalda þetta kerfi og vegna þess að í sömu þessar tegundar er náttúrulega ómögulegt að reikna út kostnaðinn við að ná í þessar tegundir. Þær er nú oft bara meðafli eða aukaafli í hverjum túr að hreinlega að stilla slíkar tegundir bara á okkar lágmarksgjald, bara eitt gjald. Það má vera 1 króna eða 2 krónur eða hvað sem við getum fundið út, en að setja til dæmis hlýra á 12 krónur og steinbíta 8 krónur. Ég átta mig ekki á hver munurinn er þarna. Þessar tegundir eru að seljast ofta á svipuðu verði á markaði. Nú humar er settur á 18 krónur eða tæpa 19 krónur. Hann er nú ekki eins og kvótasettur núna, það er ekki víst að vera veiddur næsta ári. Humarstofninn er því miður bara týndur, hann er að týnast. Það er búið að skarka svo á honum að það virðist vera lítið eftir honum.
og að ætla útgerðum að vera að borga hátt veiðigjald af tegund sem hefur svo hrunið að það er núna sorglegt að sjá hvernig humarinn hefur hrunið á undanförnum árum og við þurfum að skoða það auðvitað mjög vel. Þannig má líka velta fyrir sér hvernig stendur á því að þykkvalúra á að greiða 24 kr. veiðigjald. Ég átta mig ekki alveg á slíku heldur. Ég held að það var alveg hægt að taka til svona töflu, einfaldana, taka veiðigjald af helstu tegundum sem við erum að tala og skipta auðvitað einhverju máli í þessu öllu saman og af því að það er nú bara oft fyrir okkur sem erum uppaldir í sjávarbyggðunum og höfum unnið þar á hörðu gólfunum í fiskvinnslustöðvunum eða á veltandi dekkjum út í sjó, að okkur finnst svona einfaldleikinn oft bestur. Hlutirnir hafðir þannig að fólki bara í landinu skilji þetta og þegar það hlustar á fréttir veiðigjöldin þá skilji það hvernig það virkar. Þetta sé ekki allt svo flókið að það eiginlega skilji það enginn nema eins og síðasta, eins og lögin sem nú eru í gildi, það eru 2 menn og Guð sem skilja þau. Þannig að við þurfum að gera þessar breytingar. Hér er ágætis veiðigjaldafrumvarp sem við ætlum að taka fyrir og ræða betur inn í atvinnuveganefnd væntanlega á næstu vikum og vonandi getum við svona eitthvað stungið í það og gert gott frumvarp betra. Til máls, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. Forseti, við ræðum frumvarp til laga veiðigjöld og mig langar til að ræða fara aðeins í svona smá söguskýringar. Og vil ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans ræðu og þær ræður sem ég hef hlustað á í dag. Og þegar að ráðherrann var að halda sinni ræðu þá fór hann svolítið í söguna og mig langar aðeins að fara í söguna vegna þess að ég man svolítið aftur í tímann í þessum málum í sjávarútvegi. Ég var farin að hlusta á fréttir fyrir 1970 og ég man eftir því á árunum þannig kringum 1970 og þá var hér kraftmikill sjávarútvegsráðherra og þá var talað að það myndi koma togar í hverja byggð og þá var ekki kvótakerfi og þá var ekki farið að stofnmæla fisk þannig að það væri veitt ráðgjöf og tímarnir voru frekar frjálsir hvað það varðar. En þessi tími þarna þegar var togar í hverja byggð að það fór ekki mjög vel. Það gekk sums staðar vel en annars staðar ekki. Og þannig var nú með útgerðina í bæði stóra og smáa í kringum landið á þessum tímum þegar ég var að byrja að fylgjast með í fréttum að það gekk mjög misjafnlega. Og hvað var gert þegar þetta gekk svona misjafnlega, þegar það gekk verr? Þá var þetta meira og minna í fanginu á hinu opinbera, á ríkinu. Og oft var brugðist á það ráð að fella gengið til þess að rétta hag útgerðarinnar við, til þess að útflutningurinn gæti gengið og greinin gæti haldið áfram. Og hver bar skaðan af þessu gengisfellingum? Jú, það var fólkið í landinu, það var þjóðin. Og svona gekk þetta áfram og ég man eftir því þegar að ég sjálfur fer á sjó upp úr 1980 þá voru menn farnir að velta vöngum yfir því hvað væri til að ráða og
og 1984 þá er kvótakerfið sett á, svona í svipaðri mynd og það í dag, og eitthvað áður en það var gert þá erum við farin að mæla stærð fiskistofna og mæla með því hvað veitt úr hvernig stofni fyrir sig. Og 1991 þá er komið kvóti á allar tegundir sem við köllum í dag stóra kerfinu. 1995 settur á kvóti á krókaaflamarksbáta. Þeir höfðu þá árin þar á undan verið í eins konar sem kallað var bandagakerfi. Og þarna 95 er settur kvóti á krókaaflamarksbáta og síðan eitthvað skömmu síðar, þetta var þá bara á þorsk og síðan skömmu síðar á fleiri tegundir, ýsu, steinbít og aðrar slíkar tegundir, og nú eru nánast allar tegundir komnar í kvóta. Reynslan af þessu í ljósi sögunnar er sú að greinin fór að ganga vel. Hún fór að vera sjálfbær. Og ég man eftir því að það var það mikil breyting, að því ég man eftir þessu áður en að kvótakerfið var sett á að maður fór að sjá og geta gert sér eitthvað plön, og þeir sem voru að gera út, og þegar ég tala um sjálfbærni að þá þegar að framsalið kom á og þá gátu menn farið eða urðu fyrir einhverju tjóni eða þurfti að fjárfesta í einhverju leigt kvóta til þess að fjármagna það sem þurfti ef það var ekki mjög stórt, án þess að og þar að leiðandi þurftu þeir ekki að fara í bankann og slá víxil eins og maður þurfti stundum að gera og fleiri þurftu að gera og við misjafnar móttökur. Og það sem breytist líka gagnvart lánastofnunum var það að þeir fóru að gefa manni jafnvel kaffi þegar maður kom að tala við þá sem þeir hefði ekki gert áður og sem sagt það var allt annað viðmót. Þannig að ekstra skilyrði útgerðarinnar gjörbreyttist á þessum árum við þessa breytingu. Og svo líða árin og útgerðir fara að sýna betra afkomu. Jú, ég man eftir því að það var talað um áhyggjur af samþjöppun. Ég man eftir því hérna fyrst þegar ég var hérna inn á þingi fyrir 5 árum síðan, þá kom ég hérna í ræðu og var að tala um þessi mál með samþjöppunina. Og ég er sömu skoðunar að ég var þá þegar ég ræddi þessi mál að samþjöppunin var að stórum parti það sú að umræðan greinina er mjög neikvæð og hefur verið mjög neikvæð í mörg ár. Og mér finnst það vera að stórum parti pólitíkinni að kenna og þeim flokkum sem tala á móti þessu kerfi ekki til framdráttar að hvernig þeir hafa talað um þetta kerfi í gegnum tíðina vegna þess að fólkið í þjóðfélaginu er ekkert endilega alltaf að ígrunda það sem að hlutirnir snúast heldur bara hlusta þeir á það sem þeir heyra. Kaupa kannski ódýrustu skýringarnar á því eða skemmstu skýringarnar á því sem við verðum að tala um. Og þar finnst mér þessi umræða sjávarútvegsmálin hafa verið mjög skökk. Þegar að var farið að tala um auðlindagjald í kringum, ég man ekki hvenær, en fyrst kom auðlindagjaldið á 2002. Síðan kom ný lög 2012 með hertum, hvað maður að segja, með nýju lögum. Þá
og síðan þá hefur verið talað að það sé ekkert nema sanngjarnt að þjóðin fái arð af auðlindinni sem öll þjóðin á, og ég alveg sammála því. En það sem ég finnst oft gleymast í þeirri umræðu það að það hlýtur að vera eitthvað, hvað maður að segja, það hlýtur að vera eitthvað varið í atvinnugrein sem getur borgað auðlindagjald. Það hlýtur að vera eitthvað rétt við það kerfi í þeirri grein sem getur borgað auðlindagjald. Þess vegna þykir mér öll umræða að kippa stoðum undan þessu kerfi óvarleg. Sérstaklega eins og ég heyrði í ræðum hérna áðan að það var talað að taka hluta eða af kvótaúthlutun, aukningu eða eitthvað slíkt og fara í uppboðsleið. Þetta ekkert annað í mínum huga en það að kippa stoðunum undan kerfinu, og ef maður tekur einn fót undan stól sem með 4 fátum þá hann mjög óstöðugur. En gott og vel, það sem ég búinn að vera að reyna að segja í þessari ræðu minni það að þetta kerfi ekki gallalaust, en það er að grunnurinn til búið að virka mjög vel. Þegar ég var að glöggva mig á þessu frumvarpi, þá í raun og veru það svona 2 atriði sem mér finnst strax sem eru til bóta, og þetta skilvirkara kerfi, það nær í tíma, og það svona, hvað maður að segja, það líka þetta með, það að fiskvinnslan tekin út, það finnst mér líka jákvætt. En eftir stendur áhyggjur mínar af því sem hefur komið fram hérna í ræðum á undan og ég hef farið í andsvör við, það eru smærri útgerðir. Og að því að hæstv. Sjávarútvegsráðherra hefur sagt að þetta sé jafnt yfir alla, sem þetta sannlega í þessu frumvarpi. Það kostar, þetta gjald fyrir að fá að veiða fisk upp úr sjó, og á sama tíma sagði ráðherrann, það kostar að fara upp í á og veiða lax. Og þá datt út mér hérna í ræðu í gær í störfum þingsins, en hverjir fara upp í á að veiða lax? Það ekki allir sem hafa efni á því. Og mér finnst að við þurfum núna í framhaldi af því, þegar að þessi umræðu lýkur hér í dag, sem vonandi hún gerir, og þetta fer til athugunarnefndar, að við sem í nefndinni erum, auk þeirra sem að málinu koma, að ná sátt það hvernig allir geta sæmilega við unað við þessa gjaldtöku, stórir sem smáir. Og helst hefði ég viljað sjá landsbyggðina, eða þaðan sem gjaldið kemur frá, fá sinn skerf af, ég getur sagt, kökunni og annað í þeim dúr. Þetta frumvarp að mörgu leyti, eins og ég sagði, bara býsna gott. Ég hef hugsað kannski aðrar leiðir sem hefur fundast auðveldari þegar ég hef verið að velta þessu upp með félögum mínum, en ég ætla ekki að ræða það hérna núna. Við fáum þetta inn í, eins og ég sagði áðan, inn í atvinnuveganefnd eftir þessu umræðu, og ég geri mér bara vonir það að þetta fái góða afgreiðslu. Takk fyrir. Tveir hv. þingmenn og hæstv. ráðherranefndar hafa óskað eftir að veita andsvar, og fyrstur veitir andsvar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti,
Fyrst af öllu þakka hv. þingmanni málefnalega ræðu og nálgun á málinu. Það er hárrétt að núverandi fiskveiðistjórnarkerfi er ekki gallalaust en óumdeilt er að það hefur reynst í heildina tekið mjög vel og Íslendingar geta í rauninni gengið stoltir fram á alþjóðlegum vettvangi og borið fram þetta stjórnunarkerfi og eftir því er tekið. Og ég tek undir þær áhyggjur og deili þeim með hv. þingmanni að hugmyndir sem meðal annars hafa komið upp í tengslu við umræðu veiðigjald hér í dag eru lítt ígrundaðar og talsmenn þeirra hugmynda virðast vera tilbúnir til þess að setja þann árangur sem náðst hefur bara á altari einhverjar óskhyggju sem er illa útskýrð. En ég heyri og deili að mörgu leyti áhyggjum með hv. þingmanni af afkomu útgerða margra í landinu og ég hef nefnt það að þetta er sambærilegt að kaupa sér veiðileyfi, sama hvort það er lax eða silungur, sama hvort það er dýr á eða ódýr. Þegar maður kaupir leyfi til að ganga til veiða í vatnsfalli þá er engin skuldbinding það hvort maður veiði mikið eða lítið eða hvernig búnað maður hefur og svo framvegis. Þetta er bara gjald sem þarf að greiða, hvort það er 1.000 krónur eða 100.000 krónur í ána. Og hugsun í auðlindagjaldatektinni er á sama veg. En ég spyr hv. þingmann að því hvað hann sjái fyrir sér að þurfa að breyta í þessu gjaldafrumvarpi til þess eins og hann orðaði það, útgerðin í landinu geti sæmilega vel við unað. Hvað þurfum við að stilla af með öðrum hætti í þessu frumvarpi svo hægt sé og sé af hálfu Alþingis að mæta óskum hv. þingmanns? Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir andsvarið. Þar sem að ráðherra spurði hvað sér þingmaður í þessu frumvarpi sem gæti komið til móts við minni útgerðir. Það er þarna í frumvarpinu frítekjumark 20% að fyrstu 4,5 milljónum og 15% næstu 4,5. Ég geti séð það til dæmis þá prósentuhækkun eða einhverjar slíkar aðgerðir í að hækka það. Síðan er annað sem að snýr að skuldsettum útgerðum sem var fellt úr gildi hér í fyrra, minnir mig, fyrir kvótaárið í fyrra. Það er sem sagt vaxtaafsláttur eða skuldaafsláttur af lánum sem hafa verið tekin til kvótakaupa. Eitthvað í þeim dúr, eitthvað sem að svona fljótt á litið dettur mér þetta tvennt í hug þegar ég fæ þessa spurningu. Og allavega sem sagt að þeir sem eru með litlar útgerðir og meðalstórar komist sæmilega frá þessu. Það er svo margt sem steðjar að í rekstri í dag að þetta er svona oft á tíðum dropinn sem fyllir mælirinn eins og staðan er í dag. Þannig að þá finnst mér að stjórnvöld þurfa að koma á móts við þá staðreynd. Hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti. Það er margt sem steðjar að útgerðin og sverfur að henni, það er alveg rétt. Og þegar að útgerðin er í rauninni að takast á við þá þróun sem hefur átt sér stað síðastliðin 2 ár, þá sjá alveg hvað er að gerast. Það er á sér stað meiri samþjöppun. Hún að vísu á sér fyrst og fremst stað núna í krókaflamarkskerfinu. Það er ekki stóru risarnir sem er að bomsa þetta í sig eins og oft er látið í veðri og aka. Það er þvert á móti inn í litla kerfinu þar sem þessi samþjöppun er mjög hröð.
Munurinn hins vegar sá þegar við erum að ræða það hvernig við eigum að beita okkur í því að gera útgerðinni kleift að mæta þessari niðursveiflu, þá erum við að reyna að flokka þær eftir getu til að standa undir kostnaði. Við getum horft á þetta hinum megin frá. Stærri útgerðir, það er hagræða með því að segja upp fólki eða draga saman í starfsemi sinni, eða minni útgerðir eiga í erfiðleikum með það. En vandinn sem við sem stjórnvald stöndum framfyrir og löggjafi sá að við erum að leggja á gjald fyrir nýtingu á sameiginlegri auðlind og þar eiga allir að vera jafn settir. Og í sumum tilvikum getur lítil útgerð verið stór í sínu samfélagi og í öðrum tilvikum getur stór útgerð, sem við teljum svo, verið burðarás í litlu samfélagi. Þarna liggur ákveðinn vandi og þess vegna hef ég alltaf sagt þegar menn ræða þetta, ef við eigum að grípa inn í með þessum hætti, þetta var gert á sínum tíma, þetta frítekjumark, menn tala í dag eins og það þurfa að bæta enn meira í það og þá spyr maður bara hvers vegna og hverju mun það skila. Eins og þetta var frágengið á sínum tíma 2014, þá virðist það ekki hafa skilað því sem menn ætluðu þá. Er þá ekki eitthvað annað í verkinu eða samfélaginu sem veldur þessari þróun? Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson svarar andsvari öðru sinni. Hæstv. forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir andsvarið. Já, það er rétt, það er mikið samþjöppun í krókaaflamarkskerfinu, en þar eru líka innan þeirra marka stórar útgerðir á þeirra mælikvarða þess kerfis. Og eins og ég sagði hérna í ræðu minni áðan, þá hefur verið samþjöppun í greininni í ansi mörg ár og fyrir því eru margar ástæður. Það er, eins og ég kom inn á, það er umræðan líka, þessi neikvæða umræða. Menn koma sér frá því að selja sig í burtu með að þeir hugsanlega geta og hugsa það á örugglega að fara að taka þetta af. Það hefur oft verið þess vegna sem að menn hérna hafa selt sig frá þessu. Þegar að lögin kom á þarna 2012, þá sáu menn það í hendi sér að litlar og meðalstórar útgerðir mundu varla ráða við gjaldið og þá var þetta sett á sem við köllum afslátt, frítekjumark, ég man ekki hvað það var kallað þá, og síðan skuldaafslátturinn til þess að koma á móts við þessa stærða útgerðum vegna þess að þær sitja ekki við sama borð og stórútgerðin. Það er bara þannig þó að menn hafi talað um að útreikningar sýni annað. Og þetta var reyndar á mjög erfiðum tímum í þjóðfélaginu, en þá var líka krónan sterk og meira verð fyrir þorskinn, það kom á móti. En jú, okkur er vand á höndum, en mér finnst að þurfa að líta á þetta eins og það er miðað við stöðu hvers og eins útgerðarflokks fyrir sig. Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, það er áhugavert að heyra samlíkingu hv. þingmanns að ef að maður kippir einum fæti undan ferfættum stól þá verði stóllinn valtari. Í ljósi þessa kerfi sem að hv. þingmaður ræðir stendur að mér sýnist bara á einum fæti og það er sú pólitíska ákvörðun sem er tekin af ráðherra og Alþingi með rammpólitísku móti hvaða álögur, hvaða gjöld rukka fyrir hverri fisktegund hverju sinni. Það er eini fóturinn sem það stendur á og í rauninni ekkert annað en frekar svona kommunísk nálgun að rukka eftir ákvörðun Politbúró hverju sinni. En það leiðir mig samt til þess að velta fyrir mér hvort að hv. þingmaður geti útskýrt aðeins fyrir mér á hvaða rökum hann
hann byggir andstöðu sína við þeirri tillögu sem hefur komið frá mér og mörgum öðrum hv. þingmönnum og stjórnmálaflokkum í gegnum árin að bæta við fleiri fótum undir þennan stól, til dæmis fót þar sem að gjaldið ákveðið með markaðsaðferð. Það er nefnilega, hann nefndi í ræðu sinni að hann væri ekki hrifinn af því að bjóða upp tiltekinn hluta kvótans á markaði sem væri ein leið til þess að fá fram hversu mikils virði fiskheimildirnar eru fyrir markaðinn, fyrir útgerðirnar, fyrir þá sem eru að veiða hann. Og hann sagði sér á móti því en hann færði ekki nein rök fyrir því hvers vegna þetta væri slæm hugmynd og mig langar gjarnan til þess að vita hvaða rök eru á móti þessu því ég þekki engin. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Sko, auðlindagjaldið eins og það er reiknað út núna, það er af markaðsvirði aflans eins og hann seldur á markaði. Þannig að það er ekkert búið til pólitískt inn í pólitíkinni. Og þannig ég segi bara svarið þeirri spurningu. Og uppboðsleiðin, það hefur verið minnst á Færeyjar sem hafa leigt einhvern hluta af uppsjávartegundum eða sett á uppboð uppsjávartegundir norður í Barentshafi á síld, makríl og kolmunna minnir mig. En þeir hafa ekki gert þetta á sínu nærsvæði og það hafa 2-3 útgerðir gert tilboð í þessar tegundir. Ég get ekki séð hvernig er hægt að miða það við það sem við erum að gera hér við strendur Íslands. Ekki eru þeir að gera þetta við miðin á nærsvæði Færeyja og kvótinn hjá þeim er 10-20.000 tonn í þorski. Þannig að þegar ég talaði að kippa einu fæti undan stóla þá var ég að meina það að kerfið væri á 4 fótum á stólnum, 4 stólfótum og það væri eitthvað varið í kerfi sem gæti borga auðlindagjald til þjóðarinnar. Það var í raun og veru bara hugsunin á bak við þessa 4 fætur sem ég var að nefna. Þá svo veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, já, ég svo sem oft með mjög lélegar samlíkingar sjálfur, þannig að ég þekki þetta vandamál. Og ég sammála hv. þingmanni að auðvitað er æskilegt að við búum við sjávarútvegskerfi sem getur staðið undir greiðslum af auðlindagjöldum og auðvitað er það jákvætt. En hins vegar er það bara ekki rétt hjá hv. þingmanni að þetta sé ákveðið með markaðsmekanisma vegna þess að það sé verið að skoða tekjur og hagnað fyrirtækis eftir að ýmsir liðir hafa verið dregnir frá, liðir sem eru ákveðnir pólitískt og síðan er uppreiknað með einhverjum hætti sem er ákveðið pólitískt og svo komist að einhverju niðurstöðu það hvaða krónutölu eigi að vera per kíló með í rauninni reiknaðaðferð sem er ákveðin pólitískt, þá er þetta ekki markaðsaðferð til þess ákveða gjald, heldur er þetta pólitísk aðferð. Jú, það er vissulega ein tala frá hverju fyrirtæki sem kemur inn í þetta sem er ekki pólitískt ákvörðuð heldur á markaði og það er heildarhagnaðurinn, en það er ekki hægt að horfa á þetta kerfi í raun og veru og segja að þetta sé ekki ákveðið með pólitískum hætti. Það er bara ekki hægt. Það er kannski hægt að segja það en það er bara ekki satt þá. Það sem er verið að tala þegar fólk er að tala uppboðsleið er ekki endilega bara að tala uppsjávarstofna, að tala kolmunni, tala síld. Nei. Það er verið að tala að þróa aðferðir, uppboðsaðferðir sem eru í samræmi við þá fræðigrein sem uppboðshönnun er, sem að stuðla að því að heimildirnar séu teknar og boðnar upp til þess að fá fram markaðsverð fyrir fiskinn. Markaðsverð sem að ákveður bæði
hvað greitt til ríkisins fyrir þær veiðiheimildir, en að sama skapi sem gæti hjálpað ef við erum með tvískipt kerfi þar sem aðeins hluti fer í uppboð, þá til þess að meta það hvernig allt hitt ætti að vera verðlagt. Vegna þess að þá erum við búin að taka pólitíkina svolítið úr sambandi í þessu samhengi, frekar en að vera skáldu upp reiknaðaferðir eftir í rauninni okkar eigin höfði. Sigurður Páll Jónsson, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari öðru sinni. Hæstv. forseti, já, það sem pólitískt í þessu náttúrulega bara kerfið sjálft, en verðmyndunin ekki pólitísk, hún er ákveðin markaðslega. Við sáum það á töflu í ráðuneytinu þegar var útskýra þetta frumvarp fyrir okkur, að þá var tekið mið af 1 kílói og þá var eitthvað verð sem var fundið út úr markaðnum. Með þessum pólitísku reiknaði? Með þessum pólitísku reiknaði. Ég ætla nú ekki munnhöggvast við hv. þingmann hvort það sé hægt að segja hægt að tala pólitíska reiknaði þegar það tekin tala út úr markaði og reikna meðaltal. Ég get ekki séð það. En uppboðsleiðin, mér finnst eins og hefur komið hérna fram áðan, mér finnst að menn þurfa að rökstyðja það betur að markaðsleiðin sé ykkur leið sem væri hægt að fara. Ég veit að það hefur verið miðað oft við þegar fólk að tala markaðsleiðina, en þá hefur verið miðað við það sem er verið að leigja aflamark á milli útgerða. Sem sagt, aflamark, það er innan ársins. En þeir sem að stjórna því verði eru þeir sem að leigja þetta til sín, því að þeir treysta sér til þess að veiða fiskinn með því að borga þessa vissu upphæð fyrir hann, og það er enginn sem ákveður það nema þeir sjálfir, útgerðin sem leigir til sín. Ef mér finnst þó dýrt að leigja til mín 1 kíló af þorski eða 10 tonn af þorski, að því að verði þessu hátt, þá ég ekkert að því, ef það borgar sig ekki fyrir mig að sækja hann út í sjó. Þannig að það er enginn að stjórna því annar en ég. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, við ræðum hér frumvarp til laga veiðigjald. Og þetta ekki fyrsta skipti sem við stöndum hér í þingsal, eða þingmenn standa hér í þingsal að ræða þetta mál. Þetta auðvitað búið að vera deiluefni sennilega áratugaskeið hvert veiðigjaldið skuli vera og hvernig það skuli reiknað. Og það kannski megin vandamálið í allri þessari umræðu, að við erum sífellt í þeirri stöðu að þingið eigi að hafa skoðun á því hvort að veiðigjaldið sé rétt akkúrat þessa stundina, hvort að það sé að skila þeirri krónutölu sem að sé sanngjörn hlutdeild þjóðarinnar í sameiginlegri auðlind eða rentunni af þessari sameiginlegu auðlind. Og mér finnst gjarnan í þessari umræðu að það ægi einhvern veginn öllu saman, og kannski ágætt að áður en lengra haldið að velta aðeins fyrir sig svona þessum grundvallaratriðum sem hafa verið mörkuð í þessari umræðu í gegnum tíðina. Þannig hafa til dæmis nær allar þær faglegu nefndir sem hafa farið yfir þessi mál á undanförnum 2 áratugum eða svo komist að þeirri niðurstöðu að í fyrsta lagi væri algjörlega nauðsynlegt að tryggja að sjávarauðlindin, og ekki aðeins sjávarauðlindin, heldur náttúruauðlindir almennt, væru sameiginleg eign þjóðarinnar, og það snýr auðvitað annars vegar að því ákvæði í stjórnarskrá sem lengi hefur verið beðið eftir að verði fært í stjórnarskrána, að það sé tekin af öll tvímæli eignarhald þjóðarinnar á þessum sameiginlegu auðlindum. En jafnframt hefur þá verið fjallað ítarlega það í þó nokkrum fjölda nefnda hvernig ætti að hátta leyfisveitingum til nýtingar á þessum auðlindum og hvernig ætti að innheimta sanngjarnt gjald fyrir. Og í flestum tilvikum sýnist mér niðurstaðan hafi verið sú sama, æskilegt væri að nýtingarheimildin væri tímabundin með skýrum hætti,
og að gjaldtaka endurspeglaði með einhverjum hætti tímalengd nýtingar. Með öðrum orðum, því lengri nýtingartími, því hærri gjaldtaka væntanlega. En það skapar það ákveðinn fyrirsjáanleika og stöðugleika fyrir þær atvinnugreinar sem eru þá að nýta þessar sameiginlegu auðlindir og það annað grundvallaratriði í þessar umræðu sem verður líka alltaf að hafa í huga. Það algjörlega nauðsynlegt fyrir fyrirtæki sem starfa við nýtingu þessara auðlinda að í rekstrarumhverfi þeirra sé fyrirsjáanleiki og stöðugleiki. Og sá stöðugleiki ekkert fyrir hendi þegar að stjórnmálin eru hreint og heilagt að rífast grundvallaratriði þessa kerfis. Og ég sé ekki að þetta frumvarp muni neinu breyta hvað það varðar. Hér áfram deilt það sama sem í mínum huga ákveðið aukaatriði í þessu máli. Það að segja hvort að sú krónutala sem hér hefur verið mörkuð sé hin eina rétta tala. Mér leiðist umræðan það hvort að við séum að rukka of mikið eða of lítið. Ég finnst einfaldlega og tel það skynsamlegast að með þá markaðsleiðum látum við greinunum, og þá ekki bara sjávarútvegi heldur öðrum atvinnugreinum sem nýta sameiginlegar auðlindir, það eftir að verðleggja verðmæti þessa nýtingarréttar frá einum tíma til annars, að teknu tilliti til bæði afkomu líðandi stundar en ekki síður þá hvernig horfir í viðkomandi atvinnugreinu til lengri tíma litið sem skiptir líka máli. Þetta ekki bara einhver stundarskattlagning á rekstrarhagnað eða einhvers konar auðlindahagnað síðastliðins árs. Þetta auðvitað líka hvernig horfir til í umhverfi þessara greina, hvort sem við horfum til sjávarútvegs eða orku eða ferðaþjónustu eða því að skipta til lengri tíma litið. Og það auðvitað fagnaðarefni að til dæmis það fiskveiðistjórnunarkerfi sem við höfum búið við hér á undanförnum árum og áratugum hefur einmitt skilað mikilli auðlindarentu í sjávarútvegi. Það verður ekki deilt. Arðsemi sjávarútvegsfyrirtækja hefur verið langtum meiri heldur en arðsemi annars atvinnulífs hér á landi, að minnsta kosti undangengin 15 til 20 ár, sem fagnaðarefni. Þetta ein af lykilatvinnugreinum okkar. Deiluefni snýst á endanum bara það hvað telst þá hin sanngjarna hlutdeild þjóðarinnar í þessari auðlindarentu. Og það alveg ljóst þegar við horfum á þessar arðsemistölur að auðlindarentan umtalsverð. Og hún helgast auðvitað að einu einföldu máli sem ég held að flestir ættu að skilja hér í þessum sal. Hráefnið ókeypis. Hráefnið fiskurinn í sjónum og fyrir það hráefni einungis greitt það gjald sem telst veiðigjald. Auðvitað sóknarkostnaður og annað þvíumlíkt af því að sækja, en það á við flestar aðrar atvinnugreinar. Það fáar framleiðslu atvinnugreinar eins og sjávarútvegur sem búa við það umhverfi að hafa aðgang að ókeypis hráefni. Og það auðvitað það sem snýr að þá hinni sanngjörnu hlutdeild þjóðarinnar í þessum sameiginlegu auðlindum og hvernig við verðleggjum hana. Þegar horft á þetta frumvarp hér, þá má alveg segja að þetta til bóta frá núverandi kerfi. Ég held að megi alveg hikstalaust fullyrða það. Þetta uppfyllir það skilyrði að vera nær í tíma, sem jákvætt. Það óæskilegt að við séum að miða gjaldtöku við afkomu fyrir 2-3 árum síðan eins og í núverandi kerfi Og tæknilega séð það vissulega einfaldara í framkvæmd. En það líka ýmsir annmarkar á því og það sem mér finnst í raun og veru einkenna málið frá grunni að þetta svona teknókratísk lausn á útreikni vanda auðlindagjalds í samt meingölluðu kerfi. Af því að það tekur ekkert afstöðu til grundvallaratriðanna sem þjóðareignin, tímabundnar heimildir og þá að það sé verðlagt með einhverjum hætti á markaði hver hin sanngjarna hlutdeild sé. Þannig að þingið sé ekki sýnt og heilagt að deila þau mál. Og því miður virðist umræðan hafa fest í þeim punkti en ekki hvers konar kerfi við viljum búa hér við varðandi auðlindanýtingu og auðlindagjaldtöku til lengri tíma litið. Það heldur ekki rétt þegar talað það í þessari umræðu að með því að opna á umræðu breytingar á núverandi fiskveiðistjórnunarkerfi sé verið að kollvarpa því. Það alveg ljóst þegar horft á niðurstöðu til dæmis okkar færustu auðlindahagfræðinga og þess vegna koma þessar hugmyndir alltaf fram aftur og aftur að það
að tímabinda nýtingarsamninga til 20 til 25 ára kollvarpar ekki tilveru sjávarútvegs. Og ég held að slíkt kerfi myndi í raun og veru í grunninn virka mjög svipað og núverandi kvótakerfi í frjálsu framsali. Það talað samþjöppun í greininni, það alveg rétt, hún hefur orðið og mun sjálfsagt halda áfram að verða. Það eitt af einkennum kvótakerfisins að kvótinn leitar þangað sem að hagkvæmasta nýtingin á honum Það mun alltaf verða og verður einungis takmarkað með þeim girðingum sem við setjum og höfum sett, varðandi til dæmis hámarkshlutdeild í einstökum stofnum. Það yrði vafalítið sambærilegt í markaðskerfi líkt og því sem Viðreisn hefur talað fyrir og fjöldi annarra hefur talað fyrir í gegnum tíðina. Hér eru notuð stór orð eins og þjóðnýting. Ég spyr þá bara á móti, hvar liggur þá eignarhaldið? Þetta ekki sameiginleg auðlind þjóðarinnar? Hvernig hægt að þjóðnýta það sem þjóðin á? Og allir tala hér á tyllidögum fjálglega að sé sameiginleg eign þjóðarinnar. Það ekki þjóðnýting, við erum bara að finna þá aðra leið til þess að verðleggja auðlindarentuna í greininni, til þess að verðleggja þessa sanngjörnu hlutdeild þjóðarinnar í henni. Ég líka aðeins spurn varðandi nauðsyn þess að fara svo hratt í breytingar á þessu kerfi að þetta sé alltaf sett fram. Það þurfi að taka ákvörðun helst bara í næsta mánuði. Og hér talað afkomu greinarinnar. Það notuð sterk lýsingarorð og lýst einhvers konar krísu ástandi í atvinnugreininni. Og það alveg rétt að sjávarútvegur líkt og allar aðrar útflutningsgreinar landsins hafa goldið fyrir sveiflur í gengi krónunnar og það hefur verið sterkt á undanförnum misserum, en það ágætt að hafa það í huga samt þegar við stöndum hér á þessum degi í lok september 2018 að gengið hefur veikst og aflaverðmæti sjávarútvegs á fyrstu 8 mánuðum þessa árs 23% meira heldur en það var á sama tíma í fyrra. Og við erum að tala afkomutölur greinarinnar á síðasta ári. Við höfum fleiri dæmi augljóst dæmi bætta afkomu greinarinnar sem fagnaðarefni, sem til dæmis í fjárfestakynningu vegna sölunar á Ögurvík til HB Granda. Það sem kemur fram að EBITDA fyrirtækisins á fyrstu 6 mánuðum þessa árs sambærileg því sem var á öllu árinu á því síðasta ári. Það sýnist mér vera nokkuð skýrt merki að afkoma greinarinnar að batna á það verulega, sem fagnaðarefni, en leið þá ekki kannski tilefni til einhvers konar neyðarráðstafana til þess að koma til móts við versnandi stöðu greinarinnar. Og það það sem ég furða mig raun og veru mest á í þessari umræðu allri. Það aldrei talað af jafn miklum innblæstri einhvers konar neyðaraðstoð gagnvart öðrum atvinnugreinum þegar þær eru í vanda. Ferðaþjónustan í verulegum afkomuvanda, meðal annars út af sterku gengi krónunnar. Það hefur lengi verið bent á það að hugverkaiðnaðurinn okkar, tækni- og sprotafyrirtækin okkar, hafa raun og veru ekki vaxið neitt sem heitið getur á undanförnum 4 árum út af sterku gengi krónunnar. Ég hef ekki séð neinar ráðstafanir af hálfu þessarar ríkisstjórnar né fyrir ríkisstjórna til þess að bregðast við þeim vanda, enda á ekki að vera í einhverjum sérhönnuðum skattabreitingum fyrir einstakar atvinnugreinar til þess að bregðast við það sem sameiginlegur vandi okkar allra, óstöðug mynt með sínum háa vaxtakostnaði. Tökum á rót vandans sem myntin, en það má víst ekki ræða hér. Það ýmislegt sem að mætti huga að svona í tæknilegum útfærslum þessa frumvarps. Og þetta staldrar maður kannski fyrst við það að það í það minnsta þá skemmtileg tilviljun að niðurstöðutalan í þessu frumvarpi skuli vera liðlega 7 milljarðar sem sama tala og ríkisstjórnin gerði ráð fyrir í fjármálaáætlun og fjárlagafrumvarpi næsta árs. Það segir mér nú bara í einföldu máli að þetta frumvarp var frá upphafi reiknað til þess að skila 7 milljarða niðurstöðunni, alveg óháð öllum öðrum stærðum í þessu. Og ég velti því fyrir mig bara hvernig sú aðferðafræði muni síðan halda fram á veginn, sem kannski skiptir öllu máli. Ég ætla ekki að festa mig í þeirri umræðu hvort að auðlindagjaldið akkúrat í punkti sé of hátt eða lágt. Ég myndi frekar kjósa að markaðurinn fengi að verðleggja það. En það auðvitað erfitt bókhaldslega að ætla að aðskilja afkomu samtvinnaðrar útgerðar og vinnslu. Og það alveg sama hversu miklar heimildir skatta yfirvöld fá til rannsókna og upplýsingaöflunar
að það bara verulegur freistnivandi í því að það verði færður kostnaður af vinnslunni yfir á útgerð. Og það bara mjög erfitt í framkvæmd að ætla að skattleggja afkomu af hluta starfseminnar líkt og hér verið að leggja upp með. Og ef marka má orð hv. þingmanns Teits að þá verður að líta svo að þetta sé kannski bara fyrsta skrefið í þeirri vegferð. Að við séum að stefna hér í raun og veru sértækan tekjuskatt á hvert útvegsfyrirtæki fyrir sig sem mun magna þennan vanda enn frekar upp. Og það eru auðvitað ýmsar áætlaðar stærðir í þessu eins og snýr að fyrningum, eins og snýr að því að auka verðmæti í uppsjávarafla, draga úr verðmæti á vinnsluskipum og allt virðast þetta vera svona, getum við sagt svona áskotstölur, ekki kannski mjög traustur grundvöllur að baki. Og það aldrei neitt sérstaklega gott þegar við erum komin út í eitthvað gjaldlagningarkerfi sem byggir á einhverju svona áskoti á einstaka kostnaðarþætti í þeirri starfsemi sem verið að leggja gjaldið á. Enda finnst mér það líka bara einkenna grundvallar vanda þessa frumvarps að það verið að færa auðlindagjaldtöku yfir í einhvers konar sérstakan tekjuskatt. Og hvernig ætlum við að útfæra það þá á aðrar atvinnugreinar þegar fram í sækir? Það hlýtur að vera grundvallar atriði þegar við ætlum að tryggja þjóðinni sanngjarna og eðlilega hlutdeild í auðlindarentu einstakra atvinnugreinar sem byggja afkomu sína á nýtingu náttúruauðlinda, að það sé einmitt sannarlega auðlindarentan sem við séum að leggja gjöld á, við séum að rukka fyrir þennan nýtingarrétt, ekki að þetta sé einhver sjálfstæður sérstakur tekjuskattur á einstaka atvinnugrein. Þess vegna óttast ég að afleiðingin af þessu máli nái það fram að ganga verði einfaldlega bara áframhaldandi rifrildi það sama hvort að þetta sé rétta gjaldtakan eða ekki. Og ég hygg að það væri talsvert skynsamlegra ef við færum í þá vinnu, í þá breiðu pólitísku samstarfi og samráði sem hefur algjörlega skort í þessu máli, að finna nýja og betri leið til gjaldtökunnar þar sem verðlagning á auðlindarentunni frá einum tíma til annars ráðist á markaði og endurspegli þannig afkomu atvinnugreinanna bæði þá sjávarútvegs og annarra frá einum tíma til annars sem á langtíma horfum í þeim. Svo þetta sjálfstætt áhugamál hversu oft ýmsir flokkar skipta skoðun í þessu máli og það virðist oft skipta máli hvort þeir séu stjórn eða stjórnarandstöðu eða jafnvel með hverjum þeir séu stjórn, hvort þeir séu fylgjandi þessu kerfinu eða öðru. En ég ætla ekki að fara nánar út í þá sálma hér. En það væri ágætt ef við næðum að ræða þessi atriði í grundvallaratriðum en ekki festast hér í krónutölum. Forseti vill benda hv. þingmönnum á að ef þeir vitna til annarra hv. þingmanna gerið það með fullu nafni og eða númeri og kjördæmi. En 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu þingmannsins hv. og fyrstur veitir einmitt andsvar hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Teitur Björn Einarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Víglindi Þorsteinssyni fyrir margt mjög fróðlega ræðu. Hann fór víða völl og í hans máli eins og annarra þingmanna Viðreisnar og önnur sjónarmið meðal annars þingmanna Samfylkingarinnar miðast umræðan svolítið við hvaða breytingar þeir ágætu flokkar vilja sjá á fiskveiðistjórnarkerfinu. Allt í góðu með það. Þeir flokkar og þeir hv. þingmenn eru auðvitað frjálst að koma með allar þær breytingartillögur að leggja fram frumvarp hér til þess að ræða þær tillögur sem þar að finna. En mér langar að spyrja hv. þingmann nánar út í efni þessa frumvarps sem hér liggur fyrir og við erum að ræða. Ég hjó eftir í hans máli að hann taldi frumvarpið vera til bóta. Hann sagði margt jákvætt við það. En hann taldi líka að þarna væri einhver tæknileg atriði sem þyrfti að laga. Þess vegna langar að spyrja hv. þingmann hver afstaða hans til frumvarpsins. Getur hann séð fyrir sér að samþykkja það í þessari mynd? Getur hann séð fyrir sér að gera einhverjar tilteknar breytingar á því og hvaða breytingar þá helst hann sér fyrir sér á þessari stundu hann sjáir fyrir sér að geta stutt eða ekki. Og nefni því samhengi sem kom fram í máli hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur hér fyrir þessari umræðu sem ég heyrði ekki betur en að boðaði breytingar á frumvarpinu
þess efnis að hækka gjaldhlutfallið upp í 50%. Þess vegna langar mér að spyrja hv. þingmann Þorstein Víglundsson hvort að hann myndi taka undir þá breytingartillögu frá hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur. Og þá kemur þá að spurningunni líka, þegar hann segist, hv. þingmaður, ekki vilja festast í umræðunni það hvort gjaldið sé hátt eða lágt, en leggur sig svo líka fram við að ná því fram hvað sé sanngjarn hlutdeild þjóðarinnar í nýtingu þessara fiskveiðiauðlinda, hvort hann telji núverandi gjald, það sem hefur verið að innheimta í ár, vera sanngjarn hlutdeild, hvort hann telji að vera of hátt eða of lágt. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið og einmitt ég ætla ekki að festast í umræðunum krónutölur í þessum efnum. Hvað varðar afstöðu mína til frumvarpsins, ég get bara sagt að í grundvallaratriðum er ég andvígur þessari aðferðafræði. Ég tel hana meingallað og ekki leysa þau grundvallaratriði sem við er að kljást þegar kemur að einhvers konar stöðugu langtímakerfi varðandi gjaldtöku fyrir þennan nýtingarrétt. Ég tel þessa nálgun ekki uppfylla þau grundvallaratriði sem þar þarf að hafa í huga og kannski ekki hvað síst fyrir tilstilli greinarinnar sjálfar. Það er að segja að það sé þá líklegt til þess að skapa greininni stöðuleika og fyrirsjáanleika fram á við. Ég held að við munum halda áfram að rífast um þetta mál verði þetta niðurstaðan, einfaldlega því að sýn okkar er síðan endalaust misjöfn á því hvað sé rétt eða sanngjarnt eða hvort þetta sé hátt eða lágt og svo framvegis. Og þegar hv. þingmaður spyr mig út í núverandi gjöld eða til hugmyndir Samfylkingarinnar þá sérstaka hækkun eða breytingu á þessu frumvarpi, þá get ég bara svara því til. Ég myndi ætla út frá verðlagningu veiðiheimilda að útgerðin væri alveg til í að greiða meira fyrir þetta ef hún væri að bjóða í þetta frjálsum markaði. En það er bara mín ágiskun sem er jafn gild og hvers annars. Ég hef ekki hugmynd um það. Það væri bara niðurstaða markaðarins og það er það sem ég held að sé einmitt á endanum skynsamlegasta kerfið og eina leiðin okkar til þessi raun og veru að fá fram eitthvað sem geti talist eðlilegt eða sanngjarnt hvað er greinin sjálf, þeir sem standa í þessum rekstri, tilbúin til þess að greiða fyrir þessar nýtingarheimildar í það frjálsri samkeppni við aðra rekstraraðila í greininni. Það er að mínu viti hin eina rétta verðlagning. Við stjórnmálamenn getum síðan haft endalausar skoðanir á því hvort að við teljum að við höfum með okkar ákvörðunum hitt á einn réttan punkt eða annan. Ég held að það bara, við munum aldrei ná neinni samstöðu um það. Ég held að það sé miklu eðlilegra að horfa til þess að greinin verðlagi þetta sjálf. Hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, þakka þingmanninum fyrir svörin. Það vekur athygli mín að hv. þingmaður svaraði því ekki alveg beint. Hvað er það nákvæmlega við þetta frumvarp sem hann vill ekki taka afstöðu til? Ég átta mig á því að hann er á móti hugmyndafræðinni og hefur farið í gegnum það og vill sjá breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu. En nú renna veiðigjöld út næstkomandi áramót og verða engin að óbreyttu. Skil ég hv. þingmann þá rétt að hann muni þá koma hér fyrir þann tíma með þá alvöru tillögur, fullmótaðar tillögur breytt kerfi. Það væri fróðlegt að sjá hvaða tillögur Viðreisn hefur í þeim efnum. En það er annað atriði sem mig langar að spyrja út í, fyrst að hv. þingmaður vill ekki fara í umræðu endilega það hvað er nákvæmlega rétt krónutala í þessu. En hann kom inn á það í sinni ræðu að arðsemi í sjávarútvegi væri góð, sjávarútvegur stæði vel, ef ég skildi hann rétt. Þá langar mér að spyrja hann út í það, og þetta er nefnilega mikilvægur punktur. Framleiðni í sjávarútvegi sem betur fer alveg gríðarlega góð. Sjávarútvegurinn er mjög, sem betur fer, samkeppnisfær á alþjóðlegum vettvangi. Og þá er spurning mín til hv. þingmanns, telur hann framleiðnina í sjávarútvegi vera of háa? Vill hann mögulega lækka hana? Er hann sammála því að á einhverju tímamarki með of íþyngjandi skattlagningu eða flóknu regluverki þá geta stjórnvöld hreinlega dregið úr framleiðninni? Er hann sammála þessu? Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari öðru sinni.
Herra forseti, við í Viðreisn munum að sjálfsögðu koma að vinnslu þessa máls í atvinnuveganefnd og hér erum við bara í fyrstu umræðu og ég býð bara með mína afstöðu þar til ég sé hvernig þetta frumvarp verður nákvæmlega útfært. Við sjáum ýmsa annmarka á því, en valkostirnir eru auðvitað augljósir hvað næstu áramótum varðar, að annaðhvort erum við að fara að framlengja einu sinni enn óbreytt fyrirkomulag eða vinna á því einhverjar umbætur og ég geri mig fyllilega grein fyrir því í raunsæi að við erum ekki að fara að innleiða hér nýtt kerfi frá næstu áramótum. En við ættum hins vegar að vera að ræða hvernig við ætlum að hafa þetta til lengdar í staðinn fyrir að halda áfram að stagbæta þetta frá ári til árs. Og á þessu frumvarpi eru ýmsir tæknilegir ágallar sem að ég bara vil sjá hvernig atvinnuveganefndin vinnur úr. Þegar kemur að spurningu hv. þingmann hvort ég telji framlegð í sjávarútvegi of háa, nei. Ég bara fagna því þegar framleiðni í atvinnugrein jafn mikil og raun ber vitni í sjávarútvegi. Og það ekkert launungarmál að mikil framleiðni í sjávarútvegi meðal annars fyrir að þakka öflugu og góðu fiskveiðistjórnunarkerfi. Ég hef aldrei dregið dul á þá skoðun mína. Þetta kerfi hefur skilað okkur góðum árangri. Það þýðir ekki að það megi ekki bæta það. Og það grundvallarmunur á því, og það alveg rétt sem að hv. þingmaður segir, að stjórnvöld geta með of íþyngjandi, duttlungafullri skattlagningu, litlum fyrirsjáanleika, sífelldum breytingum og svo framvegis, dregið úr hvata til aukinnar framleiðni í atvinnugreinum, þar með talið sjávarútvegi. Það skiptir gríðarlega miklu máli að ná samstöðu auðlindagjaldtökuna sem slíka í sjávarútvegi til langtíma, ekki bara að verið að rífast þetta frá ári til árs, eins og verið hefur undanfarna 2 áratugi raun og veru og mér sýnist verða framhald á með þessu. Og ég hef líka mjög góða sannfæringu fyrir því að þær hugmyndir sem við í Viðreisn höfum sett fram markaðsleið skapi einmitt þennan fyrirsjáanleika, stöðugleika og nægilega langan nýtingartíma til þess að tryggja það að greinin haldi áfram að þróa sem með svipuðum hætti hún hefur verið að gera. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni áheyrnina sem hann að veita mér akkúrat núna og einnig ræðu sína áðan. Mér finnst gott að geta rætt hér þær hugmyndir sem við höfum fyrirkomulag þessara mála þegar kemur að veiðigjöldum, hvernig á að innheimta fé fyrir afnot af sameiginlegri auðlind þjóðarinnar og þess vegna nýti ég tækifæri til að ræða það við hann. Hv. þingmaður segir að þetta sé ekki líklegt til sátta og vísar svo hér í frumvarp Viðreisnar uppboðs- og markaðsleið. Mér finnst þetta pínlítið líkt að því að menn telji sína leið vera réttu sáttaleiðina. Hér farin sú leið að horfa 10 ár aftur í tímann og finna meðaltal. Það sem að hafa 4 ríkisstjórnir setið, þar með talið ríkisstjórn sem að Viðreisn, flokkur hv. þingmanns sat í, þar sem að, ef mann myndina rétt, þingmaðurinn vill nú ekki tala tölur, ef þetta kerfi hefði verið við lýði í fyrra þá hefði veiðigjöldum verið rúmum 3 milljörðum þar en þau voru. En við skulum ekki festa okkur í tölum. Þess vegna langar mig til að spyrja af því að það er svo auðvelt að ég detti oft í þá gryfju, virðulegur forseti, þegar ég að tala og mínar hugmyndir að þetta bara svona og svo segi ég eitthvað og ætlast til að fólk skilji það. Mér langar að skilja hvernig hv. þingmaður og Viðreisn ætlar að ná þessu markaðsverði sem að hv. þingmaður flokksins verður tíðrætt Hvernig gerum við það núna aftur, hér búið að tala að veiðigjöldin renni út hérna áramótin, hvernig föngum við þetta markaðsverð? Hv. þingmaður tíðrætt það að markaðurinn muni bara finna rétta verðið. Við áttum hér samtal áðan í að hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson erum við að fara að bjóða upp hluta af heimildum, verðið sem þar fæst rétta verðið, hvaða girðingar eru. Að því ég spyr að því ég veit að hv. þingmaður veit meira örugglega um markaðinn en ég, þannig að ég að spyrja raunverulegri forvitni. Hvernig föngum við þetta markaðsverð? Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið og kannski til að byrja með að þegar hann vísar til þess að öllum þykir sinn fugl fagur í þessu að þá eigum við ekki þennan fugl ein í Viðreisn.
Þetta hafa aðrir flokkar komið fram með, Samfylking, Framsóknarflokkur kom fram með viðlíka hugmyndir, til dæmis í vinnu þáverandi sjávarútvegsráðherra Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur, og þá eins og ég skil settur reyndar flokkur hv. þingmanns það líka sem skilyrði að tímabundna samninga væri að ræða. Þannig að fjölmargir flokkar hafa hér horft til fyrirkomulag sem byggði á tímabundnum samningum. Sjálfsagt með mismunandi útfærslu. Sú útfærsla sem að við í Viðreisn höfum byggt á í öllum megindráttum sambærileg við það sem að samráðsvettvangur aukna hagsæld setti fram hér sem hugmynd fyrir, þessi ekki 7 ár síðan eða svo, sem eru vel útfærðar og skynsamlegar hugmyndir að mínu viti. Hvernig verðleggur markaður veiðiheimildir sem þessar eða nýtingarrétt sem þessar, samningaleiðin eða fyrningaleiðin eða hvaða nafni sem við kjósum að nefna hana, gerir ráð fyrir að þessu tímabundnir, einkaréttarlegir nýtingarsamningar til 20 til 25 ára til þess að skapa einmitt nauðsynlegan fyrirsjáanleika og stöðuleika svo að fjárfesting sé áfram öflug og góð og þessi hvati til þess að gera alltaf betur eins og hefur klárlega verið einn af stóru kostum núverandi kvótakerfis. Að það þýddi þá að 4 til 5% þessara veiðiheimilda á Íslandsmiðum yrðu boðnar upp á hverju ári, seldar, og andlegið eða kaupverðið sem þá verðlægt á markaði, bara eftir því hvað bjóðendur, þar að segja sjávarútvegsfyrirtækin í landinu eru tilbúin að greiða fyrir þessar heimildir, rennur síðan í ríkissjóð. Við höfum þetta líka lagt á það ríka áherslu að afraksturinn af þessu renni síðan til sjávarbyggðanna, til landsvæðanna þaðan sem að aflaheimildirnar eru upprunnar, til þess einmitt að landsbyggðin njóti góðs af veiðigjaldinu sem slíku eða auðlindagjaldinu. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég held að þetta sé ekki alveg eins einfalt og hv. þingmaður vísar til að svona allir flokkar hafi einhverja hugmyndir hvað þetta varðar, því að ég held að ég hafi ég ætla kannski ekki að ganga svo langt, virðulegur forseti, en ég held að fæstir flokkar hafi talað bara almenna frjálsa sölu á algjörlega og skilyrðislausum frjálsum markaði. Þess vegna ég að spyrja hv. þingmann þetta. Margir hafa, við erum með ákvæði gagnvart erlendu eignarhaldi, ekki rétt, það hefur áhrif á verðmyndun. Einhverjir hafa nefnt landfræðilega girðingar, það hefur að sjálfsögðu áhrif á verðmyndun. Einhverjir hafa nefnt að það verði sett þak á hversu mikið má eiga og það hefur að sjálfsögðu líka áhrif á verðmyndun. Þess vegna ég að spyrja hv. þingmann þetta því hann er alltaf að tala almenna markað. En fleiri sem hafa talað þetta, og nú bara spyr ég hv. þingmann hvernig hann sér þetta fyrir sér. Ef hann talar almenna markað, er hann þá að tala algjörlega frjálsa sölu án nokkurra girðinga, því þannig skil ég almenna markað, hv. þingmaður. Eða er hann að tala að ríkið, við þingmenn, setjum girðingarnar og ráðum þannig verðinu sem að hv. þingmaður að kvarta yfir að við séum að gera hér. Eða, fyrst að hv. þingmaður svo á móti því, á þetta þá að vera algjörlega girðingalaust, hver sem með að kaupa á þeim lögmálum sem gilda á frjálsum markaði. Þetta finnst mér grundvallar spurning í þessu, virðulegu forseti. Og ég væri mjög til í að fá svar við þessu. Þetta lykilatriði þegar kemur að því hvernig við hugsum veiðigjöldin. Og að lokum, virðulegur forseti, skiljiði það þá rétt að hv. þingmaður segir 4,5 til 5%, að einungis verði sem fæst fyrir þau verði veiðigjaldið. Og hinn 95% verði veitt frítt. Hefur hv. þingmaður þá einhverja áætlun tekjumissi fyrir ríkissjóð það árið og næsta og hvernig á að koma til móts við það? Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari öðru sinni. Forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið, svo ég sé skýr varðandi markaðsverðmyndun sem þessa. En það er rétt og hv. þingmaður ber gott skynbragð á markaði. Þeim fleiri girðingar sem reistar eru, að sjálfsögðu hefur það áhrif á markaðsverð. Ef þú útilokar einhverja mögulega bjóðendur, þá kann það alveg að hafa áhrif til lækkunar á markaðsverði. Við erum ekki að tala að opna fyrir erlendri fjárfestingu í sjávarútvegi. Það eru
ákveðnar girðingar, fyrst og fremst kannski varðandi hámarksaflahlutdeild, sem ég held að sé skynsamlegar girðingar til þess að koma í veg fyrir of mikla samþjöppun í greininni. Þær hafa nú reyndar ekki verið mjög hamlandi allavega hingað til, en það kann að vera að einstök fyrirtæki fari að banka í svona efri mörk þeirra girðingar núna. Auðvitað hefur þetta allt saman áhrif á mögulega verðmyndunar en það samt sem áður ekki stjórnmálamenn sem að ráða þeirri verðmyndun. Það auðvitað þá markaðurinn innan þeirra afmarkana eða girðinga sem að honum úthlutað, sem að ræður svo verðmynduninni til lengri tíma litið. Þannig að það bara með nákvæmlega sama hætti og aflaheimildir hafa skipt hendur hér alla tíð frá því að kvótakerfið með frjálsu framsali var innleitt. Markaðurinn hefur verið fullfær að verðleggja þær aflaheimildir á markaðsverði hverjum tíma, sem breytilegt þetta bara út frá aðstæðum og horfum í greininni með þeim girðingum sem þar hafa verið. Það ekkert vandamál í því fyrirkomulagi sem við erum að tala og það alveg rétt sem hv. þingmaður segir að vissulega blæbrigða munur á því hvaða áherslur flokkar hafa lagt á, en fjölmargir flokkar hafa engu að síður talað út frá tímabundnum nýtingarheimildum og síðan þá hvernig eigi að úthluta þeim sem kunna vera mjög mismunandi áherslur þar og þá hvers konar gjaldtöku eigi að byggja þar á. En ég hef ekki áhyggjur af því vandamáli, ég hef fulla trú á því að markaðurinn geti allt eins verðlagt þennan nýtingarrétt líkt og hann hefur verðlagt aflaheimildir innan þeirra girðingar sem við höfum reist. Ég hef spurningu hv. þingmanns tekjutap ríkissjóðs miðað við aflaverðmæti sem skiptir hendur í dag, þá ríkissjóður ekki fyrir neinu tekjutapi miðað við núverandi veiðigjöld af þessu. Ég þætti það mjög ólíklegt. Forseti brýnir fyrir þingmönnum að virða tímamörk. En til máls tekur Sigríður María Egilsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, sitt sýnist hverjum veiðigjöld, svo mikið er víst. Sumir vilja taka hágjöld af greininni, aðrir lægri. Og því kemur sífellt upp ágreiningur hver sé sanngjarnasta leiðin til þess að innheimta þetta gjald. Stefna okkar í Viðreisn alveg skýr hvað þetta mál varðar. Í fyrsta lagi teljum við rétt að innheimta gjöld fyrir afnot auðlindarinnar og í öðru lagi teljum við rétt að gjaldið hverju sinni eigi að endurspegla raunverulega afkomu fyrirtækjanna í greininni. Og við teljum að besta leiðin til þess að ábyrgjast slíka endurspeglun sé að gera tímabundna samninga við fyrirtæki í sjávarútveginum og setja lítinn hluta kvótans og uppboð á ári hverju og ríkið taki gjald sitt í gegnum það uppboð til að tryggja þannig raunverulegt markaðsvirði hverju sinni. Og ágóðinn af því skilar sér síðan aftur að hluta til inn í þær byggðir þar sem verðmætin sjálf sköpuðust. Við teljum einfaldlega ekki að alþingismenn og ráðherrar eigi að geta tekið pólitíska ákvörðun hversu hátt gjald eigi að vera og það eigi ekki að taka það eftir þeirra hentisemi sem sitja í stjórn á hverri stundu. Nú hafa aðrir þingmenn Viðreisnar fjallað ýmis önnur atriði sem við sjáum varhugaverð við þetta tiltekna frumvarp. En ég ætla hins vegar að nýta tíma minn til að beina athygli þingsins að þeirri hættu sem ég tel að kunna steðja að sameignarhugtakinu. En það er mín skoðun að frumvarp þetta kunni að vega að því verulega sé orðalag ekki lagfært. Í 1. grein frumvarpsins segir með leyfi forseta: Veiðigjald lagt á í þeim tilgangi að mæta kostnaði ríkisins við rannsóknir, stjórn, eftirlit og umsjón með fiskveiðum og fiskvinnslu til að tryggja þjóðinni í heild beina og sýnilega hlutdeild í afkomu við veiðar á nytjastofnum sjávar. Í þessu samhengi verulega áhugavert að líta til 1. málsgreinar 1. greinar laga stjórn fiskveiða sem hefur verið vísað í nokkuð oft hér í dag. En þar segir með leyfi forseta á ný: Nytjastofnar á Íslandsmiðum eru sameign íslensku þjóðarinnar. Markmið laga þessara að stuðla að verndun og hagkvæmri nýtingu þeirra og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu. Úthlutun veiðiheimilda samkvæmt lögum þessum myndar ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði einstakra aðila yfir veiðiheimildunum. Tilvitnun lýkur. Glöggir áheyrendur hafa líklega tekið eftir því að í 1. grein frumvarpsins sem fyrir liggur hér í dag vantar nokkur lykilorð sem heyrast í hinum lögunum. Lykilorð eins og sameign íslensku þjóðarinnar og myndar ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði. Háttvirtir þingmenn, við nánari skoðun kemur í ljós að munur þessa orðalags getur haft gríðarleg áhrif
og ég get ekki túlkað þetta öðruvísi en svo að hér séum að ræða tilraun til þess að grafa enn frekar undan eignarrétti þjóðarinnar. Að hér séu kjörnir fulltrúar jafnvel á þeirri skoðun að ekki sé þjóðareign að ræða til að byrja með. Lengi hafa nokkrar af okkar helstu sérfræðingum í lögum deilt það hvernig eignarrétti aflaheimilda sé raunverulega háttað og til að svæfa hv. þingmenn ekki þá í einfölduðu máli snýr deilan að því hvort réttindin séu í raun afturkallanleg eða ekki, þrátt fyrir skýrt orðalag 1. greinar laga um stjórn fiskveiða, að úthlutun veiðiheimildanna myndi ekki óafturkallanlegt forræði yfir þeim. Því að sama þó að orðanna hljóðan, eða samkvæmt orðanna hljóðan virðist að gera það skýrt að sé að ræða sameign þjóðarinnar, þá hefur mörgum sérfræðingum ekki þótt það öllu máli skipta. Mikilvægi orðalagsins í ákvæðinu kemur hins vegar skýrt fram þegar lesnir eru 2 dómar Hæstaréttar sem fjölluðu akkúrat þetta málefni. Í svokölluðum Vatnaeyjardómi frá árinu 2000 sagði Hæstiréttur, enn og aftur með leyfi forseta, og ég biðst fyrirfram forláts: til þess verður og að líta samkvæmt 3. málslið 1. greinar laganna myndar úthlutun veiðiheimildanna ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði einstakra manna yfir þeim eins og áður segir. Aflaheimildirnar eru þannig aðeins varanlegar í þeim skilningi að þær verða hvorki felldar niður né þeim breytt nema með lögum. Í skjóli valdheimilda sinna getur Alþingi því kveðið nánar á réttinn til fiskveiða, bundið hann skilyrðum eða innheimt fyrir hann frekara gjald og tilvitnun lýkur. Í þó nokkuð nýlegri dómi frá árinu 2013 gekk Hæstiréttur skrefinu lengra og sagði, aftur með leyfi forseta, að Alþingi gæti í skjóli valdheimilda sinna ákveðið að úthlutaðar veiðiheimildir skuli innkallaðar á hæfilegum aðlögunartíma og eftir atvikum endurúthlutað. Tilvitnun lýkur. Sá lærdómur sem við eigum í raun að draga af þessum upplestri mínum í stuttu og einföldu máli sá að orðalag 1. greinar frumvarpsins skiptir máli og mun koma til með að skipta máli á einhverjum tímapunkti í framtíðinni ef að sagan á að kenna okkur eitthvað. Og nú gætu menn hugsanlega ásakað mig einhvers konar paranóju eða koma með afsakanir af hverju ekki sé þörf á skýrara orðalagi í þessari tilteknu grein og í þessu tiltekna frumvarpi, líkt og hæstv. Ráðherra gerði hér í byrjun dags. En ég vísa hér með slíkum rökum alfarið á bug. Lagafrumvarpið sem hér ræðir varðar fiskveiðar á Íslandsmiðum og varða beint og óbeint auðlind þjóðarinnar. Við erum frekar vandvirk núna og festum raunverulega trú okkar í lög frekar en að fá það í bakið síðar meir í dómsalnum. Ef að stjórnmálamenn hins vegar telja ekki þörf á því að taka það skýrt fram í málsgrein þessari að sameign þjóðarinnar sé að ræða sem sé afturkallanleg, þá ætti það ekki að vera þeim of mikill hausverkur að bæta nokkrum orðum við greinina ef einungis af kurteisi og virðingu við stjórnarandstöðuna sjálfa. Þetta mikilvægt mál, þetta raun algjört prinsippmál og þau okkar sem hafa trú á því að fiskveiðiauðlindin sé í raun og veru í þjóðareign eigum að standa vörð þá trú með því að tryggja skýrleika í lögum, því að þessi skilningur okkar á undir högg að sækja. Forsætisráðherra sagði í viðtali í gær að hún taldi stjórnarskrárákvæði auðlindir eiga að vera skýrt þess efnis. En þá ætti heldur ekki vera neitt tiltökumál að koma í veg fyrir nokkra lagalega óvissu með því að bæta við þetta frumvarp ákvæði þess efnis að sameign þjóðarinnar sé vissulega að ræða og passa þannig upp á að vilji ríkisstjórnarflokkanna, minnsta kosti 2 þeirra, endurspeglist í þessu tiltekna frumvarpi. Og í þeim efnum þá vil ég endilega benda þingmönnum á greinargerð formanns nefndar framtíðarfyrirkomulag gjaldtöku fyrir afnot af fiskveiðiauðlindinni sem kom út í fyrra og má líklegast finna á vef ráðuneytisins. Í greinargerðinni má sjá í einu af fylgiskjölunum frumvarp sem unnið var í kringum árið 2014 af þáverandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem raunar nú háttvirtur samgönguráðherra en var þó aldrei lagt fyrir þingið og ekki birt fyrir en í þessari skýrslu. Það sem ég vil þá sérstaklega benda þingmönnum á umfjöllunin sem finna má í óframlögðu frumvarpinu lagaleg álitaefni sem gætu risið. Einnig áhugavert að frumvarpið sjálft gengur út á tímabundna nýtingarsamninga væri að ræða en ég ætla ekki að fara ítarlegar út í það akkúrat núna. Nú að lokum. Hæstv. Forsætisráðherra sagði í viðtali í gær að hún vonaðist eftir því að samstaða næðist breytingar á stjórnarskrá á þessu kjörtímabili, þannig að samþykkt verði auðlindaákvæði stjórnarskrá.
En nú vil ég beina því aftur til hv. forsætisráðherra að þó að ég taki heils hugar undir með henni, þá duga vonir okkar og þrár góða samvinnu á morgun ekki til að réttlæta óvarkár vinnubrögð í dag. Páll Magnússon, 81. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Virðulegi forseti, rétt í þann mund sem ég var að fagna því inn í mér að ég væri að fá skýra mynd af stefnu Viðreisnar í þessu máli þegar ég átti hér orðastað við hv. þingmann Hönnu Katrínu Friðriksson fyrr í dag, þá ruglaði síðasta ræða mig aftur í ríminu því að ég held ég fari nokkurn veginn orðrétt með, að minnsta kosti efnislega rétt með, að hv. þingmaður Sigríður María Egilsdóttir sagði hérna rétt áðan efnislega þetta, að stefna Viðreisnar væri að setja lítinn hluta kvótans á uppboð hverju sinni og það verð sem við það myndaðist ætti síðan að verða viðmiðunarverð við gjaldtöku ríkisins á því sem eftir liði þá væntanlega á kvótanum. Ég vil spyrja aftur, eins og ég spurði hv. þingmann Hönnu Katrínu Friðriksson áðan, á að bjóða upp lítinn hluta af kvótanum og nota það verð sem við það myndast til viðmiðunar fyrir það verð sem ríkið á að heimta af útgerðarmönnum, eða á að bjóða upp allan kvótann, það er að segja á allur aflinn, allar aflaheimildirnar að fara á uppboð, eða bara lítill hluti, eins og hv. þingmaður sagði áðan, til að verða viðmiðun fyrir verðmyndunin að öðru leyti. Nú vil ég, eftir að hafa hlustað á 3 þingmenn Viðreisnar tala þetta mál í dag, fá þetta á hreint. Á allur kvótinn að fara á uppboð og á að henda núgildandi veiðigjaldakerfi og skipta því út fyrir allan afla á uppboð eða ekki. Á lítill hluti kvótans að fara á uppboð og mynda verð eða á allur kvótinn að fara á uppboð. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigríður María Egilsdóttir svarar andsvari. Virðulegi forseti, hv. þingmaður, til þess að reyna að skýra mál mitt þá gengur hugmyndafræði okkar ekki út á það að setja allan kvótann á markað í einu eða setja 1 ár hluta kvótans á markað til þess að fá einhvers konar viðmiðunarverð. Hugmyndafræði okkar gengur út á það að innkalla í litlu magni í hverju sinni kvótann yfir margra ára skeið, innkalla einhverja tiltekna prósentu, til dæmis hefur verið í því sambandi nefnt 5–10% á hverju ári og hann settur á markað, settur á tiltekið uppboð og þar hefur verið nefnd sú uppboðsleið clearinghouse leið sem getur farið yfir ítarlega síðar og ríkið í raun og veru tekur þann hagnað sem kemur af þeirri sölu. Það þýðir að útvegsgerðarfyrirtækin þau missa tiltekinn hluta kvótans á ári hverju en geta þá samt sem áður keypt hann tilbaka. Og það er þetta kaupverð sem er þá að koma í staðinn fyrir veiðigjöldin sem slík. Útgerðarfyrirtækin hins vegar fá í staðinn tímabundinn samning til það sem hefur verið talað 15 til 25 ár til þess að tryggja ákveðið stabilitet fyrir þau fyrirtæki á meðan. Ég vona að þetta svari spurningu hv. þingmanns. Hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, þetta er þá það sem var kallað fyrningarleið sem Viðreisn vill fara á, þá er bara fínt að það sé þá á hreinu. Hv. þingmaður var dálítið í lögfræði hérna í ræðu sinni áðan og notaði svona hugtök sem hann kannski ekki töm. Ég man þó eftir einum lögfræðifrasa sem ég ætla að bera undir hv. þingmann af því að ég veit að hún kann örugglega meira hann en ég. Því hefur verið haldið fram af lögfræðingum að ef menn ætluðu nú að fara þessa leið þá væri að ræða að veiðiheimildirnar upphaflega fælu í sér það sem í lögfræðinni heitir ívilnandi stjórnarathöfn og verður ekki tekin tilbaka nema með bótum. Er það þá sú leið sem hv. þingmaður vill fara og þar með Viðreisn? Hv.
Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigríður María Egilsdóttir, bíður eftir kynningu og svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti. Viðreisn telur ekki og ekki sammála viniðinum, lögfræðingnum, sem taldi að bætur þyrftu að koma fyrir innköllun þessara réttinda. Hér fyrr þá vísaði í dóm Hæstaréttar frá árinu 2013 og var líka staðfest árið 2000, það er nokkru fyrr, að það væri unnt að innkalla þessar veiðiheimildir aftur, sé það gert í smáum skrefum og yfir einhvern ákveðinn tíma. Það er þá til þess að tryggja atvinnuöryggi þeirra sem fengu kvótann með þessari ívilnandi stjórnsýsluathöfn á sínum tíma. Hæstiréttur talaði hins vegar ekki og vísaði ekki til þess að bætur þyrftu að koma fyrir. Og ég tek þá bara orðum Hæstaréttar í því máli. Andsvörum lokið. Og til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða frumvarp til laga veiðigjald. Ég legg ekki í vana minn að hefja ræður mínar svona að tiltaka hvaða mál við erum að ræða. Ég hef hingað til gert ráð fyrir að hv. þingmenn átti sig á því, en mér finnst mikilvægt að ítreka það hér því að stór hluti umræðunnar sem farið hefur fram hér í dag, ágæt sem hún hefur ekki snúist veiðigjald, heldur fiskveiðistjórnarkerfið. Sjálfsögðu skýlt skeggið hökunni, en engu að síður er þetta ekki sami hlutur. Tilefni þessara lagasetningar og tillögu til frumvarps sem liggur hér fyrir að áramótin rennur út sú framlenging sem gerð var á veiðigjöldum í vor og verði ekkert að gert þá verða engin veiðigjöld innheimt á næsta ári, þannig að við þurfum að gera eitthvað. Þá það spurningin, hvað viljum við gera? Til hversu langs tíma, hvernig viljum við gera þetta allt saman? Við höfum hér nokkur okkar rætt sátt þetta fyrirkomulag, hvernig henni verði best náð. Ég ber þá von í brjósti að hér sé grundvöllur fyrir slíkri sátt. En auðvitað það eins að fullyrða þar hvorki þingmanns né stjórnmálaflokks. Ég geng út frá því í minni afstöðu til þessa máls að eignarhald þjóðarinnar á auðlindunum sé skýrt. Það sé skýrt að þjóðin eigi auðlindir hafsins saman. Þess vegna, virðulegur forseti, lít ég á þetta frumvarp til laga veiðigjald sem frumvarp til laga það kerfi sem við viljum koma upp til að ákvarða hvernig greitt verði fyrir að fá að nýta þá auðlind. Og hver grunnhugsunin í þeim efnum? Að mínu viti snýst þetta jafnvægi. Það snýst í fyrsta lagi það að þjóðin fái réttláta hlutdeild í þeim verðmætum sem skapast vegna nýtingu auðlindar hennar. Á móti snýst þetta að við getum rekið sjávarútveg sem sjálfbær, bæði í merkingunni hvernig veiðarnar, það að segja hvernig farið með auðlindina, stofnana, fiskstofnana, en einnig sjálfbær rekstrarlega séð og líka sjálfbær þegar kemur að samfélaginu. Því við gleymum því stundum að það eru 3 stoðir undir sjálfbærni, efnahagsleg, umhverfisleg og samfélagsleg. Fyrir mér snýst umræðan veiðigjald að finna jafnvægið þarna á milli.
Hvernig tryggjum við þetta markmið þegar kemur að sjávarútveginum en leið að þjóðin fái réttláta hlutdeild í verðmætunum sem skapast? Það verkefni eins og ég lít á það. Finna hvernig þessu jafnvægi verður best náð. Er þetta rétta leiðin? Ég ber von í brjósti til að þetta sé skynsamleg leið til þess. Það eru örugglega til margar aðrar leiðir. Ég efast ekki það. En ég tel að þessi tillaga sé skynsöm til að ná fram þessu markmiði. Ég er sérstaklega ánægður með til dæmis það að það er lögð sérstök áhersla á fjárfestingar í þessu og talað það eru hvatar til fjárfestinga í þeim búnaði og tækjum sem að nýtast við það að sækja þessa auðlind. Það rímar vel við stefnu Vinstri grænna að það eigi að stuðla að því að sjávarútvegur verði sem enn umhverfisvænni og sem umhverfisvænstur. Og ég hefði viljað ég vil að við beinum að nýtum þessa hagrænu hvata í þá átt og endurnýjun á búnaði verði í þá leið. En 33% sem búið að segja að við ætlum að taka inn í veiðigjaldi af því sem eftir eftir að reiknireglunni hefur verið beitt. Er það hárrétt tala? Ég veit ekkert það. Þetta er aldur Jesúm Krists. Það kannski segir okkur eitthvað. Sumum finnst þetta heilög tala. Kannski við getum nýtt okkur það og horft til þess að kannski höfum við hitt á rétta töluna. En hvernig á að finna hana? Hér beitt þeirri aðferð að horfa 10 ár aftur í tíma. Ekki bara að því bara, heldur til dæmis vegna þess að á þessum 10 árum hafa fjölmargar aðferðir verið notaðar við að útreikninga á veiðigjaldi. Á þessum árum hafa 4 ríkisstjórnir setið með aðkomu mjög margra flokka. Þetta meðaltal þeirra veiðigjalda svona nokkurn veginn. Þeirra upphæðir sem hafa innheimst á þessum tíma og raunar þetta örlítið hærra en það. Því að hefði þessari aðferð verið beitt þennan næstliðinn áratug, þá hefðu innheimt veiðigjöld verið hálfum milljarði krónum meiri en þau voru. Þannig að mér finnst þetta ágætis tilraun til sátta. Hér hafa margir talað uppboðsleið, þannig eigi að ákvarða veiðigjald. Ég er ekki viss að ég samþykki að það sé veiðigjald sem þá er búið að koma á, en það er kannski orðsifja fræðilegar hártónir sem að skipta ekki öllu máli í dag. Ég er bara ekki heldur viss að það sé endilega rétta leiðin, þó að mér finnst sjálfsagt að fylgjast með hvernig fer með þar Ég átti hér orðastað þessi mál áðan og mér finnst við oft horfa framhjá því þegar við erum að tala að markaðurinn eigi að ráða för. Að við erum búin að samþykkja að veiðiheimildir og sjávarútvegur sé ekki bara eins og hver önnur vara á markaði. Við erum búin að samþykkja að þetta sé að það þurfa að vera sér ákvæði eignarhald þjóðar á þessu. Við erum búin að setja girðingar sem að ég held að ég hef engan heyrt vera tilbúin til að falla frá, eins og með erlent eignarhald. Og við erum með þetta mjög umfangsmikla lagabálka og flókin kerfi sem ganga meðal annars út á það að deila til byggða sem að sérstaklega þurfa á því að halda hluta af auðlindinni. Þannig að fyrir mér erum við löngu búin að samþykkja að þetta sé ekki bara eins og hver önnur vara á markaði. Þetta er ekki kók í dós. Þess vegna skil ég ekki þá sem tala þetta þannig og að það sé bara hægt eins og hendi væri veifað einhvern veginn að ná því þannig fram. Sjávarútvegur er líka hluti af byggðastefnu. Samanber það sem að hér hefur fram komið að
5,3% af aflaheimildum fara í byggðakvóta. En hver grunnhugsunin í kerfinu? Jú, ég búinn að fara hér yfir að það sett hér fram reikniformúla þar sem að við ákvörðum hvað sé dregið frá og síðan tekin 33% inn í gjaldið af því sem eftir Í kerfinu eða frumvarpinu líka gengið út frá tvennu sem lykilatriði. Það að færa útreikninginn nær í tíma. Það hefur verið, að ég hélt, pólitískt samstaða. Það búið að, ég held að ég megi fullyrða það, virðulegur forseti, að nánast allir viðurkenni að kerfið eins og það í dag bagalegt. Og fjölmargir hæstvirtir sjávarútvegsráðherrar hafa komið að því að reyna að finna leið til að færa þetta nær í tíma. Við höfum verið með nefndir störfum til þess. Hér lögð til leið hvernig það verði gert. Og hún eins og allar mjög snjallar leiðir í grunninn afskaplega einföld. Hún nýtast við það kerfi sem við höfum byggt okkur upp sem samfélag til að innheimta skatta. Nýtast við innskiluð gögn til ríkisskattstjóra, og þar koma inn í einnig gögn frá Fiskistofu og þannig fylgst með því hver eins nálægt rauntíma og hægt þessi raunverulegt virði. Og síðan tekur ríkið 33%, eins og með þeim formerkjum sem ég hef áður rakið, gjald fyrir það að fá aðgang að sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Hitt stóra atriðið, eða kannski þriðja atriðið í þessu, svo afkomutenging. Það sama marki brennt. Ég hef ekki vitað til annars en að við séum langflest, ef ekki öll, sem höfum tjáð okkur þessi mál undanfarin ár, fylgjandi því að þetta sé afkomutengt. Þegar vel gangi, þá verði gjaldið meira, en þegar verr gangi, þá geti það lækkað. Og þegar þessar tvær forsendur varðandi það að vera nær í tíma og afkomutengt eru settar saman og við horfum á það að við ætlum að koma þeim á, þá verða að sjálfsögðu einhverjar breytingar á þeirri upphæð sem að innheimtist þegar kerfinu komið á. En eftir að þessu hefur verið komið á og með reiknireglunni, það þarf ekkert að skipta sér að þessu neitt meira. Þá mallar þetta. Hér hafa einhverjir háttvirtir þingmenn talað eins og þetta sé einhver tillaga það að háttvirtir alþingismenn og stjórnmálamenn yfir höfuð eigi að vera með puttann í verðmyndun héðan í frá. Mér finnst þetta ótrúlega óábyrgur málflutningur, virðulegur forseti, því að þetta fullkomin andstæða þess sem hér lagt til í frumvarpinu. Eftir að þessari reglu hefur verið komið á, eftir að umsjón og útreikningum hefur verið komið og eftirliti inn til ríkisskattstjóra og ásamt þeim stofnunum sem ég tiltók hér áðan, þá pólitíkin ekkert að skipta sér að þessu. Og það tel ég mikinn kost. Og það kannski ekki síst þess vegna sem að ég ber þá von í brjósti sem ég kom hér inn á fyrir minni ræðu, virðulegur forseti, að þetta geti raunverulega orðið grundvöllur að sátt veiðigjald, hvernig á að innheimta það og hvert það á að vera. Síðan getum við haft alls kyns hugmyndir uppi fiskveiðistjórnarkerfið í heild sinni. Einhver geta haft á hugmynd uppi að það eigi að gjörbreyta því. Það gerist ekki á morgun, það gerist ekki fyrir áramótin, hygg ég að allir hér inni átti sig á. En á meðan það eins og það og meðan við samþykkjum að við ætlum að innheimta veiðigjöld, það þurfa að gilda þau veiðigjöld lög. Þetta tel ég vera skynsamleg lög þegar kemur að veiðigjaldinu.
Ýmislegt er það sem hefur verið nefnt hér í umræðunni sem hv. atvinnuveganefnd mun að sjálfsögðu setjast yfir og taka afstöðu til, en í grunninn er þetta skynsamleg tillaga að sátt þessi mál. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður hefur verið afar duglegur hér í dag að fara í andsvör við þingmenn og velta ýmsum spurningum upp og svona spá í það hvort að þingmenn séu á réttri leið og svo framvegis. Mér langar hins vegar að spyrja hv. þingmann, nú er það þannig að er að ræða einhvers konar meðaltal, þessi 33% sem þarna eru fundin út. Þetta er rauninni bara það sama og verið innheimt síðan 10 ár samkvæmt frumvarpinu. Öll þessi ár, í það minnsta sem að mig minnir, ég ætla nú ekki að fullyrða hér, ég man ekki betur en VG hafi Vinstri græn talað hér þessu ræðustól öll þessi ár þetta væri allt of lágt. Það væri allt of lágt gjald. Er hv. þingmaður þess sama sinnis að 30% sé of lágt og þurfi að hækka? Getur þingmaðurinn hugsað sér að hafa prósentuna öðruvísi fyrir suma útgerðarflokka? Getur þingmaðurinn hugsað sér að eftir landsvæðum eða eftir byggðarlögum að 33% gildi ekki fyrir alla? Hv. þingmaður var ásamt þeim hér stendur á fundi í október 2017 held ég að verið. Þar sem við vorum spurðir fulltrúar flokkana út í sjávarútvegsstefnu flokkana. Þar kom fram að hjá hv. þingmanni að Vinstri grænir vildu innkalla allar aflaheimildir, úthluta upp á nýtt. Nú er hér ekki til umræðu fiskveiðistjórnarkerfið sjálft, en hv. þingmaður sagði það á þessu fundi að þetta innkalla þetta allt saman og úthluta þessu eftir ákveðnu fyrirkomulagi, 1/3 á leigumarkað, 1/3 í byggðafestukvóta og 1/3 til útgerðar samkvæmt hóflegu gjaldi. Hvaða hóflega gjald voru Vinstri græn með í huga þessum tíma? Er þetta hóflegt gjald? Mér finnst vel í lagt að rukka sjávarútveginn einan atvinnugrein sem nýtur auðlindir 6.000 milljónir króna eða hvað þetta verður nú. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Hann spyr í fyrsta lagi hvort þetta sé, hér hef ég skrifað of hátt en væntanlega á þetta að vera ekki nógu hátt, fyrst forláts, virðulegur forseti. Ég er ekki viss að öll árin hafi þingmenn Vinstri grænna hér staðið og talað þetta væri of lágt. Hluti af þeim tillögum, eða það er að segja því regluverki sem að tekið er hérna inn í, nú runnið undan rifjum sjávarútvegsráðherra hæstv. Vinstri grænna á þeim tíma. Þannig að, og það vakti nú töluverða athygli og mótmæli víða í samfélaginu og hjá mörgum hv. þingmönnum stjórnarandstöðunnar þá, sem þótti þetta allt of hátt gjald sem að lagt var á útgerðina árið 2012 ef ég man rétt. Urðu hér mikil mótmæli og gott ef ekki bara hér fyrir utan meira að segja. Þannig að hvað er ekki nógu hátt eða hvað er of hátt? Mér finnst þessi leið að horfa á einhvers konar meðaltal þess sem hefur verið síðustu 10 árin. Mér finnst hún skynsamleg að einhverju leyti. Ef að ég fengi einn að ráða þessu, þá er það nú sennilega ekkert gert því ég hef nú ekki gáfurnar til að reikna þetta út. En mér finnst þetta, þess vegna kom ég inn á það sérstaklega í minni ræðu, virðulegur forseti, að þetta væri kannski einhvers konar sátt málið. Mér finnst þessi reikniregla, sem ég hef nú ekki séð áður en núna er komin, ekki óskynsöm. Hvað varðar, nú sé ég að tíminn er búinn. Ég biðst forláts og það er að koma inn á hitt í næsta svari. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka þingmanni fyrir svarið.
Ég held að sé nú bara hreinlega að vera hér ákveðin tímamót í umfjöllun veiðigjöld þegar að einn af gömlu flokkunum, einn af stjórnmálaflokkunum sem verið hafa á Alþingi og tala hvað mest að útgerðin, sér í lagi stórútgerðir reyndar, borgi og lítið fyrir afnotaauðlindinni, sé komið með það stefnu sína að þetta geti verið sátt. Að þarna sé sáttin 33% af reiknuðum stofni sé það sem að menn geta sest á og eigi bara að vera friður og ró um. Ég gat ekki skilið hv. þingmann öðruvísi. Þá ber því að fagna, held ég, allan fyrir okkur sem höfum áhyggjur af því að útgerðin sé greiða aðeins svo mikið í almennileg veiðigjöld. En mér langar hins vegar að spyrja hv. þingmann út í eitt sem kom fram í hans máli hér á þingi 2. nóvember held ég að það verið 2. febrúar virðulegur forseti, 2017. Þá hv. þingmaður hér í andsvari við annan þingmann og segir hreinlega að velti því upp hvort eigi að skoða sérálag á stórar og vel stæðar útgerðir, kom fram í orðum þingmannsins þá. Ef að þingmann orðið sáttur við 33% að það sé sú tala sem allir eigi bara að sætta sig við, það ekki þeirra skoðun lengur að það komi til greina að setja sérstakt álag á stórútgerðina og vel stæðar útgerðir sem að auðvitað eitthvað svona huglægt atriði kannski að það þarf að velta fyrir sér hvað eru vel stæðar útgerðir. En svo langar mig ef að hv. þingmaður hefur tíma til að svara því sem var ósvarað hér áðan. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Já, virðulegur forseti, aftur þakka ég hv. þingmanni andsvarið. Ég ætla að leyfa mig kannski að fá að tengja þetta spurningu sem var ósvarað áðan, það er að segja með sérstaka útgerðarflokka sem hv. þingmaður spurði líka hvort það kemur til greina að það væri ólíkt eftir sérstökum útgerðarflokkum og tengja það kannski yfir á þá spurningu hv. þingmanns stór útgerðirnar. Mér finnst alveg komið til greina að það sé skoðað í þessari vinnu að sérstaklega sé hugað að minni fyrirtækjum þar sem að reksturinn getur verið þannig að krónur skipta meira máli þar en annars staðar. Mér finnst það eitt af því sem að atvinnuveganefnd háttvirt eigi að setjast yfir í sinni vinnu. Það verður talað litlar og meðalstórar útgerðir. Það að sumu leyti ekki mjög gott hugtak. Sama hátt að hv. þingmaður kom hér með vitnaði mig varðandi vel stæðar útgerðir. Af því að það kannski ekki endilega samnefnir á milli þeirra alla, en að taka sérstakt tillit þess því að í mínum huga sjávarútvegur ekki, og það er að segja það kerfi sem við höfum sjávarútveg ekki síst byggðamál. Þess vegna finnst mér mjög vel komið til greina að við setjumst yfir það og skoðum það og ég á ekki von á öðru en að það verði rætt inn í háttvirtri atvinnuveganefnd. Hvað varðar svo álag á stór útgerðir, þá það alveg rétt hjá hv. þingmanni að það ekki hér inni bein tillaga slíkt. Þó má nefna það að það sem að kalla hér uppsjávarálag sem að kemur á þau fyrirtæki sem eru í uppsjávarvinnslum eins og hv. þingmaður þekkir. Það nú álag sem að ekki síst leggst á stærstu útgerðirnar og eingöngu á þær útgerðir. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu, en hann verður að virða við mig að ég dálítið áttavilltur þegar kemur að afstöðu Vinstri grænna í veiðigjöldum, því að eins og kom svo sem fram hér í fyrra andsvari að þá var þessi flokkur hv. þingmanns ansi aðgangsharður í umræðu að veiðigjöld væri allt of lág og þetta verður að hafa í huga að þegar veiðigjöldunum var komið fyrst á með öllu hærri álagningargrunni heldur en nú erum að ræða að þá var það í sjávarútvegsráðherra tíð flokksmanns Vinstri grænna og ég velti því bara fyrir mér kannski af þessum sökum þegar að hv. þingmaður talar einmitt þessa sátt þá þetta fyrirkomulag. Sú sátt af hálfu Vinstri grænna einskorðuð við
stjórnarsamstarfið, þar að segja meðan að Vinstri græn eiga í stjórnarsamstarfi við Framsóknarflokkinn og Sjálfstæðisflokkinn, að þá sé þetta sátt, en flokkurinn muni síðan taka upp fyrri stefnu, þannig að sé laus allra mála úr núverandi stjórnarsamstarfi, og það kannski bæði snýr að gjaldtökunni sjálfur, þar að segja fjárhæð gjaldsins sem að Vinstri græn hafa ítrekað gagnrýnt að séu of lág, og hins vegar þá varðandi hugmyndir Vinstri grænna einmitt róttækar breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu sem virðast núna hafa verið algjörlega lagðar til hliðar. Er það eingöngu vegna málamiðlunar við þá flokka sem að Vinstri græn eiga núna í stjórnarsamstarfi við, eða hafa Vinstri græn algjörlega horfið frá þeirri stefnu? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, hvað varðar síðustu spurninguna, þá get ég bent hv. þingmanni á það að já, Vinstri græn samþykktu nýja stefnu í sjávarútvegsmálum sem ég held nú að einstakir aðdáendur Vinstri grænna hefðu fengið bara tilkynningum í tölvupósti á síðasta landsfundi sín. Að mínu viti rímar þessi tillaga að mörgu leyti vel við þá stefnu sem þar var samþykkt. Hvað varðar skilyrðingu hv. þingmanns í spurningu sinni hvort að þetta sé og gildi bara, ég ætla ekki að taka þátt í slíkum pólitískum skylmingum, hvet hv. þingmann til að kynna sér stefnuna hjá Vinstri grænum og sjá, eins og ég segi, að þetta mörgu leyti rímar alveg þar við. Enda í sjálfu sér margt þarna inni sem að var í þeim frumvörpum sem urðu að lögum veiðigjöld þegar vinstristjórnin satt hér 2009 til 2013. En við getum að hv. þingmanni tíðrætt að við skiptum skoðun. Það einhverjum fyrsta þroskamerki. Ég er nú að lesa hér viðtal við hv. þingmann úr Fréttablaðinu, þegar hann var varaformaður Samtaka iðnaðarins, þar sem var spurður út í uppboðsleið. Með leyfi forseta, þegar uppboðsmarkaður er settur á fót þar sem kaupandinn er settur í þá aðstöðu að fá allt eða ekkert, en þannig var til lóðauppboðum þar sem þeir fengu, það er samlíking, sem voru nógu kaldir til að bjóða, þá skapar það hætta á því að verðlegging verða óraunhæf. Ef þú býr til skort, þá hækkar þið verð. Mér heyrist hv. þingmaður tala dálítið öðruvísi núna en hann gerði þá, þannig að hann þekkir það vel að einhverjir þingmenn í það minnsta skiptum skoðun, standandi í þessum stól. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, forseti, ég þakka hv. þingmanni tilvitnunina í mig og já, að skiptum skoðun getur verið bara hið ágætasta þroskamerki og ég hef skoðað kosti og galla hennar svokölluðu uppboðsleiðar mun betur í seinni tíð. Og með þeim breytingum sem orðið hafa á þeim tillögum ég bara að verða sífellt hrifnari af þeirri leið og tel hana ekki haldna þeim sömu ágöllum ég taldi áður. En ástæðan fyrir að ég spurði kannski hv. þingmann svona frekari skýringar á þessum hringlandahætti í Vinstri grænum þegar kemur að fjárhæð veiðigjaldsins, þessari ítrekuðu gagnrýni að það sé að skila allt og litlum tekjum, en nú sé hér komin hinn sögulega sátt sem þó eigi að skila að meðaltali einhverjum svipuðum tölum, að þá kannski langar mig að beina tveimur spurningum til hv. þingmanns. Í fyrsta lagi í greinargerð frumvarpsins einmitt farið yfir það hvernig þessi nýja aðferðafræði rímar við þá raunálagningu veiðigjalds á undanförnum árum. Og þá langar mig bara til að spyrja hv. þingmann fyrsta lagi út í, nú var í gildi töluverður afsláttur vegna skulda af veiðigjöldum á fyrri árum. Og nú bara velti ég fyrir mér, tekið tillit til þess í þessum uppreikningi, því að ella hér væntanlega umtalsvert lægra veiðigjald að meðaltali heldur en lá til grundvallar þá fyrir þennan sérstaka skuldaafslátt á þessu 10 ára meðaltali sem vísað til. En ástæða þess að ég þráspyr hv. þingmann stefnu Vinstri grænna í þessu einmitt þessi. Það búið að ræða þessi veiðigjöld hér nánast á hverju einasta löggjafarþingi á undanförnum áratugi eða svo. Og einmitt vísað til þess og þessa mikla óstöðuleika í þessu frumvarpi og mér þetta ágætt ef hv. þingmaður gæti útskýrt fyrir mér af hverju hefur hann sannfæringu sér í lagi í ljósi umræðunnar hér í dag að það verði einhver grundvallarbreyting þar á fram á veginn með þessu
frumvarpið hér. Þá svarar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, af hverju hef ég þá sannfæringu, spurði hv. þingmaður í lok málsins, vegna þess sem ég hef nefnt hér. Það er horft til síðustu 10 ára. Það er reynt að taka með inn í allar þær aðgerðir og aðferðir sem að ríkisstjórnir síðustu 10 ára hafa sett hér fram. Þar með talið ríkisstjórn sem hv. þingmaður var ráðherra í. Og talandi hringlandahátt þegar kemur að upphæð veiðigjalda, þá kom ég nú hér inn á það fyrr í dag að við samkvæmt þessari tillögu, samkvæmt þessu frumvarpi, hefði því verið beitt árið 2017 þegar hv. þingmaður sat í ríkisstjórn. Það hafði innheimt veiðigjöld verið 3,5 milljörðum hærri en þau urðu í raun. Þannig að ég bara veit ekki alveg í hvað hv. þingmaður er að vísa þegar hann talar hringlandahátt og held að það sé einhvers konar pólitískt þrætu eplisbita reining, segi ég, því ég hef nú gaman að því að búa til ný orð. En af hverju erum við að þessu? Af hverju erum við að reyna á þessu átt? Já, núverandi formaður Viðreisnar, hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, ef man rétt var sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hv. í fyrra. Er það ekki rétt munað hjá mér að hún tók á móti áfangaskýrslu rekstrarstöðu fyrirtækis sjávarútvegi þar sem segir með leyfi forseta að á árinu 2016 drógust tekjur í sjávarútvegi saman 25 milljarða eða 9% og EBITDA lækkaði og svo framvegis. Ég hef aldrei heyrt hv. þingmann eða aðra þingmenn Viðreisnar útskýra hvernig þeir hefðu ætlað að koma til móts við þetta, öðruvísi en þá að lækka veiðigjöldin. Við erum þá að leggja hér til tillögu sem að hefði skilað 3,5 milljörðum, meira sér rúmlega, hærri veiðigjöldum í fyrra en voru innheimt í ríkisstjórnartíð hv. þingmanns. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, við höfum talað núna lengi dags þetta frumvarp til veiðigjalda og við höfum mest fjallað það sem frumvarpið fjallar ekki um. Það er að segja að það hefur mest verið rætt hér fiskveiðistjórnarkerfið sjálft, uppboðsleiðina, aðrar hugsanlegar leiðir til að innheimta gjald en minnst frumvarpið. Þeir sem þó á annað borð hafa tjáð sig frumvarpið hafa flestir efnislega ekki gert miklar athugasemdir við það. Enda held ég að þetta frumvarp sé að allra mati, hef ég heyrt frá sjómönnum, útgerðarmönnum og nánast öllum sem málið varðar eiginlega, að frumvarpið sjálft sé til mikilla bóta frá því sem verið hefur. Og það eru margar ástæður fyrir því. Það gefur raunsannari mynd af afkomu útgerðarinnar, það færir afkomu útreikningi nær í tíma og svarar eiginlega öllum kröfum miklu betur heldur en núverandi fyrirkomulag gerir. Með öðrum orðum, ég held að það sé bara samdóma álit allra sem hafa tjáð sig málið, bæði hér inni og úti í samfélaginu, að þetta frumvarp sé til bóta og til mikilla bóta frá því sem verið hefur. Það hefur hins vegar mikið verið fjallað fiskveiðistjórnarkerfið sjálft. Eigum við að hafa þetta með þeim hætti sem við höfum í dag. Þó hafa menn kannski ekki velt fyrir sig grundvallar spurningunni varðandi þetta fiskveiðistjórnarkerfi og þessa innheimtu af afnotum gjalds fyrir afnot af auðlindinni. Grundvallarspurning kannski á sjávarútvegurinn einn atvinnugreina á Íslandi að greiða fyrir afnot af sameiginlegri auðlind þjóðarinnar. Það er varla mikil sanngirni í því. Það eru ekki, aðrar atvinnugreinar eru ekki að gera þetta. Það má taka dálítið kostuleg dæmi til dæmis afnot af náttúrufegurð á Íslandi. Ég hef gjarnan tekið það dæmi af því að það var nú James Bond mynd sem
kom Íslendingum í skilningum hvaða verðmæti eru falin í Jökulsárlóni. Menn óku þarna framhjá gjarnan áður heldur en að þeir sáu hvað þetta var hrikaleg náttúrufegurð. Sennilega eru afnot af náttúrufegurð í bíómynd einhver takmörkuðustu, mest takmarkaða auðlind sem hægt er að hugsa sér. Þetta þýðir það að notkunin á Jökulsárlóni í James Bond myndinni mun hafa það í för með sér að Jökulsárlón verður ekki notað í aðra svokallaða A-bíómynd fyrir en James Bond myndin er fallin í gleymsku. Með öðrum orðum, einskiptisnotkun í stórri bíómynd þýðir það að það er ekki hægt að nota Jökulsárlón aftur, nema þá í B-myndir og C-myndir. Þetta hef ég eftir frægum kvikmyndaleikstjórum. Þannig að þetta hafi nú einhver verið fengið afnot af takmarkaðri auðlind og það var ekki bara það að hann greiddi ekkert fyrir það. Hann fékk greitt fyrir að nota. Íslenska ríkið greiddi honum peninga í formi endurgreiðslu á virðisaukaskatti og alls konar gjöldum fyrir að nota Jökulsárlón í bíómynd. Sem þýðir það að það verður ekki notað aftur í sama tilgangi hið fyrsta. Þetta nóg? Verið að borga nóg í veiðigjöld? Eru afnotagjöldin af auðlindinni nógu há? Þeim finnst að sveitungum mínum í Vestmannaeyjum finnst þetta nógu hátt. Þar eru veiðigjöldin álögð á þessu ári meira en milljarður og hafa þá tvöfaldast frá síðasta ári. Þetta jafngildir 240.000 krónum á hvert mannsbarn í Vestmannaeyjum. Mörgum í eyjum finnst að þessi peningar væru betur komnir þar en hjá ríkinu, til dæmis. Ég held, úr því að við erum að tala fiskveiðistjórnunarkerfið, það hefur meira verið talað það heldur en frumvarpi til veiðigjalda. Þá held ég að þetta sé þannig að þetta fiskveiðistjórnunarkerfi uppfyllir 100% 2 af 3 meginkröfum sem verður að gera til þessa kerfis. Í fyrsta lagi er það sjálfbær nýting á auðlindinni. Þetta fiskveiðistjórnunarkerfi hefur tryggt það, eftir því sem við best höfum við til, að nýtingin á auðlindinni er sjálfbær. Það kom fram hér í ræðum þingmanna hér fyrr í dag með hvaða hætti til dæmis veiðiþolið á þorskstofninum hefur aukist síðan þetta kerfi var sett á. Og það er hægt að taka tegund eftir tegund. Þetta kerfi tryggir að svo miklu leyti sem við höfum vita á sjálfbæra nýtingu á þessari auðlind. Þá er fyrsta skilyrðið uppfyllt. Annað skilyrðið er að hámarka nýtinguna á þessari auðlind með þeim hætti að það er að segja hámarka afrakstur þjóðarinnar í heild af nýtingunni á þessari auðlind. Ég hygg að það megi slá því föstu hér að þetta kerfi hefur tryggt okkur arðsamasta sjávarútveg sem við bara þekkjum til, minnst að kosti hér í okkar heimshluta. Og ég veit ekki betur, síðast þegar ég leit á það, að þá var sjávarútvegurinn að tryggja ríkinu og opinberum aðilum hærri heildarskatttekjur en til dæmis ferðamannaiðnaðurinn sem þó er komin langt fram úr sjávarútveginum í veltu. Með öðrum orðum að það er þá væntanlega engin atvinnugrein á Íslandi sem hefur stærra skattspor, eins og það heitir á því máli sem er notað til að mæla þetta, en sjávarútvegurinn. Ofan á öll venjuleg gjöld sem allar aðrir atvinnugreinar greiða, þá kemur veiðigjaldið ofan á það sem sjávarútvegurinn einn greiðir. Það er kannski rétt af því að það hefur verið talsvert talað að koma uppboðskerfi á í sambandi við úthlutun eða afgjald fyrir notkun á auðlindinni. Og okkur sjálfstæðismönnum til dæmis, nú er því talsvert nasir að af því að við séum talsmenn þess að við viljum frelsi í viðskiptum, að við séum tregir í taumi þegar kemur að þessu uppboðskerfi í sjávarútvegi, þá skal ég nú bara viðurkenna það hér að ég get ekkert annað en í prinsippinu sem grundvallar aðferð til að mæla verðmæti hlutanna almennt að það sé þá frjáls markaður með uppboði sem myndi mynda þetta verð á þessari auðlind. Og það væri ákveðin fegurð fólgin í því
að taka þá bara hreinstefnuna í því, látum bara markaðinn ráða þessu fullkomlega. En þeir sem tala fyrir því hér, fyrir uppboðsleiðinni, þeir byrja strax að tala alls konar girðingar og alls konar takmörk og alls konar skilyrði af hálfu eigandans sem býður þetta út til þess að þóknast pólitískum sjónarmiðum í þessu máli, samfélagslegum sjónarmiðum sem eru fullkomlega réttlætanleg. En þá verða menn nefnilega að hafa í huga það að við hverja girðingu þá minnkar nú fegurðin í leiðinni, í aðferðinni við að bjóða þetta út. Við hverja girðingu sem sett upp, þá minnkar frelsið. Við hverja girðingu sem sett upp, þá ert að lækka, þá þrengist frjálsi markaðurinn og þú ert að lækka það sem eigandinn fær í sinn hlut þegar hann býður út. Þess vegna verður að halda talsmönnum þessara leiðar við alls konar spurningar sem þeir komast ekki hjá að svara. Hvar á að setja þessar girðingar? Eru það landfræðilegar, eftir svæðum? Má ekki vera meira en ákveðin hluti af heildarkvótanum á þessu svæði, í þessu bæjarfélagi, sveitarfélagi? Á að gera það eftir tegundum? Á að gera það eftir stærð fyrirtækja? Einhver nefndi hér að það ætti að hafa kannski sömu stærðarmörk á þessu, að enginn megi bjóða í meira en x% af kvótanum, þá væntanlega kannski í hverri tegund. Við hverja svona skilyrðingu þá minnkar fegurðin, þá minnkar markaðurinn og á endapunkturinn í svona kerfi er það að það verður búið að setja upp svo margar girðingar til að þjóna alls konar pólitískum sjónarmiðum, byggðapólitískum sjónarmiðum, samþjöppunar sjónarmiðum, að það verður ekkert eftir af frelsinu. Þá fyrst breytist þetta í hreina pólitíska úthlutun. Það sem búið verður að moka inn svo mörgum skilyrðingum að það verður ekkert eftir. Ég sagði hér einhvern tímann í andsvari hér fyrir í dag að það er örugglega rétt ef þú hugsaði bara til skamms tíma og svo skamms tíma að þú ætlaði bara að hámarka tekjur afrakstur ríkisins af þessu einu sinni. Þá er best að bjóða þetta allt út. Og ég er alveg viss um það að það ár, fyrsta útboðsárið, myndi tryggja ríkinu talsvert meiri tekjur heldur en veiðigjaldið gerir samkvæmt þeirri nálgun sem hér er. En þar með væri líka, síðan myndi vera farið að falla á fegur þessa kerfis strax að loknum fyrsta útboðinu. Því að ef við ætlum að halda í fegurðina við útboðið, þá er útboðið bara skilyrðislaust. Annars ertu farin að setja miklu strangari pólitísk skilyrði og þá fyrst á endanum á þessari götu ertu komin út í það að hreina pólitíska úthlutun á þessum veiðiheimildum. Þá er lítið orðið eftir að frjálsa markaðnum sem menn hafa haldið hér á lofti í dag. Ég held að niðurstaða þessari umræðu hér í dag sé sú að veiðigjaldafrumvarpið sjálft sem hér er til afgreiðslu, það hefur enginn af ræðumönnum hér í dag komið með efnislegar athugasemdir við þetta frumvarp sem eru þess eðlis að það er eiginleiki megin inntak þess. Nú er ég ekkert sérlega hrifnæmur maður, en þetta kom sjálfu mér á óvart þegar ég sá þetta frumvarp fyrst, hversu rökrétt það er, hversu hreint það er í nálgun sinni á þetta flókna viðfangsefni. Það getur vel verið að það megi finna einhverja agnúa á þessu hugsanlega sem koma þá fram í umfjöllun nefndarinnar þegar hún hlustar á hagsmunaaðila sem hafa komið að þessu. En aðalatriðið er það að ég hef ekki merkt það á þeim ræðumönnum sem hafa haldið sig við innihald frumvarpsins. Ég get tekið þessa umræðu fiskveiðistjórnarkerfi sjálft. En ég hef ekki merkt það að þær röksemdir sem menn hafa framfært hér í dag gegn frumvarpinu sjálfu séu þess eðlis að það kollvarpi neinum þeim megin sjónarmiðum sem liggja að baki frumvarpinu eins og það kemur fyrir. Og ég hef heyrt í mörgum hagsmunaaðilum eins og ég og ítreka það, sjómönnum, hagaðilum, alls konar eins og það heitir á leiðinlegri stofnana íslensku,
Og það eru bara allir sem einn, líka þeir sem hafa talað hér í dag sammála það að fyrirkomulagið á þessum veiðigjöldum, að því sé miklu betur fyrirkomið í því frumvarpi, samkvæmt því frumvarpi sem hér heldur en því sem var. Það hefur fylgt sögunni það hafa sumir einstaka ræðumenn hafa nefnt það hér í dag að þetta fæli í sér lækkun á veiðigjaldi. Það nú bara ekki svo. Líklega það nú á þessu og næsta ári sem þetta skilar minna veiðigjaldi en gamla kerfið hefði gert. Það var reiknað út tæpur áratugur og hið nýja veiðigjald eins og það eða hinni nýju aðferð beitt á það 10 ára tímabil tæplega, ef maður rétt. Og í ljós kemur að veiðigjöldin hefðu á þeim áratug tæpa hefðu orðið þau sömu, meira segja heldur meiri ef ég maður rétt, heldur en samkvæmt gamla kerfinu og því sem raunin var. Nei, kosturinn við þetta sá að þetta gefur betri mynd af raunverulegri afkomu og andlag fyrir miklu betri mynd af þeirri raunverulegu afkomu sem atvinnugreinin býr við heldur en það kerfi sem núna. Og það út af fyrir sig ánægjulegt að hafa tekið þátt í þessari umræðu í dag sem snýr meira að fiskveiðistjórnarkerfinu heldur en þessu frumvarpi sem hér til umræðu, en ég held að minnsta kosti vil ég ljúka máli mínu hér með því að segja með því bara staðhæfa það að öll viðbrögðin við þessu eiginlega frumvarpi mæla með því að þetta verið afgreitt svo gott sem óbreytt eins og ég sé þetta fyrir mig. Það kunna vera einhverjir agnúar á þessu sem myndu þá koma fram í umfjöllun nefndarinnar, en þetta til mikilla bóta og menn skyldu svo taka þessa umræðu fiskveiðistjórnarkerfið sjálft. En ef það einhver leið og ef það einhver samanburður á þessum kerfum sem við höfum verið að ræða hér í dag og bera saman, þá ættum við nú síst af öllu hér á Íslandi að taka Færeyinga, frændur okkar, til fyrirmyndar það hvernig við eigum að stýra nýtingunni á þessari auðlind. Þá til andsvar ræðu þingmannsins 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég ætla að þakka hv. þingmanni fyrir margt áhugaverða ræðu. Mig langar til að í fyrra andsvari mínu aðeins að nálgast það sem kom fram í upphafi ræðu hv. þingmanns og ég reynda síðan aftur að hér hefum flestallir eða margir frekar rætt fiskveiðistjórnarkerfið en efnislegt inntak þess sem hér til umræðu, þar að segja veiðigjalda frumvarpið. Og mér langar eiginlega, af því ég nú svo næma, svo sem hér stendur, að ég greindi svona ákveðna gagnrýni þar á það og ég velti fyrir mér. Þetta nú ansi nátengt og ef það nú svo að þingmenn höfðu huga á að koma hér upp og gagnrýna það sem lagt til grundvallar í sjálfu gjaldtökufrumvarpinu, þar að segja hvernig kostnaðurinn reiknaður, að hér ekki tímabundna samninga að ræða sem gríðarlega hefur mikil áhrif, hvernig brugðist var við muni á botnfiskafla og uppsjávarafla með þess að velja þessi 10% skölun upp, hvernig brugðist við frumvarpinu í svona ad hoc nálgun, afsakið slettuna forseti, við þeirri áskorun að greina á milli veiðar og vinnsla. Ef maður getur nálgast þetta með tillögum eða hugmyndum nýtt, af því þá heitir það árás á fiskveiðistjórnarkerfið, hvernig ræðum við þetta þá? Hvernig hefði hv. þingmaður nálgast viðfangsefnið ef hann hefði raunverulega viljað gagnrýna eða koma með breytingar? Þetta svo nátengt og það frekar ódýrt, hv. þingmaður, og ég ekki að álasa þér eða ásaka þig einan það, en það væri, skulum orða, frekar ódýrt að hafna gagnrýni umræðu þetta af því að menn þá alltaf farnir út í hitt. Ef það svo, þá skulum við bara ræða þetta saman ef það engin leið að skilja á milli. Þannig ég hefði svona áhuga, hvernig hefði hv. þingmaður nálgast þetta? Svarar andsvari hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, þetta var nefnilega alls ekki gagnrýni hjá mér. Þetta var alls ekki hugsað sem svo að ég var þvert á móti að segja það að þessi farvegur sem umræðan hér í dag hefur farið í sýndi mér bara að frumvarpið sjálft, veiðigjaldaparturinn af frumvarpinu sjálfu,
var ekki sérstaklega hugstæður fólki, þar að segja, ég held að flestir hafi, ég skil það sem hv. þingmaður sagði hérna áðan, varðandi tæknilegar útfærslur það, tilfærslu milli veiða og vinnslu, hvernig uppsjávarparturinn er meðhöndlaður öðruvísi en botnfiskurinn. Ég var að reyna að draga saman, mér hefur þá ekki tekist það betur en þetta, ég var að reyna að draga það saman að gagnrýnin í dag beindist meira að fiskveiðistjórnarkerfinu sjálfu og ég er ekkit viðkvæmur fyrir því að ræða það og finnst bara eiginlega meira gaman að ræða það heldur en veiðigjaldafrumvarpið sjálft. Ég var einfaldlega að benda á það að þetta kynni að vera vísbending það að frumvarpið sem hér til umfjöllunar, að það er ekki svo mikil ásteytingarsteinn milli flokkana eða stjórnmálamanna sem hér að hafa talað í dag á þinginu, eins og lengd umræðunnar og fjöldi ræða hérna hefur kynni að gefa mönnum tilefni til að halda. Ég held bara með öðrum orðum að þetta hafi verið staðfesting á því að þetta er bara í öllum aðalatriðum gott frumvarp. Og svo skulum við ræða fiskveiðistjórnarkerfið alveg til þrautar. Þá tekur til máls öðru sinni, eða veitir andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkur suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, herra forseti. Við hv. þingmaður verðum þá bara að vera sammála að vera hjartanlega ósammála þar að þetta sé öllum grundvallaratriðum gott frumvarp. En við erum kannski sammála það að gagnrýnin flæðir þarna að einhverju leyti á milli þegar við erum raunverulega að reyna að finna út hvernig við finnum sanngjarna, gegnsæja og fyrirsjáanlega greiðslugrunn. Og ég sem reyndi faktist að koma inn á það með því að skipta minni umræðu í tvennt, annars vegar að ræða okkar stefnu í fiskveiðistjórnarmálum, þar sem gjaldtökunni þar, uppboðsleiðinni og síðan hvernig hægt væri að gera bragarbót á veiðigjaldafrumvarpinu þegar segjum með því að nota sem viðmiðgjald. Það er nú önnur saga. Mig langar til þess að nota hér seinni umferðina í að ég var reyndar á hlaupum hérna upp í sal og heyrði ekki allt sem hv. þingmaður sagði, en hann nefndi ferðaþjónustuna og ég túlka það sem svo hann hafi rætt þar að það væru aðrar atvinnugreinar hvers nýting á náttúruauðlindum lyti ekki sömu gjöldum og sjávarútvegurinn. Og þar er ég sammála, en mig langar til að henda boltanum á hv. þingmann sem tilheyrir flokki annars vegar og stjórnar meirihluta sem er með nákvæmlega það ráð í hendi sinni og athuga hvort það væri þá ekki sammála mér í því að eðlilegt væri að það væri næstu skref í þessari stóru þjóðarauðlindaumræðu okkar væri að gera gangskora því að klára þessi máli ferðaþjónustunni. Svo ég skjóti henni nú að hérna inn í langa og áhugaverða umræðu sjávarútvegsmál. Síðan ætla ég, af því að ég á merkilegt með nokkra sekúndur eftir, að fagna orðum hv. þingmanns markaðsleiðina og frelsið sem þar hlýst af og mig langar bara til að fá hann til bara liðsinni. Þetta er alveg ljóst, þetta er ekki sérstaklega einfalt, en hugsið ykkur nú ef þingheimur sameinaðist að finna þessa leið. Ég er viss að við fyndum góða leið og næðum að varða þetta fegurinn í frelsinu. Þá svarar andsvarið öðru sinni, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég velti því hér fram vegna þess að þetta er bara talsvert bæði pólitískt og jafnvel heimspekilegt úrlausnarefni. Af hverju sjávarútvegurinn ætti einn atvinnugreina á Íslandi að greiða fyrir afnot af auðlindinni. Þegar sannanlega er gengið á hana, eins og með þessu kúnstugadæmi sem ég nefndi áðan, með James Bond mynd og Jökulsárlón, með öðrum hætti. Og ættu þá ekki allir sem hafa afnot af náttúruauðlindum á Íslandi að greiða þetta afgjald. Og ég er alveg meira en tilbúinn í þá umræðu. Ég var að lýsa þeirri skoðun minni að ég get ekki neita því að í grundvallaratriðum að þá finnst mér, þá má segja að hreinstefnu frelsishugmynd sem fælist í uppboðinu, að hún höfði að talsverðu leyti til mín. Ég var bara að segja það og benda á þá staðreynd að þegar þessi aðferð til að gera þetta var dregin í efa hér í dag, að þá komu menn hér upp, þar með talið hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson, og fór að tala að það mætti setja girðingar hér, girðingar þar og girða utan þetta allt og skilyrða þetta frelsi með svo margháttuðum hætti að það myndi uppfylla alls konar pólitísk sjónarmið. Og það gætu verið byggðapólitísk sjónarmið, það gætu verið samþjöppunar sjónarmið og alls konar sjónarmið.
þá er ég bara að segja leið þú ert að tappa af fegurðinni við hverja girðingu sem þú setur upp. Og á endanum ertu með kerfi sem alveg eins líklegt til að enda í pólitísku úthlutunarsystemi einhverju, geðþótta ákvörðunum, eins og hvaða kerfi sem þú notaðir til þess að úthluta þessum gæðum. Uppboðsleiðin, með öðrum orðum, tryggir ekki fegurðina í frelsinu. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigríður María Egilsdóttir. Virðulegi forseti, hv. þingmanni þykir ekki nógu mikið rætt þetta tiltekna frumvarp og því vil ég koma til móts við hann hér. En ég vil samt byrja á því að segja að mér þykir ekki sérlega óeðlilegt að fólk ræði almennilega hvers konar köku það vilji yfir höfuð baka þegar að lögð fram uppskrift að botninum á henni. En að frumvarpinu sjálfu. Kerfisáhætta hefur áhrif á virði aflahlutdeilda. Þannig lækkar aukin áhætta virði hlutdeildanna og öfugt. Og það alveg ljóst að það að gera veiðigjöldin að pólitískri ákvörðun felur í sér meiri áhættu en að láta veiðigjöldin endurspegla raunverulega afkomu fyrirtækjanna. Og því sýnist hverjum hér inni sitt hvað sjávarútvegsfyrirtækin geta borgað í veiðigjöld hverju sinni. Ekki einu sinni stjórnarflokkarnir virðast vera sammála getu þeirra til þess. En í stuttu máli, með því að gera ákvörðun veiðigjalda að pólitískri ákvörðun verið að auka áhættuna fyrir sjávarútvegsfyrirtækin með því að lækka virði aflaheimildana sem auknu áhættunni nemur. Og ráðuneyti hv. sjávarútvegsráðherra verður allt í einu mun mikilvægara heldur en það nú þegar. Hvað þykir hv. þingmanni möguleikann á lækkuðu virði aflahlutdeilda? Og hvar frelsið og hvar fegurðin í því? Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, geta sjávarútvegsfyrirtækjanna til að greiða veiðigjald eða afgjald einhvers konar fyrir afnot af auðlindinni ekki fasti. Það ekki hægt að segja hvað hæfilegt gjald. Því að þetta það sem verið að gera núna þvert á móti. Það verið að tengja þetta við raunverulega afkomu fyrirtækjanna umfram það sem verið hefur hingað til. Ég lýsti því hér áðan að veiðigjöldin í minni heimabyggð í Vestmannaeyjum væru á þessu ári álögð yfir milljarður. Það tvöföldun á veiðigjöldum frá árinu á undan. Og það sem gerist það að veiðigjöldin hafa aldrei verið hærri en á því ári sem afkoman í sjávarútveginum verst. Og þau voru aldrei lægri, ef við tökum síðasta áratug, en á því ári sem afkoman í sjávarútveginum var best. Það var meðal annars gallinn á því veiðigjaldakerfi sem við erum að hverfa frá núna. Þetta með öðrum ekki sá fasti að við getum sagt hér, geta sjávarútvegsins til að greiða veiðigjald þessi. Því að hún svona í ár og hún verður allt öðruvís á næsta. Og það ekki það sem ég var bara að draga í efa það, og dreg í efa, að uppboðsleiðin eins og hún hefur verið kynnt hér af Viðreisnarþingmönnum, hún með öllum girðingunum ekki frjálsari verðmyndun á afgjaldinu fyrir notkun á auðlindinni heldur en hvert annað það kerfi sem þú notar til þess. Fegurðin sem ég var að lýsa hér áðan fólst í því að við skulum þá bara í svona teóríunni gefa þetta bara allt frjáls, bjóða bara allt upp girðingalaust. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigríður María Egilsdóttir. Virðulegi forseti, ég get því miður ekki tekið undir með hv. þingmanni að fegurðin felist í því og frelsið felist í því að við getum bara boðið þetta allt saman upp og því að það væri í raun og veru einhvers konar, það væri allt of lítil nýting á þessari frábæru auðlind sem við eigum að gefa hana bara einu sinni. Þetta þjóðareign, hún á að vera þjóðareign ókomna tíð. Hins vegar þarf að nýta þessa auðlind og við viljum að hún verði áfram nýtt. Og þess vegna viljum við í Viðreisn gera nýtingarsamninga til tiltekins tíma sem að menn geta þá endurnýjað þegar að kvótinn fer á uppboð hverju sinni. Hins vegar þetta gjald eins og kerfið núna ákveðið pólitískt. Ef þú færð sem ráðherra að velja einhverja
tölu í jöfnunni þá faktist ertu að stýra niðurstöðunni og það heimilað í þessu frumvarpi. Í 4. grein frumvarpsins segir, með leyfi forseta: ríkisskattstjóri gerir tillögu fjárhæð veiðigjalds hvers nytjastofns fyrir komandi veiðigjaldsár til þess ráðherra sem fer með sjávarútvegsmál og tilvitnun lýkur. Hér stendur beint að ríkisskattstjóri gerir tillögu fjárhæðina en ákvörðunin væntanlega ráðherra að lokum. Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon öðru sinni. Virðulegi forseti. Það sem ég var að reyna að segja hérna áðan að sama hvaða kerfi þú notar, hvort að það það veiðigjaldakerfi sem við erum að nota í dag eða hvort að við förum í þetta girðingarfrjálsa uppboð eða girðingaruppboð sem hefur verið hér til umræðu í dag, að þú getur farið svoleiðis með öll kerfi að á endanum verði þetta pólitísk ákvörðun og jafnvel bara á hendi eins manns. Þetta kerfi, veiðigjaldakerfi nýja, gerir ekki ráð fyrir því. Þetta bara eftir því sem skrifað inn í lögin á hverjum tíma, svo að segja. Þetta er ekki heilög tala, þessi 33% tala. Við höfum reynt að kalla það fram hér í dag, sem hafa talað fyrir þessu frumvarpi. Þetta ásteytingarsteinninn? Hvort þetta sé 33, 35, 40? Talsmaður Samfylkingarinnar hér í umræðunni í dag sagði að þetta væri allt í lagi ef ríkið tæki meira en helminginn. Færum þá upp í 52, 3, 4. Þessi ekki svona fyrirkomið. Ég held að og það má enginn misskilja mig þannig að ég hafi verið að mælast til þess, vegna þess að ég veit hvernig það myndi enda, að þessar veiðiheimildir færu hér bara á frjálst girðingarlaust uppboð. Því að þá myndi allt það gerast sem þið helst vilji varast, eða þeir sem hafa talað gegn þessu fiskveiðistjórnarkerfi sem er í dag. Það er samþjöppun, það er samþjöppun landfræðilega, það er samþjöppun eftir fyrirtækjum og endanum girðingarlaust þá færi þetta svona. Þannig að bara ég spyr enn hvar þessar girðingar eiga að koma og þið verðið, eða þeir verða, hv. þingmaður og Viðreisn og þeir sem tala fyrir þessari leið, verða að upplýsa til að sé hægt að halda svo umræðunni áfram út í það endalausa fiskveiðistjórnarkerfið, verðið að upplýsa hvaða girðingar eiga að koma hérna. Landfræðilegar, viðskiptalegar og hvar enda þær. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum að ræða hér frumvarp til laga veiðigjald. Markmiðið með veiðigjaldi kemur mjög skýrt fram í 1. grein frumvarpsins, þar sem segir, með leyfi forseta: veiðigjald lagt á í þeim tilgangi að mæta kostnaði ríkisins við rannsóknir, stjórn, eftirlit og umsjón með fiskveiðum og fiskvinnslu og til að tryggja þjóðinni í heild beina og sýnilega hlutdeild í afkomu við veiðar á nytjastofnum sjávar. Hæstv. sjávarútvegsráðherra fór mjög vel yfir þessi markmið og tengingu við frumvarpið sem við ræðum hér og kannski fyrst og fremst þá staðreynd að ef ekki væri fyrir blómlegan sjávarútveg, þar sem má segja að umskiptin hafi orðið aldamót þegar kemur að aðkomu í greininni, þá væru lífskjör hreinlega ekki með sama hætti og við getum metið þau. Og hér erum við auðvitað ekki að ræða, eins og fram hefur komið og kom fram hér í tilsvörum og andsvari hv. þingmanns Páls Magnússonar og Hönnu Katrínar Friðriksson, að ræða fiskveiðistjórnarkerfið heldur gjaldið fyrir afnot af auðlindinni. En auðvitað það skiljanlegt og jafnvel óhjákvæmilegt að við ræðum þetta samhliða. Frumvarp þetta kemur, verði það samþykkt, í stað gildandi laga veiðigjald frá 2012, nr. 74, og falla þá úr gildi áramót 31. desember næstkomandi. Hins vegar eru lög stjórnun fiskveiða sem tóku fyrst gildi 1990 og það mikilvægt að skoða inntakið sem þar kemur fram og í 1. grein og ekki síst mikilvægt sú árétting á því að auðlindin í eigu þjóðarinnar
en þar segir, með leyfi frá forseta: „Nytjastofnar á Íslandsmiðum eru sameign íslensku þjóðarinnar. Markmið þessara laga er að stuðla að verndun og hagkvæmri nýtingu þeirra og tryggja með því trausta atvinnu og byggð í landinu. Úthlutun veiðiheimilda samkvæmt lögum þessum myndar ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði einstakra aðila yfir veiðiheimildum. Þá vil ég draga fram hér mikilvægi þess að hafa í huga þá áherslu sem í lögum um fiskveiðistjórnun að tryggja og treysta atvinnu og byggð í landinu. Eins það sem fram kemur í 20. grein þeirra laga að allir sem fá úthlutað aflaheimildum samkvæmt þeim lögum eða landa afla fari stjórn veiða fram með öðrum hætti en með úthlutun aflamagns skulu greiða veiðigjöld svo sem í lögum um veiðigjöld greinir. Og þetta jú það sem við erum að ræða hér, virðulegi forseti. Og mikið rætt á umliðnum misserum að gjaldið þurfi að afkomutengja og byggjast á afkomutölum nær í tíma, og í þessu frumvarpi sem við erum að ræða, frumvarpi til laga um veiðigjöld, sannarlega verið að mæta þeim sjónarmiðum. Og það á ekki að koma á óvart að hæstv. Sjávarútvegsráðherra leggi þetta frumvarp hér fram í því formi sem það vegna þess í stefnuyfirlýsingu hæstv. Ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur, stjórnarsáttmála Framsóknarflokks, Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs og Sjálfstæðisflokks segir, með leyfi forseta: „Við endurskoðun laga um veiðigjöld þarf að hafa það meginmarkmið að tryggja þjóðinni réttlátan hlut af arðsemi auðlindarinnar og þau taki tillit til afkomu. Auðlindagjöld eiga annars vegar að vera greiðsla fyrir aðgang að takmarkaðri auðlind og hins vegar arðgreiðslur af nýtingu hennar.“ Þessum sjónarmiðum klárlega verið að mæta hér í þessu frumvarpi. Og þar segir ennfremur, virðulegi forseti, að mikilvægt sé að efla hinar dreifðu sjávarbyggðir og viðhalda fjölbreytni í vaxtarmöguleikum til að tryggja afkomuöryggi þeirra. Og ég vil nú taka undir með öðrum hv. þingmönnum sem hafa rætt þennan fjölbreytileika sem í okkar sjávarútvegi þegar kemur að fyrirtækjum og hvernig þetta leggst á misjafnlega eftir landshlutum og stærð og formi fyrirtækja og upplýsingar kannski ekki nægilega skýrar, eða allavega hefur maður ekki allar tiltækar hér á þessum stað og þessari stund að hv. atvinnuveganefnd dragi fram allar upplýsingar sem skipta máli þegar við skoðum þennan þátt. Vega þarf og meta fyrirkomulag þeirra aflaheimilda sem ríkið fer með forræði yfir, þar með talið strandveiða, með það að markmiði að tryggja betur byggðafestu og nýliðun. Þetta segir í stjórnarsáttmála og það sem mjög mikilvægt að við förum mjög vandlega og ígrundað yfir stöðu mála hvað þetta varðar. Allt þetta skiptir máli að útgerðir allt land, minni og millistór sjávarútvegsfyrirtæki sem stærri, greiði réttlátt gjald og tryggi þannig þjóðinni sinn réttláta hlut í arðsemi sameiginlegrar auðlindar á sama tíma og fyrirtæki hafa tækifæri til að vaxa og dafna og byggja áfram upp getu til þess að endurfjárfesta. En við göngum ekki svo nærri þeim að fyrirtækin og útgerðin hnigni með of mikilli gjaldtöku og því verðum við að gæta hófs og tryggja að gjaldtakan sé í réttum takti í tíma samhliða afkomu fyrirtækjanna sem sannarlega verið að leggja til hér. Og það vel, virðulegi forseti. Þannig og aðeins þannig getur sjávarútvegurinn, sem viðurkennt að standi framarlega á alþjóðavísu, staðist áfram þá samkeppni og á erlendum mörkuðum og geti á sama tíma náð markmiðum sjálfbærrar nýtingar. Að sjávarútvegurinn geti áfram verið fremstur á sviði rannsókna og þróunar og staðið að nýsköpun og vöruþróun eins og ég fór hér yfir og farið orðum í stjórnarsáttmála hæstv. Ríkisstjórnar. Að við leitumst við að tryggja þannig að fyrirtækin og atvinnugreinin geti haldið áfram að auka virði afurða og lagt til aukinnar hagsældar á Íslandi.
Þetta frumvarp á að tryggja enn frekar en áður að þessum markmiðum verði náð. Gögnin sem liggja til grundvallar ákvörðun gjaldanna verða nú nær í tíma og afkomutengingin því nær rekstrinum og þeim sveiflum sem verða í veiðum og afkomu þeirra. Og að því leytinu mun skynsamlegri nálgun og til lengri tíma þá betri fyrir alla. Gjaldheimtan fer nú fram hjá ríkisskattstjóra sem mun sjá útreikninga í stað ákvörðunar veiðigjaldanefndar sem verður aflögð. Og þannig mun stjórnsýslan í kringum útreikninga og innheimtu verða styrkt með skynsamlegri nálgun í stað þess að byggja ákvörðun á 2–3 ára gömlum gögnum sem að Hagstofan vinnur, svokallað árgreiðslugjald. Og ég sem formaður fjárlaganefndar háttvirtrar fagna því að það sé verið að breyta þessu vegna þess að það að miða við almanaksárið mun jafnframt vera meir og nær lögum opinber fjármál og ríkisfjármálaáætlun og að því leytinu mjög jákvæð breyting. Það þarf skynsemi í nálgun eins og hér er viðleitni til. Að stilla gjaldtöku í hóf og gæta jafnræðis. Framkvæmdastjóri Samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi kallaði gjaldtökuna fyrr á þessu ári í viðtali í Viðskiptablaðinu með leyfi forseta hátekjuskatt á sterum. Þetta á þeim tíma sem hér voru til umræðu í þinginu aðgerðir til þess að koma til móts við útgerðir víða land, svona það sem nefnt hefur verið hér í umræðunni, minni fyrirtæki og millistór sem ættu í vandræðum og það búið að leggja af skuldaafslátt og það þurfti að bregðast við því. Hátekjuskattur þessi á sterum, það sem að útreikningar aftur í tíma eins og við haft hingað til með við óbreyttar forsendur að þá hefði gjaldtakan orðið 58–60% af hagnaði. Þar af tekjuskattur 20% og veiðigjaldi 40%. Vissulega geta mörg af stærri fyrirtækjum með mestan hluta kvótans staðið þetta af sér en gengið mjög nærri smærri fyrirtækjum í atvinnugreininni og beinlínis skaðleg atvinnugreininni og þar með samfélaginu öllu, svo vitna sér til orða framkvæmdastjórans. Nú eins og við þekkjum öll náðist ekki samstaða aðgerðir en hér erum við að ræða frumvarp til laga veiðigjald sem er skynsamleg nálgun á það sem við getum kallað hóflegt veiðigjald, þar sem gætir jafnræðis og fært nær í tíma. Þetta er mjög mikilvægt. Hæstv. Forsætisráðherra sagði meðal annars á sjávarútvegsdeginum, ráðstefnu á vegum Deloitte SA og SFS, sagðist vona að frumvarpið skapaði samstöðu og að við sem þjóð erum komin á þann stað að það ríkir skilningur að auðlindin í hafinu er sameign þjóðarinnar. Mínar vonir standa til þess að stjórnmálaflokkar nái sem breiðastri samstöðu ákveðnar breytingar á stjórnarskrá þannig að við fáum nýtt auðlindaákvæði. Stjórnsýslu veiðigjalds verði breytt og dregið úr töfi. Já, virðulegi forseti. Ég ætla að halda áfram að vitna hér í orð hæstv. Forsætisráðherra, vegna þess að mér fannst það mjög athyglisvert sem þar kom fram, með leyfi forseta. Við eigum náttúruna og auðlindirnar saman, sagði hæstv. Forsætisráðherra. Ég get tekið heils hugar undir öll þessi orð hæstv. Ráðherra. Og jafnframt það sem mér fannst mjög athyglisvert, þá sagði hæstv. Forsætisráðherra að sjávarútvegurinn væri hluti af sjálfsmynd þjóðarinnar og tækifærin fram undan mikil. Þetta rímar mjög vel við orð hæstv. Sjávarútvegsráðherra hér í framsögu frumvarpið sem við erum að ræða veiðigjaldið og þannig verðum við að nálgast af virðingu þessa atvinnugrein, þessa auðlind sem að við erum að fjalla og að taka gjald af vegna þess að þetta er einn af grunnatvinnuvegum þjóðarinnar. Og þetta rímar jafnframt mjög vel við ályktun
af flokksþingi okkar Framsóknarmanna þar sem segir að, með leyfi forseta, að sjávarútvegur og landbúnaður eru grunnatvinnuvegir landsins og traustar stoðir í byggðum þess. Greinendur þurfa ávallt að búa við sanngjörn starfsskilyrði, tryggja þarf samkeppnishæfni þeirra og leggja áherslu á að styðja við sjálfbærni, nýsköpun og vöruþróun. Og hér er sannarlega, virðulegi forseti, í þessu frumvarpi verið að reyna að tryggja þau markmið og sjónarmið sem ég hef reifað áframhaldandi uppbyggingu og sjálfbærni í sjávarútvegi með sanngjarnri, réttlátri gjaldtöku með jafnræði og meðalhóf að leiðarljósi. Og þetta er dregið ágætlega saman hér í frumvarpinu þar sem að settur verði nýr reiknistofns veiðigjalds sem verði byggður á afkomu við veiðar hvers nytjastofns. Veiðigjaldið verði 33% af reiknistofni. Það er ekki tekið úr af himnum ofan, heldur er reynt að nálgast þetta af sanngirni og reiknað upp 10 ára tímabil þar á síðustu 10 ára. Reglur frítekjumark veiðigjalds verða óbreyttar og ég ætla að ítreka það sem ég sagði hér áðan að ég geri ráð fyrir því að hv. atvinnuveganefnd muni fara mjög vel yfir það og stöðu sjávarútvegsfyrirtækja vítt og breitt landið og eins og ég fór yfir hér áðan að veiðigjaldið verði ákveðið fyrir almanaksár. Hér hefur eilítið borið á því í umræðunni að svona aðrar leiðir og í tengslum við fiskveiðistjórnarkerfið í heild sinni. Þar hefur verið nefnd svokölluð uppboðsleið og vísað til Færeyja. Það er auðvitað alltaf vandasamt að ræða slíkan samanburð eins og reyndar hefur komið fram ágætlega hér í umræðunni og bent á þá staðreynd að í reynd þegar allt er tekið mun meira greitt bæði í heild í krónum og per kíló af veiddum fiski hér til samanburðar við til dæmis Færeyjar. Ég auðvitað hef ekki allar, og tók það fram hér í ræðinu, virðulegi forseti, að allar tiltækar upplýsingar. En það hefur einnig komið fram að gjaldið leggst misjafnlega á eftir fisktegundum, fyrirtækjum og landshlutum og vægi sjávarútvegs í tekjuöflun mismikil. Þessa mynd og þessi atriði þarf öll að ræða í þaula og hvort einhvern daginn náist fullkomin sátt skal ég ekki segja en stöðugt rekstrarumhverfi og fyrirsjáanleika eiga fyrirtæki í greininni skilið. Umfram allt verðum við að tryggja áframhaldandi möguleika til að auka framleiðni, ná fram arði og samkeppnishæfni greinarinnar í harðri alþjóðlegri samkeppni. Þá tekur næsti máls 87. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Við erum að ræða hér frumvarp til laga veiðigjöld og við fyrstu sýn og fyrsta yfirlestur þá virðist það hafa verið verulega bætt frá fyrra frumvarpi sem lagt var fram í vor. Þetta frumvarp sem liggur nú frammi byggir á stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar þar sem segir að endurskoðun laga veiðigjöld þurfi að hafa það að meginmarkmiði að tryggja þjóðinni réttlátan hluta af arðsemi auðlindarinnar og að þau taki tillit til afkomu fyrirtækjanna. Hérna líka að gera reiknistofninn. Mér finnst það skipta mjög miklu máli að það er verið að einfalda og að gera það augljósara, reiknistofn veiðigjaldsins skiljanlegra og gegnsærra. Í fyrri núverandi lögum þá eru gögn notuð frá Hagstofunni, ekki það segja það að þau séu röng eða þá eru þau ekki eins kannski gegnsæ eins og gert er ráð fyrir í þessu frumvarpi því að það er gert ráð fyrir að reiknistofn veiðigjaldsins endurspegli væntanlega afkomu betur og hægt verði að byggja á hagtíðindum. Og gert þá ráð fyrir að gögnin sem verða lögð til grundvallar verði byggð á gögnum frá ríkisskattstjóra og þá skattaskýrslum fyrirtækjanna og svo gögnum frá Fiskistofu. Þarna er verið að koma á móts við umsagnir og gagnrýni sem voru við fyrra frumvarp sem lagt var fram í vetur og
Þannig verið að horfa kannski eins og hægt til hverjar útgerðar og kannski ekki hægt að gera þetta einstaklingsmiðaðar en þetta. En því að það skiptir verulega máli, því að eins og í flestum atvinnugreinum þá náttúrulega útgerðin og sjávarútveginn, sjávarútvegsfyrirtæki misjafnlega byggð upp og eru kannski ekki öll jöfn í þessu skiptingu sem hefur verið. Enda óbreytt álagning veiðigjalds, hún röng miðað við afkomu sjávarútvegsfyrirtækja í dag. Óeðlilega hátt veiðigjald getur dregið úr starfsemi fyrirtækja og samkeppnishæfni greinarinnar á alþjóðlegum markaði. Slík þróun getur haft neikvæð áhrif á þjónustufyrirtæki í sjávarútvegi og sveitarfélög sérstaklega sem byggja afkomu sína á stórum hluta á tekjum í sjávarútvegi. Og þá getur hátt veiðigjald ýtt undir frekari fækkun sjálfstæðra atvinnurekenda í sjávarútvegi en aflahlutdeildarhöfum hefur fækkað ört á síðustu árum eða tæp 60% á 12 árum. Fyrirtæki í sjávarútvegi hafa ekki mótmælt því að greiða gjald af auðlindinni, enda hreyfðu þau ekki mótmæli þegar vel gekk. En gjaldið verður náttúrulega að vera sanngjarnt og taka mið af afkomu nær í tíma og af fleiri þáttum í rekstri eins og tíðkast kannski með afslætti vegna vaxta og framkvæmda. Því að þjóðin græðir nú ekki á afgjöldum af auðlindinni sem kostar okkur rótgróin fyrirtæki. Virðulegi forseti, ég get nú ekki tekið undir orð háttvirts þingmanns hér áðan Teits Björns Einarssonar þegar hann sagði að hann væri á móti skattlagningu eða skatti. Vegna þess að á skattinum byggjum við upp samfélag á stórum hluta. Fyrirtæki og einstaklingar vilja greiða skatt svo hægt sé að byggja upp innviði sem allir nýta sér. Því ætla ég aðeins að fara út fyrir kannski umræðu veiðigjaldið sjálft eða þetta frumvarp eins og svo margir hafa gert hér en þó umræðu sem mjög tengt og það skipting á auðlindagjaldinu. Núverandi kerfi kemur sér illa ákveðnum svæðum landið. Útgerðarmenn tala landsbyggðarskatt og þeir sem vilja huga að nærsamfélaginu finnst það blóðugt að ekkert af þessu gjaldi renni aftur heim í byggðarlögin. Landsbyggðarskattur á hverju segir maður það? Jú, sjávarútvegurinn fjölbreytt atvinnugrein og einkum utan höfuðborgarsvæðisins eða allavega í hlutfalli við önnur fyrirtæki og framleiðslu á svæðinu. Og það talað til dæmis að þjónustugreinar séu 80% framleiðslu á höfuðborgarsvæðinu. En þegar við komum að sjávarútveginum þá 16% framleiðslu á landsbyggðinni en aðeins 2% þess framleitt sem á höfuðborgarsvæðinu. Við erum að horfa fram á vöxt í sjávarútvegi og vöxturinn líka á landsbyggðinni. Þannig að þetta skiptir máli. Ég fann, og það skiptir miklu máli ef við gætum komið þessu þannig fyrir að hluti af veiðigjaldinu rynni til sveitarfélaganna. Ég fann hjá sambandi sveitarfélaga útreikninga þar sem sýndi að ef við tækjum 20% af veiðigjaldunum og létum þau renna til sveitarfélaganna, þá hefði það verið 5,5 milljarður á 3 árum frá 2013 til 2016. En sveitarfélögin hafa enga hlutdeild af núna þessum gjöldum sem sjávarútvegurinn greiðir. En í 1. grein á þessu frumvarpi þar sem markmiðið þá það að veiðigjaldið sé lagt á í þeim tilgangi að mæta kostnaði ríkisins við rannsóknir, stjórn, eftirlit og umsjón með fiskveiðum og fiskvinnslu og til að tryggja þjóðinni í heild sinni og sýnilega hlutdeild í afkomu við veiðar á nytjastofnum sjávar. Það mætti kannski bæta því inn í að þetta sé náttúrulega kannski vegna kostnaðar við uppbyggingu og innviðauppbyggingu vegna sjávarútvegs. Og veiðigjaldið eða auðlindagjaldið má kalla gjald vegna samfélagslegs kostnaðar við veiðar
og afnot af sameiginlegri auðlind okkar. Það væri þá ekki óeðlilegt að hluti gjaldsins renni til sveitarfélaga og þeirra samfélaga sem útgerðin rekin í. Því þar stærsti pósturinn í atvinnunni útgerð og þar sem að stærsti pósturinn í atvinnunni útgerð og fiskvinnsla, þá finna þau fyrst fyrir þeirri niðursveiflu sem verður í greininni og sveiflast í takt við það. Hagræðingar í sjávarútvegi hefur miðað að því síðustu ár að tæknivæða í veiðum og vinnslum. Það veldur fækkun starfsmanna og þar af leiðandi minna útsvar til sveitarfélaga. En kostnaður sveitarfélagsins oft sá sami eins og áður. Og síðan bætist við veiðigjaldið og álagning veiðigjalda hvetur enn til meiri hagræðinga sem aftur kostar það að það rennur minna af útsvari og áfram rúlla boltinn. En við verðum að hafa, og það náttúrulega hvati að hafa öfluga útgerð í plássinu og það þarf að byggja þá upp þjónustu og innviði til þess að standa, svo sveitarfélagi geta staðið öflugan vörð útgerðina, þá hafnaraðstæður og allt sem að því nemur, allt sem kemur að kostnaðum hlut sveitarfélagana, grunnskólinn og leikskólinn og allt sem að snýra því. En virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að lengja þessu umræðu frekar. Mörg sjónarmið hafa komið hérna fram og mjög eðlilegt í eins stóru máli og þessu. Atvinnuveganefnd kemur til með að fjalla þetta frumvarp. Skiptingu gjaldsins kemur náttúrulega ekki inn í þetta, en það sjálfsagt að ræða það samhliða. Því hún á fullan rétt á sér, því hluti af umræðunni snýst réttlætingu þessa gjalds. En framkomið frumvarp ber það með sér að það miklu nærri því að skapa sátt gjaldið, eins og það borið fram núna. Það kannski fyrir það að það að færast nær í tíma og meiri líkingu við staðgreiðslu og það gegnsærra og flækjustig færri. En það sem eftir stendur, eftir umræðunni í dag, réttláta skiptingu, réttláta skattlagningu og svo í framhaldi eigum við ekki að fara að leggja auðlindaskatt á fleiri auðlindir, heita vatnið, ferðamannaskatt, eða hvað skal setja punktinn. En ég ætla að setja punktinn hér og í þessari umræðu en lýsi ánægju minni með þessa breytingu sem orðið á frumvarpinu á milli þinga. Takk fyrir. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og það margt sem ég get tekið undir sem fram kom í hennar ræðu. Það eitt sem ég þó algjörlega ósammála og ég hef svo sem heyrt þessu fleygt hér í fleiri ræðum í dag en ekki haft tækifæri til að fara í andsvar og það þessi hugmynd að hluti af auðlindagjaldinu ætti mögulega að renna til sveitarfélaganna. Ég verð að viðurkenna, virðulegur forseti, að ég sé ýmsa annmarka á þeirri hugmynd. Alveg eins og hv. þingmaður kom inn á þá ýmislegt sem fylgir því að það sé útgerð í þorpinu og þegar einhverjar breytingar verða á þá verða sveitarfélög mjög gjarnan fyrir miklum skakkaföllum. Þannig ég velti fyrir mig á að bæta þá ofan á það þegar svo auðlindagjaldið færist frá einum bænum til annars. Eða hefur hv. þingmaður það einhverjar aðrar hugmyndir það hvort það renni beint til viðkomandi sveitarfélagsins, landsvæðisins eða hreinlega bara inn í jöfnunarsjóð sveitarfélaga? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir andsvarið. Það má finna náttúrulega alls konar útfærslu á þessu en það svona kannski þessum kannski heil landsvæði eins og kannski þegar ég að horfa á Vesturland og Vestfirði þar sem fækkun í fjölda útgerðarfyrirtækja, tæknivæðing hefur kostað störf en umsvifin jafn mikil. Þau kannski ekki endilega að flytjast á milli þorpa eða svæða, en það getur þó alveg verið að þetta eins og hv. þingmaður nefndi með jöfnunarsjóðinn, þetta gæti alveg átt heima þar
og þá þyrfti náttúrulega að búa til einhverja umgjörð þar til þess útdeilingar. En allavega að við myndum kannski skipta þessu vegna þess að ef við horfum á markmiðið að það yrði kannski að standa undir þeim kostnaði sem að samfélagið ber af þessari útgerð og þá væri það réttlátt náttúrulega að það færi til þeirra sem bæri kostnaðinn, sem náttúrulega að einhverjum hluta sveitarfélagið, auðvitað náttúrulega þjóðarinnar alla eins og segir hérna í þessum markmiðum að undir rannsóknum og eftirliti og umsjón og allir því. En hafnarmannvirki sem slík og eru náttúrulega mjög dýr en væri náttúrulega varla, við þurfum að standa undir nútímanum þar líka. En útfærslan er kannski ekki endilega með svona í fljótu bragði en hvort sem er jöfnunarsjóður, hvort það væri landshlutasamtök eða hvað, ég veit það ekki. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Já, ég skil mjög vel að hv. þingmaður kannski ekki með útfærsluna á hreinu en mér fannst mikilvægt að benda á þetta atriði því ég hef svolítið heyrt þessu fleygt hér í dag. Og ég verð að viðurkenna að mér finnst það stangast á við hugmyndafræðina þegar við tölum auðlindagjald og þetta séu auðlindir þjóðarinnar, að velta því fyrir sér að við eigum að taka gjald og það samt bara að fara á ákveðna staði. Ég tek heils hugar undir hugmyndir hv. þingmanns þegar því var velt hér fram áðan hvort að það ætti að taka gjald að jafnvel frekar auðlindum. Við ættum í raunverulega að tala þetta sem auðlindagjald, ekki bara af auðlindinu fisknum í sjónum, heldur mögulega af einhverjum öðrum auðlindum sem verið að nýta. En virðulegur forseti, ég vildi allavega nota tækifærið og koma því á framfæri að mér finnst þessar hugmyndir þegar verið að varpa því fram að hluti af þessa gjaldi eigi að renna einhverjum með hætti beint til viðkomandi sveitarfélaga. Mér finnst það svolítið brotakenndur málflutningur þegar við tölum þetta að auðlindin sé eign þjóðarinnar. Þá hlýtur hún líka að tilheyra jafn mikið fólki sem býr á höfuðborgarsvæðinu eða býr ekki í sjávarplássum þar sem að fiskurinn er dreginn að landi. Ég meina sama væri hægt að benda á, virðulegur forseti, að við værum að tala auðlindir af orkunýtingunni, fallvöldunum okkar, ætti slík gjöld þá bara að renna til viðkomandi svæðis þar sem að viðkomandi uppspretta er? Ég held allavega ekki. Ég held að það sé skynsamlegra að horfa á það að ef við erum að taka slík gjöld að það renni í einhverja sameiginlega sjóði. Svo kann að vera að sé ástæða til að deila þeim út til sveitarfélaga í einhverjum byggðaverkefnum í gegnum jöfnunarsjóði eða einhverja önnur slík tæki en að gjöld eigi að renna beint inn í viðkomandi sveitarfélag. Já, hæstv. forseti, mér finnst það bara ekkert sérstaklega góð hugmynd. Þá svarar andsvar öðru sinni þá svarar andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegur forseti. Já, þetta er náttúrulega ákveðin, þetta er bara umræða sem þarf að eiga sér stað og sitt sýnist hverjum. Og það hefur verið talað auðlindagjald eða gjald af ferðamönnum til þess að standa undir kostnaði á uppbyggingu ferðamannastaða. Og þá er þetta kannski svona svipuðum meiði að við þurfum að byggja upp í byggðarlögunum þjónustu og hafnir og annað slíkt. En að stórum hluta er náttúrulega greitt eins og hafnarmannvirki að stórum hluta greitt af ríkissjóði, jafnvel upp í 85%. En þetta er allavega þessi umræða sem að mér finnst hún alveg mega eiga sér stað og jafnhliða þessu bæði og taka þá líka inn í kannski fleiri auðlindagjöld. En þetta er allavega ein leið til þess að kannski að jafna þennan kostnað sem við erum ofta að horfa á, sem að við erum sem þjóð eða sem samfélag, hvort sem að þetta getur komið inn í, nú er verið að ræða sameiningu sveitarfélag, þetta getur verið stærri sveitarfélag heldur en bara er kannski eða þá landsvæði, en allavega er þetta þannig að þetta getur komið inn í þá umræðu að eftir standa kannski þorpin með tómar bryggjur og enginn við bryggjuna, en kostnaðurinn heldur áfram að teka. Takk. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Það sem upp úr stendur
hér í dag eftir að hafa hlustað á umræðuna að nokkru leyti að gjaldahlutfall veiðigjalds óbreytt og það í engu litið til þeirra sjónarmiða sem upp voru hér síðastliðið vor varðandi smáar og millistórar útgerðir. Þetta auðvitað þyngra en tárum taki að hér formúlerað ágætis frumvarp hvað marga hluti varða sem snúa tæknilegum atriðum sem hlaut að finnast lausn á, eins og til að mynda að færa gjaldtökuna nær í tíma og fleira þessum líkt, að taka vinnsluna út úr þessum útreikningum og þar fram eftir götunum. En aftur á móti stóru pólitísku málin sem snúa að upphæð veiðigjaldsins og þeim sjónarmiðum sem snúa að litlum og millistórum útgerðum, það algjörlega skautað fram hjá þeim. Algjörlega. Og að því hæstv. Ráðherra kominn hér í salinn, þá væri áhugavert, ég veit ekki hvort hann kemur upp í andsvarið eða bara í ræðu sinni hér á eftir, en þá væri áhugavert að heyra hvort hann hafi áform að leggja fram annað frumvarp sem snýr að breytingum í þessum málaflokki, vegna þess að ég get ekki ímyndað mér að nein sátt verði það að litlar og millistórar útgerðir, svo dæmi sé tekið, verði algjörlega skildar eftir út í vindinum, eins og það var einhvers staðar orðað. Eða þá að veiðigjöldin sem með eins og þetta horfir við manni á að festa til langframa sem býsna há og allt of há að mínum mati. Ég hef gagnrýnt það áður varðandi skattamál þeirrar ríkisstjórnar sem nú situr, að þetta virðist allt vera orðin einhver svona tæknileg útfærsluatriði. Einhver teknókratisminn yfirvofandi allt kring. Og í þessu frumvarpi búið að leysa málin sem embættismennirnir hefðu getað fundið lausn á. En það ekki búið að orða að neinu marki og bara engu þessi tvo lykilmálatriði sem upphæðin annars vegar og síðan staða litlu og millistóru útgerðanna. Og þess vegna verð ég að spyrja hæstv. Sjávarútvegsráðherra, má eiga von á öðru frumvarpi á þessu þingi þar sem verður fjallað málefni lítillara og millistórra útgerða annars vegar og heildarupphæð veiðigjaldsins hins vegar? Það nú bara þannig að við höfum horft upp á verulega samþjöppun í aflaheimildum á undanförnum misserum og það flest sem bendir til þess að það því miður haldi áfram sú þróun. En ég held að flestir hér í salnum og þeir sem gætu verið hér í salnum en ekki, séu sammála að það sé ekki ætlan þessa þings að ýta undir frekari samþjöppun í sjávarútvegi á Íslandi. En það þá bara ágætt ef það kemur fram, ef það ætlun þeirra sem hér eru. Eins og ég segi, ég ætla ekki að hafa þetta langt í dag, en það Örn Pálsson, framkvæmdastjóri smábátaútgerða. Ég held að hann hafi, með fyrirvarum að ég hafi rétt eftir en efnislega sagði hann, að hann hafi ekki gert sér grein fyrir að það væri neinn ágreiningur það að þyrfti að grípa til aðgerða hvað smærri útgerðir varðar. Menn bara gáfu sér að það niðurstaðan í þessu frumvarpi, að það litið til þeirra sjónarmiða sem uppi eru gagnvart varðandi litlu og millistóru útgerðirnar. Og ef minni svíkur mig ekki, þá var meira að segja sérstök bókun það í afgreiðslu nefndarinnar, atvinnuveganefndar, síðasta vor, að til þeirra sjónarmið yrði litið. Og hér bara algjörlega skilað auðu. Frumvarpið prýðilegt hvað það varðar að færa gjaldtökuna nær í tíma hvað afkomu útgerðar varðar. Og fyrirtækið prýðilegt hvað það varðar að vinnsla undanskilin gjaldstofninum og það ágætt hvað ýmisleg tækniatriði varðar. En ég bara vil lýsa yfir gríðarlegum vonbrigðum með það að gjaldhlutfall veiðigjalds sé óbreytt annars vegar
og síðan hins vegar það að litlu og millistóru útgerðirnar séu ekki, það sé ekki tekið neitt á málefni þeirra í þessu frumvarpi. Og þess vegna bara að lokum vil ég beina þessari spurningu til hæstv. Sjávarútvegsráðherra: má eiga von á öðru frumvarpi á þessu þingi þar sem tekið verður annars vegar á heildarupphæð veiðigjalda og hins vegar á málefnum smærri og millistóra útgerða? Þá tekur til máls hæstv. Sjávarútvegsráðherra, eða sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra er það væntanlega, Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, við erum að koma hér að lokum umræðunnar þetta mál og fyrst af öllu vil ég þakka fyrir hana. Hún hefur verið mikil, góð og flestir ræðumenn í þessar umræðu hafa verið bara mjög málefnalegir og átt marga góða spretti. Og ég ætla nú að svara hv. síðasta ræðumanni strax. Það er ekki von á öðru máli frá mér í þá veru sem hv. þingmaður nefnir. Hins vegar eru þetta atriði sem hafa komið fram í umræðunni í allan dag sem að atvinnuveganefnd þingsins tekur til umfjöllunar og skoðunar. Hvort tveggja þau mál sem hv. þingmaður er að nefna. Stóru línurnar í þeirri umræðu sem hér hafa átt sér stað eru kannski tvær og athyglisverðar. Það er annars vegar það er svona lína í því að þetta sé gott kerfi og til muna betra en það sem við höfum til þess að leggja á veiðigjald. Það sé almenn samstaða um það, auðvitað mikil hrifning eins og gengur. Hinn punkturinn er tiltölulega athyglisverður, sem er sá þráður sem hefur komið fram í umræðunni hér nauðsyn þess að leggja auðlindagjald á aðrar atvinnugreinar sem nýta sameiginlegar auðlindir. Það er áhugavert. Sá tónn sem þar er sleginn er tiltölulega samstæður þvert á flokka og í ágæti samhljómi við þá vegferð sem hann var með skýrslu og tillögum auðlindanefndar árið 2000. Og ég fagna því mjög að svo sé, því að það er í rauninni mjög einkennileg staða að þetta sé sú eina atvinnugrein sem ber þetta þungar byrðar af sérstöku gjaldi vegna nýtingar auðlinda, sjávarútvegurinn, og væri fullkomlega eðlilegt og gott að taka umræðuna á breiðari grunni varðandi aðrar atvinnugreinar. Ég vil segja það hér að þessi stærstu ágallar á kerfinu sem verið er að ræða og verða sniðnir af í þessu frumvarpi hér, það er góð samstaða um það. Ég sé enga ástæðu til að draga góðan vilja fólks í efa varðandi það. Mér þykir líka sömuleiðis merkileg þróun í umræðunni hér þegar ræðumenn og þingmenn við umræðu gjaldtökuna lenda í svona breiðri umræðu fiskveiðistjórnarkerfið sjálft, sem er allt önnur umræða. Allt önnur umræða, og ég hef lýst yfir fullum vilja til þess að taka slíka umræðu hvenær sem er og kalla gjarnan eftir tillögum í því efni sem að við getum tekist á og skoða frá þeim sem vilja breyta í grundvallaratriðum því fiskveiðistjórnarkerfi sem að Íslendingar hafa byggt upp. Þegar við erum að ræða sjávarútveginn, eins og kom fram í framsöguræðu minni, þá var hún í upphafi dálítið söguleg. Hv. þingmaður til dæmis Bergþór Ólason hefði hlýtt á hana, þá hefði hann kannski nálgast málið með öðrum hætti. En staðreyndin er sú að ef að sjávarútvegurinn hefði ekki náð þeirri stöðu árið 2000 sem hann náði þá að skila þessari góðu afkomu og haldið henni æ síðan, þá værum við ekki að ræða hér álagningu veiðigjalds.
og breytingin sem hefur orðið á þessari atvinnugrein á síðustu 2 áratugum eða svo er gríðarlega mikið og hlutverk hennar í samfélaginu hefur sömuleiðis breyst til mikilla muna. Í dag er sjávarútvegurinn, eins og hagfræðingurinn Ásgeir Jónsson lýsti þessu á ráðstefnu Deloitte í gær, þá er sjávarútvegurinn brimmbrjótur tækniframfara og nýsköpunar. Hefur verið það núna í nokkur ár og það er ótal hliðarsprota sem hafa vaxið út frá greininni, meginstofninum sjálfum, og í hin hefðbundu störf við veiðar og vinnslu, þeim hefur fækkað, en það hafa orðið til allt önnur störf sem kalla á allt annarar gerðar vinnuafl og orðin allt annar vettvangur fyrir menntað fólk. Mannafla þörf greinarinnar hefur breyst til mikilla muna. Og þegar við erum að ræða mikilvægi einstakra fyrirtækja eða útgerðarflokka, þá verðum við að hafa það líka sömuleiðis í huga. Þessa breytingu sem hefur orðið á atvinnugreinin, hún er allt önnur stærð í íslensku þjóðlífi, atvinnulífi heldur en áður var, og við getum verið alveg sammála það að nýsköpun eins og hún er skilgreind í dag í því formi sem að við erum að ræða þegar við erum til dæmis að ræða stuðning við nýsköpun í svona stærri gerðinni og jafnvel líka í smærri gerð, þá krefst hún alltaf fjármuna en ekki síður mannauðs. Og við eigum sem betur fyrir Íslendingar nokkrar greinar svona sem eru svona kjarnar, klasar eins og kallað er, og sjávarútvegurinn er þar á meðal, og sumir ganga svo langt að fullyrða það að sjávarútvegurinn sé einhver öflugasti og mikilvægasti nýsköpunar kjarni eða klasi landsins. Ég hallast að því að það sé mikið rétt ef við horfum bara til þess sem þar er að gerast í afleiddum störfum. Sjáum bara hvernig atvinnugreinum sem hafa byggst upp í kringum sjávarútveginn er að vinna ný lönd í Rússlandi til dæmis þessar mundir, byggja þar fullkomnustu fiskvinnsluver í veröldinni. Og auðvitað er það sárt þegar að aflaheimildir eða störf hverfa frá litlum byggðum. Það er sárt. En við verðum samt sem áður að hafa það í huga að samkeppnishæfur sjávarútvegur, hann er forsendan fyrir því að við getum boðið upp á samkeppnishæf lífskjör landið. Þetta tvennt fer algjörlega saman. Og við verðum með öðrum orðum að setja það í samhengi við stöðu atvinnugreinarinnar þegar við erum að ræða gjaldtöku, hvort heldur það er á lítil eða stór fyrirtæki. Þá er það bara þannig að lífskjör þjóða þau velta ekki á fjölda starfa eins og sagt hefur verið, ekki á magni, þau velta á framleiðni þjóðfélagsins. Og sjávarútvegurinn á Íslandi er sú atvinnugrein sem hefur mestu framleiðin af öllum atvinnugreinum á landinu. Þegar menn tala fyrir því hér að hækka gjaldtökuna eða þessi gjaldtaka sem við erum að leggja grunninn að hér sé of lág, þá hljóta þær að hafa óbilandi trú á því að framleiðnin í sjávarútvegurinn geti vaxið enn meira. Og hvernig mun það gerast? Með öðrum hætti heldur en því að hagræðingin verði meiri, samþjöppunin meiri og svo framvegis og framvegis. Við erum ekki á þeirri braut. Ég tel að sú regla sem að hér er lagt upp með við útreikning gjaldsins sem er aðgangsheimild að íslensku fiskimiðunum, að reglan sé einföld, hún er gegnsæ, hún er þannig byggð upp að okkar hlutlægasta stofnun á sviði álagningar gjalda sem er ríkisskattstjóri reiknar út gjaldagrunnin á grundvelli þeirra lögmála, þeirra reglna sem Alþingi Íslendinga skrifar í lög og setur.
Ég veit ekki hvað þetta getur orðið mikið betra heldur en að hér liggur fyrir í því formi sem við höfum gjaldtökuna í dag og fagna þeirri samstöðu sem virðist vera um málið í grundvallaratriðum og óska svo atvinnuveganefndinni bara góðs gengis í sínum vandasama verki sem fram undan og vænti góðs samstarfs við nefndina við það að búa frumvarpið þannig í hendur þingsins að það geti orðið mikil og góð samstaða. Þá veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég vil bara leyfa mér að fyrst að lýsa yfir ánægju með viðbrögðum hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem virðist, ég ætla að leyfa mér að segja, reikna með því jafnvel að tekið verði að festu á þessum tveimur hápólitísku atriðum í atvinnuveganefnd sem snúa annars vegar að upphæð veiðigjaldsins og hins vegar að því hvernig litlar og millistórar útgerðir koma út úr því og bara vil ég aftur þakka fyrir þessi viðbrögð og ég treysta að ég sé ekki að misskilja orð ráðherrans. En aftur á móti verð ég sömuleiðis að leiðrétta ráðherrann því að ég allavega horfði hann af svo mikilli festu á mig hér í hluta ræðu sinni áðan að ég tók það til mín að svo mætti skilja að ég hefði efasemdir framsal veiðiheimilda og samþjöppun á fyrri stigum. Ég held að það sé mjög mikilvægt og við höfum sagt það í Miðflokknum að núverandi fiskveiðistjórnarkerfi í öllum meginatriðum gott og við teljum það vera það besta í heimi, svo það sé sagt. Þannig að það ekki þannig að við séum að grafa undan því eða með efasemdir það, eins og ég segi, í öllum meginatriðum. En það sem hefur verið að gerast undanfarin misseri að fyrirtæki sem voru í ágætum rekstri, lítil og millistór, eru að kæfast þau eru að kafna út af veiðigjöldunum og því hvernig þau hafa verið annars vegar reiknuð út sem verið að laga núna og það hefur tekist bara prýðilega sýnist mér, en pólitísku atriðin eru eftir. Atriðin sem snúa að heildarupphæð og hún of há ennþá og ég bara vona að atvinnuveganefnd komi með tillögur til bóta í þeim efnum og síðan þessi sjónarmið sem snúa að litlu og millistóru útgerðunum. Þá svarar andsvari hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, já, ég fagna því að Miðflokkurinn líti svo á að fiskveiðistjórnarkerfið sem við búum við sé hið besta í heimi. Ég held að það sé nokkuð sameiginlegt álit þeirra sem hér hafa rætt þessi mál í dag, þó svo að minnsta kosti einn flokkur hér á þingi líti svo á en samt sem áður telja hann þörf á því að breyta því. Ég skildi aldrei þá afstöðu það ekki Miðflokkurinn. En ég fór ágætlega í gegnum þessi sjónarmið mín gagnvart þeim meginspurningum sem hv. þingmaður var með hér uppi og gerði grein fyrir þeim í dag í umræðu. Það eina sem ég segi það að þetta eru sjónarmið sem atvinnuveganefndin þarf að fara í gegnum vegna þess að það hefur borið töluvert á þeim hér í umræðu. Ég ekki að gefa nein fyrirheit það að geta stutt það sem þar kemur upp nema fyrir liggi slíkur rökstuðningur að það sé gerlegt að taka slíkar ákvarðanir. Ég hef ekki séð enn, og það sagði það í minni framsöguræðu, að við hefðum engar upplýsingar það að þessi breyting í afkomu snerti eitt útgerðarform verr eða betur heldur en annað. Það bara þannig. Stóru fyrirtækin sem mönnum stundum tíðrætt að geti staðið utan með einhverja leiðréttingu innan gæsalappa, þau hagræða bara með öðrum hætti. Þau fækka bara störfum. Og það getur verið stórt fyrirtæki í litlu byggðarlagi. Þannig að ég kalla eftir því þegar menn í atvinnuveganefndinni fara að ræða þessi atriði að þeir fari yfir allt sviðið. Því að það ekkert sjálfgefið. Einhver flokkun sem við göngum með í höfðinu, hún styðjist í einhvern raunveruleika þarna úti. Þannig að ég tel að gjaldtakan eins og hún hefur verið og stefnir í sé íþyngi öllum útgerðarformum jafn mikið. Bara mikið hversu þungt þau þurfa að taka á sig höggið.
bið hv. þingmann að hafa þetta í huga þegar ég svara honum með þessum hætti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og þetta er einmitt annar þátturinn af þeim tveimur sem ég legg megin áherslu á hér, að það er að heildarupphæð veiðigjaldanna er of há að mínu mati og það fer yfir alla línuna. En svo er annað, ég talaði hér í fyrra andsvari mínu það að það sem hefði verið að gerast undanfarin misseri væri það að svona litlu útgerðirnar, við sjáum það bara á þeim hraða sem menn hafa verið að selja frá sér veiðiheimildir á veikari svæðunum, að það er greinilega eitthvað að gerast. Og þó að það sé ekki orðin til 2 ára tölfræði það, þá er það bara við sem erum einhvern veginn, reynum að vera í raunheimum, við bara sjáum þetta gerast. Það er bara þannig. En það er líka, af því að hæstv. Ráðherra kom hér áðan inn á mikilvægi uppbyggingar og sprotana og þar fram eftir götunum, þá er það auðvitað þannig að þegar þrengt er að útgerðinni með þeim hætti sem gert er með veiðigjöldunum, þá auðvitað minnka tækifæri til fjárfestingar og þróunar. Það er alveg ljóst. Og þannig að margra hluta vegna þá tel ég það gríðarlega mikilvægt að nefndin, atvinnuveganefndin, skoði það með opnum huga hvort ekki hafi verið of langt gengið í upphaflegu nálguninni á veiðigjöldin annars vegar og hvort síðan ekki sé of skammt gengið eða hreinlega ekki neitt í þessari útfærslu, og það er ekki deilt að það er ekki verið að taka á því hérna. Þannig að ég bara vona að atvinnuveganefndin taki á þessum tveimur þáttum, því að þannig munu sprotarnir dafna best og byggðirnar sömuleiðis. Þá svarar andsvar öðru sinni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Já, það er alltaf spurning hvenær gjaldtaka eru há eða lág. Niðurstaða þess mats atvinnuveganefndar verður að byggja á einhverjum grunni og það verður að nást eitthvert samkomulag það vegna þess að mér getur þótt einhver fjárhæð há meðan að hv. þingmanni þykir sú hin sama tala of lág. Við þurfum þá að reyna að búa til einhvern sameiginlegan skilning á því hvernig við ætlum að reyna að meta stöðuna og komast að samkomulagi það til þess að ná einhverri niðurstöðu sem hægt er að bera fram. Þannig lít ég á að atvinnuveganefndin þurfi að vinna. Ég reyndi að vinna þetta frumvarp á þessum grunni og bið hv. þingmann að hafa það í huga að þetta er 3 flokka stjórnarsamstarf sem kallar á það að menn verða ganga til þess verks af heilindum, af samstarfsvilja. Það þýðir það að allir verða að vera tilbúnir til þess að gefa eftir af sínum ítrustu óskum. Það er bara þannig, misjafnt eftir málum. Og í þessu tilfelli hefur þetta gengið mæta vel og ég skynji ekkert annað en góða samstöðu á milli stjórnarflokkanna þetta mál. Ég skynja sömuleiðis góðan stuðning í þetta meðal einstakra þingflokka hér á hinu háa Alþingi og ég fagna því vegna það er löngu tímabært að koma málum sem lúta að gjaldtöku í sjávarútvegi til betri vegar heldur en þau hafa verið og það kerfi sem við erum að leggja af hér er algerlega óásættanlegt að okkar mati sem að þessu frumvarpi stöndum og ég fagna hverjum þeim sem styður okkur á þeirri vegferð að bæta úr þeim ágöllum sem þar er að finna og ég hlakka til að takast á við framhaldið. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjali 26 nálgunarbann og brottvísun á heimili frumvarp flutningsmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og fleiri. Þingskjali 168 tekjuskattur frumvarp flutningsmaður Sigríður María Egilsdóttir og fleiri. Þingskjali 169 starfsemi smálánafyrirtækja frumvarp flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir og fleiri. Þingskjali 170 ríkisútvarpið og þjónustusamningur fyrirspurn flutningsmaður Óli Björn Kárason. Þingskjali 171 fæðuþörf Íslendinga og íslensk matvæli fyrirspurn flutningsmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir. Þingskjali 172 virðisaukaskattur frumvarp flutningsmaður Jón Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 173 5 ára samgönguáætlun 2019–2023 stjórnartillaga. Þingskjali 174 samgönguáætlun 2019–2033 stjórnartillaga.
Þingskjali 175, aðdragandi ávarpi forseta danska þingsins á hátíðarfundi á Þingvöllum, skriflegt svar forseta. Þingskjali 176, mengun á byggingarstað við Hringbraut, fyrirspurn, flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir. Þingskjali 177, bílaleigubifreiðar, fyrirspurn, flutningsmaður Birgir Þórarinsson. Þingskjali 178, stuðningur við útgáfu bóka á íslensku, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 179, nám sjúkraliða, fyrirspurn, flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson. Þingskjali 180, kostnaður við farsíma og nettengingar, skriflegt svar forseti Alþingis. Þingskjal 181, dýralæknar og heilbrigðisþjónusta við dýr, stjórnarfrumvarp. Og loks þingskjali 182, útflutningur hrossa, stjórnarfrumvarp. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi, boðað verður til næsta fundar með dagskrá en hann verður þriðjudaginn 9. október að afloknum hléi vegna kjördæmaviku og þingfundardags. Fundi er slitið.